Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Молэ видеом блэкӏа тхьэмахуэм нэтын тщӏам, тхьэмахуитӏ ипэ Измир къалэм ди лъэпкъэгъу ди лъэпкъэгъумрэ кефирым теухуауэ дыуэршэрат. Блэкӏа тхьэмахуэми нэтын диӏэщ жытӏат, пэжу жытӏэнымэ. Спартак Налшык и спортив директор Мэшыкъуэ Аслъэнрэ къакӏуэ тхьэмахуэ дыуэршэрынщ жытӏат тхьэмахуитӏ ипэ, ауэ фэри зэхэфхащ, фэри флъэгъуа къыщӏэкӏынси. Измир къалэм, Тыркум Измир къалэм щӏыр къэхъеям щхьэкӏэ ди программэр утыку итлъхьам. Ауэ къакӏуэ махуэхэми Мэшыкъуэ Аслъэнрэ Спартак Налшыкым теухуауэ нэтыныр тщӏынущ. Аращ си лъэпкъэгъухэ. Кхъыӏэ, си макъыр тэмэму къакӏуэмэ, и лъабжьэм фытхэмэ, си гуапэщ жызоӏэри, си псалъэри куэдрэ сыгъэкӏыхьын сыхуейӏыми, Налшык къалэм дыкӏуэнщ жызоӏэ. Къеблагъэ, Астемыр. Благъэ куэд ухъу. Сыщӏэупщӏэнкӏэ сыт ухуэдэ, Астемыр? Хэкум сыт хъыбар, фыхъарзынэ унагъуэкӏэ, дызэрыцӏыхухэмкӏэ, ди лъэпкъэгъухэмрэ сыт хуэдэхэ, фи узыншэ, си къуэш? Тхьэразэ къыпхухъу, Левент, Тхьэм Тхьэр фӏыкӏэ къыпщӏэупщӏэ. Зыгуэрым и жыӏэу шы къэжэным хуэдэщ ӏуэхур, псори фӏыщ. Унагъуэри фӏыщ, Къэбэрдейри къапщтэмэ фӏыуэ жыпӏэ хъуну хъунщ. Лажьэшхуэ щыӏэкъым. Мы дунейр зэтезыӏыгъэ коронэр, псори зыгъэтхьэджэ коронэр Къэбэрдейми щыӏэщи, ар нэхъ мыхъумэ нэгъуэщӏ проблемышхуэ щыӏэу зэкӏэ слъагъукъым. Уэли, ари дэри диӏэм, си къуэш, ауэ ари Тхьэм жиӏэмэ, занщӏэу кӏуэнщ жызоӏэри. Ныджы ди лъэпкъэгъухэми сурэтри ислъхьащ, блэкӏа тхьэмахуэм тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ Измир къалэм дунейр къэхъеяти, къэхъеящи. Астемыр, мы блэкӏа тхьэмахуэм щӏыр къэхъеяси Измир къалэм цӏыху щэрэ пщыкӏуитӏ цӏыху дунейм ехыжауэ жаӏэ. Мин нэхъыбэкӏэ цӏыхури мыстым къэнэжащ. Мис, Астемыр, сурэтым болъагъу къыщӏэкӏынщ. Слъэгъуам сурэтыр, Фейсбуккӏэ слъэгъуа. Нтӏэ, мыр сабий цӏыкӏур махуиплӏ, махуиплӏ, зы махуэм, махуитӏым, махуищым, махуиплӏ нэужьым унэ къеуам и лъажьэм къыдэхащи, ар абы папщӏэ дыгуфӏыкӏащ, тӏэкӏу ди гуузыр мащӏэ ищӏащ. Мы сабийри абы хуэдэ сыхьэтих ипэ къыдэхат а унэ, нэмыщӏ зы унэм и лъабжьэми. Мы хъыбархэр хъыбар дахэу дыгуфӏыкӏащ, ауэ зэрыжытӏам хуэдэ адрей дунейм ехыжам елъытауэ ди жагъуэ хъуа, си къуэш. Дунейм ехыжам ахърэт дахэ ирехъу жызоӏэ. Алыхьым жиӏэ. Аращ, блэкӏа тхьэмахуэм абы щхьэкӏэ ди нэтыныр утыку итлъхьам. Астемыр, ухуеймэ, хуэм-хуэмурэ ди упщӏэхэр дэупщӏэ дыхуэжэн, си къуэш. Дэгъуэ, зэрыжыпӏэу тщӏынщ псори. Ныджы, Астемыр, дэ дызоцӏыху, тӏэкӏу, тӏэкӏуми мащӏэми дызэроцӏыхур, ауэ мы нэтыным еплъхэм зэрымыцӏыхухэр щыӏэнкӏи хъус. Астемыр хэт, дэнэ щыщ, дэнэ къуажэ, дэнэ щыпсэу хуэдэ упщӏэ яӏэнкӏэ хъунси, япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхунщ, Астемыр. Дэгъуэщ, пэжщ. О, япэ дыдэрауэ узэрыцӏыхун хуейщ. Абы иужькӏэ зыгуэри къэбуэршэрынщ. Сэ лъэпкъкӏэ Къамылыкъуэ жыхуиӏэ къуажэм сыщыщщ. Къамылыкъуэ къуажэр Балъкъ жыхуаӏэ псыежэхыр Тыркумкӏэ щыӏэ ди къуэшхэм зэхэфхами сщӏэкъым, ауэ Къэбэрдейм и кӏыхьагъкӏэ нэхъ ин дыдэу псыежэх щыӏэр Балъкъращ. Сэ а Балъкъ ӏуфэ ӏус Къамылыкъуэ къуажэ сыкъыщыхъуащ. Илъэс пщыкӏутхур си ныбжьыр илъэс пщыкӏутху имыту унагъуэр къуажэм дыкъыдэкӏри, алъандэрэ мы гъэм илъэс пщыкӏущ мэхъури, Налшыч къалэ сыщопсэу. Шыбзыхъуэхэ сащыщщ. Ди адэм и цӏэр Астемырщ, сэ си цӏэр, ди адэм и цӏэр Аслъэнщ, сэ си цӏэр Астемырщ. Налшыч дыдэсщ, Къэбэрдей-Балъкъэр телевизионым щолажьэ. Ютуб каналыр зыгуэрым ялъагъуу щытмэ, зэрыфщӏэщи, зымылъагъухэм къызэращӏэщи, исту къызэращӏэнущи, адыгэ нэтын догъэхьэзыр, адыгэ этнографикым. тхыдэм, культурым, бзэм теухуауэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, ара, Левент? Тхьэразэ ухъу, си къуэш. Иджы мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ зыгуэрэ жесӏэн сыхуейси, Астемыр. Астемыр феупщӏыну зыгуэр упщӏэ фимэ, лайв мессенджерым дей фытхэмэ, ди программэм иухыпэм фи упщӏэри дыноупщӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Абдей фи упщӏэр фытхэфынущ. Нтӏэ, Астемыр, Тыркум зикӏ укъэкӏуа, Тыркум, Тырку къэралыгъуэм дапщэ укъэкӏуа? Тӏо сынэкӏуа, 2017 гъэм КАФФЕД-м дынрагъэблагъэри, Кефкен де, Кефкент абы и цӏэр а щӏыпӏэм. Нтӏэ, нтӏэ. Щыгъуэщӏ махуэм теухуауэ пэкӏур здекӏуэкӏа хы ӏуфэм дынакӏуэри, зы программ дгъэхьэзырауэ щыта телевизионымкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэр телевизионымкӏэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, 2070 гъэм дынрагъэблагъэри, Къайнэр фестиваль жыхуаӏэм дыхэтауэ щыта. Истамбыл махуищ-плӏыкӏэ зэ сыщыӏа, Къайсэри ауэдиз махуэ бжыгъэ гуэркӏэ сыщыӏа, зы илъэс я зэхуаку дэлъу. Нтӏэ, Тыркум тӏо унэкӏуауэ жыпӏащ, ауэ шыбзыхъуэхэр къыпхуэза, узэрыцӏыхуа уи лъэпкъэгъухэм, уи унэкъуэшхэмрэ мыбы? Уэрей, дызэрыцӏыхуам, дахуэзам, мыст Къайнэр фестивалым дыщыӏэу, абдейм де дызыщӏэупщӏурэ, сылъыхъуурэ, сыкъалъыхъуурэ, мыкӏэ си унэцӏэр къыщащӏэм, дэ шыбзыхъуэ гуэрхэр доцӏыху жаӏэм, къалъыхъуурэ, Къайнэр фестивалым щыӏар уэ езым бощӏэж, дауэдиз цӏыхуми, Левент. Цӏыхур хьэпӏацӏэм хуэдэт, цӏыхур ӏувт, ауэ цӏыхур ӏувми, цӏыхур хьэпӏацӏэм хуэдэми, ӏуэху щӏыщ абыжми, сыщымыуэу щытмэ, Шыбзыхъуэхэ ящыщу цӏыхуитху зэзгъэцӏыхуа абы щыгъуэм. Дызэхуотхэ, дызэхуотхэ, дызопсалъэ, Инстаграм, Ватсап сыткӏэ дызэрощӏэ. Зы щӏалэри Къэбэрдейм еджэну къэкӏуэну жеӏэ университетым, аращи, абыи сыпоплъэ. Дызэрощӏэ сытми, Къайнэр фестивалым и фӏыгъэкӏэ дызэрыцӏыхуа хъуащ. Нтӏэ, а тӏумы дызэхуэзат, сэ нэгъуэщӏ укъэкӏуамэ зыщӏэу сыноупщӏати, а тӏумы дэ дызэхуэзащ. Иужькӏэ Кефкен уи гъусэ Хьэцӏыкӏухэ хэтыт и камерэ трехым. Хьэцӏыкӏухэ Мартин, Хьэцӏыкӏухэ Мартин. Мартин. Хьэцӏыкӏухэ Мартини мыбдеж сэлам схужеӏэжмэ си гуапэ, си къуэш. Алейкум сэлам. Нтӏэ, Астемир, тӏэкӏу къыдыхьэпэм дей уэри жыпӏащ, корона жыпӏащ. Мы корона узыр сымаджагъэр даурэ щекӏуэкӏрэ? И щытыкӏэр дахуэдэ Къэбэрдейм, адрей республикэхэм ирехъу, ди хэку псом дахуэдэ хъурэ? Сымаджэ ди дунейм ехыжахэр ди куэд хъурэ, мащӏэ хъурэ, нэхъ куэд бжыгъэр дэкӏуейрэ? Даурэ щытрэ? Уэрей, Левент, фӏы зыри къэмыхъу коронэм теухуауэ, цӏыху сымаджэм я бжыгъэр хэхъуэ фӏэкӏ хэщӏкъым. Махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу цӏыхуитӏ, цӏыхуищ дунейм йохыж, коронэм йолӏыкӏ. Нобэ сыщымыуэу щытым, нобэ сызэреплъамкӏэ, нтӏэ, абы зы напэкӏуэцӏ Инстаграм щыӏэу коронэм теухуауэ ди республикэм къыщыхъур псори къралъхьэ. Абы сыкӏэлъоплъри сыщымыуэу щытмэ, мис нобэкӏэ къапщтэу щытмэ, коронэр къызэрежьэ лъандэрэ официальный статистик жытӏэнщ, 1140-м нэблагъэ сыщымыуэу щытмэ дунейм ехыжа, коронэм илӏыкӏа, и махуэ къэс жыхуаӏэм ещхьу, цӏыху бгъущӏ, бгъущӏым фӏэкӏыу, мис ауэдэу махуэ къэс щӏэуэ къыхохъуэ сымаджэм я бжыгъэр. Мыкӏэ мыст республикэм щекӏуэкӏхэр коронэм теухуауэ фӏы ӏей жыпӏэу щытмэри, цӏыху ауэдиз цӏыху дунейм щехыжкӏэ абы фӏы зыри хэмылъ, ауэ мыдрей регионхэм, республикэхэм уеплъу щытмэ, Къэбэрдейр сымаджэщхэр къызэрызэгъэпэщакӏэ, мыдэ ди республикэм и тхьэмадэ Кӏуэкӏуэ Къазибэч и унафэ щӏэту кърагъэкӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ псалъэмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, дагъуэ щымыӏэу аракъым, дагъуэ, дагъуэншэ ӏуэху щыӏэкъым, ауэ мыкӏэ республикэ ди гъунэгъухэм къекӏуэкӏхэм, мокӏэ нэхъ Урысейхэм икухэмкӏэ, акӏэ Сыбырымкӏэ уӏэбэмэ. А лъэныкъуэхэмкӏэ къыщыхъум уеплъу щытмэ, Къэбэрдейм къыщыхъур къекӏуэкӏыр тӏэкӏу нэхъыфӏу къысщохъу. Мо регион гуэрхэр, мыст Джумухьэриет жыфӏэ си гугъэщ Тыркумкӏэ, гуэрхэр щыӏэщ, сыщӏа сымаджэхэр зыщӏагъэгъуэлъхьэн, сымаджэщ гъуэлъыпӏэ яхуримыкъужу. Къэбэрдейм ауэдэ тхьэмыщкӏагъэ щыӏэкъым, Тхьэм и шыкуркӏэ, махуэ къэс жыхуаӏэм ещхьу зэрыхъукӏэ коронэкӏэ сымаджэ хъуа сымаджэхэр зыщӏагъэгъуэлъхьэн. сымаджэщхэр къызэрагъэпэщ. Дохутырхэм пэжым ухуейуэ щытмэ, ди щхьэкӏэ дгъэунэхуауэ дощӏэ, дохутырхэр мы махуэхэм егъэлеяуэ егъэлеяуэ къалэнышхуэ я пщэ дэлъщ, пэжым ухуейуэ щытмэ, си гур ящӏоуз. Жэщ махуэ я жыхуаӏэм ямыӏэу сымаджэхэм хэтщ, езыхэр мэсымаджэ, гугъу йохь, гугъу ехьми, ныкъуэ сымаджэу, ныкъуэ хъужу къотэджыж абыжми, сымаджэхэр ягъэхъуж аращи, си щхьэкӏэ жысӏэнщи, мы махуэхэм модэ Олимпик геймым чемпион хъуащ, жари зыгуэрхэр жаӏэ, мокӏэ Нобель и саугъэтыр къихьащ, жаӏэ щӏэныгъэм теухуауэ. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, мы илъэсым Олимпик гейми, чемпиони, Нобель саугъэти зыри щыӏэкъым, мы гъэм щыӏэр ауэдиз цӏыху сымаджэр зыгъэхъуж дохутырхэращи, фӏыгъуэр Тхьэм къахуищӏэ. Аращ, аращ. Дунейм псоми, дохутыр псоми мыбдей сэлам гуапэ къыдох. Жыпӏам хуэдэ ди дохутырхэращ нэхъ шампионхэр, уэри зэрыжыпӏам хуэдэ. Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ. Уэлий, Тхьэм жиӏэм, фи хъыбархэр жызоӏэ, ауэ ди хъыбархэр жызоӏэ, ди хъыбархэр хуэдэ къысщохъу сэ, ауэ фи хъыбархэр фӏы хъыбархэри зыхэтхынс, мы корона узыр узыр дунейм текӏыжауэ, бжэхэр ӏухауэ, дэри абы тыншу дынэкӏуэнс, ди лъэпкъэгъухэр дылъагъунс, ниги цӏыхухэр Тхьэм жиӏэм. мыпхуэдэ шынагъуэм хэмыту псэунхэр жызоӏэ, си къуэш. Тхьэм жиӏэм аращ, кӏэ зимыӏэ щыӏэкъым. Мыст емынэ узри тало узри щыувыӏащ. Емынэ узыр щыувыӏакӏэ мы корона узри зэ мыхъуми зэ увыӏэнкъэ, абы зы Зыгуэр хъуну. хэкӏыпӏэ гуэр хуагъуэтынщ. Аращ, аращ, си къуэш. Нтӏэ, Астемыр, уэ Къэбэрдей телевидением уолажьэ, уэри тӏэкӏу ипэ жыпӏащ. Мы Къэбэрдей телевидением теухуауэ мо кӏэщӏу жыпӏэфын. Адыгэбзэ къудамэ дэтхэнэ бзэхэмкӏэ мыст лажьэрэ, тхьэмахуэм сыхьэт дапщэкӏэ адыгэбзэ къегъэлъагъурэ? Ди республикэм и конституцэм и ӏэнэ яса, си гугъэщ тыркубзэкӏэ конституцэр. Ди республикэм и ӏэнэ ясам зэритымкӏэ, ди республикэм къэралыгъуэ къэралыгъуэу къэралыгъуэр зыкъэралыгъуэу лъэпкъищ исщ, ар адыгэр, къущхьэр, урысыр. Аращи, а лъэпкъищым я бзэкӏэ ди телевизионым нэтынхэр егъэхьэзыр. Сэ сыщылажьэр адыгэбзэкӏэ нэтын зыгъэхьэзыр къудамэращ. Ар сыхуейуэ сфӏэфӏу хэсхащ. Ар къызоцӏыхур къызоупщӏ, щхьэ, хьэ урысыбзэкӏэ умылажьэрэ, хьэ урысыбзэкӏэ нэтын томыхрэ, урысыбзэкӏэ улэжьамэ, нэхъыбэм укъалъагъунт, нэхъыбэм уакъыгурыӏуэнт, жари. Сэ ауэдэ къалэн сиӏэкъым, жызоӏэ, нэхъыбэм сакъыгурыӏуэну. А цӏыхуищэ фӏэкӏ къызэмыплъми, жызоӏэ, ауэ адыгэбзэкӏэ, адыгэу, адыгэбзэ хуейуэ, а цӏыхуищэр къызэплъу щытмэ, сэркӏэ аращ псори лъапӏэр, ауэдэу сыфӏокӏ. Мыкӏэ сыхьэт дапщэ фылажьэрэ жыпӏэу щытмэ, тӏэкӏу иджыпсту ди ӏуэхур зэхэзэрыхьам уэрей Левент гугъущ жыпӏэну. Урысыбзэкӏэ лажьэ къудамэр щхьэхуэу зы каналым къегъэлъагъуэ. Адыгэбзэрэ къущхьэбзэкӏэ лажьэ къытрах нэтынхэр етӏуанэ каналым къегъэлъагъуэ. Урысыбзэкӏэ траххэр сыхьэт бжыгъэкӏэ сыщыуэнри хэлъщ. Мартым гъатхэпэ мазэм икӏэ лъандэрэ дылажьэӏыми, тӏэкӏу дыщыужа телевизионым икӏи, ауэ урысыбзэмрэ урысыбзэмрэ адыгэбзэмрэ къущхьэбзэмрэ къапщту щытмэ, процент бжыгъэкӏэ адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ нэтыныр нэхъыбэщ. Щӏэнэхъыбэр адыгэу ди республикэм исыр бжыгъэкӏэ нэхъыбэщ. Мелуани, мелуан ныкъуэм хуэдиз къегъу. Аращи, а бжыгъэм къыхэкӏыу нэтын къыдэкӏхэм я бжыгъэри нэхъыбэщ. Мыдэкӏэ махуэ сыхьэт тӏощӏрэ плӏыкӏэ махуэм лажьэу, мыувыӏэу, спутниккӏэ лажьэу ди хъуэпсапӏэщ телевизион щыӏэну, Тыркумкӏэ щыӏэри, модкӏэ Иорданми, Израилми щыӏэ ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм дыкъалъагъуу, ауэдэ телевизион щыӏэныр пщӏыхьэпӏэкӏэ долъагъу, ди пщӏыхьэпӏэм хэтщ, ауэ зэкӏэ нахуапӏэ хъукъыми, ди гури дгъэкӏуэдкъым, уи гур кӏуэдкӏи хъунукъым, ауэ зэкӏэ ӏуэхур зэрыщытыр ара, Левент. Ауэдурэ долажьэ. Махуэм, махуэм сыщымыуэу щытмэ, а дэ ди эфирым, ди эфирыр къапщтэу щытмэ, сыхьэтищ бзищми хэхауэ зы КБР жери канал щыӏэщ, мис а каналымкӏэ къегъэлъагъуэ. Ауэ а каналыр зылъагъур ди республикэм ис цӏыхухэм я закъуэщ, ди гъунэгъу, ди гъунэгъухэм ялъагъукъым, хамэ къэрал тызогъанэри. Нтӏэ, Астемыр, зыгуэри зыхэсхащ, ауэ пхэнжу зыгуэр зыхэсха, пэжуми сымыщӏэ, ауэ Ниги мы коронам елъытауэ мазитӏ лъандэрэ телевидениер лажьэ а республикэм урысыбзэ мыхъуу адрей балкъэрыбзэ, адыгэбзэ, адрей бзэхэм елъытауэ къудамэхэр ягъэбыдауэ щытщ ара? Ар зэрыщытри, Левент, дэ ди телевизионым теухуауэ сэ сызэрыпсэлъэнур, Къэбэрдейм иджыри нэгъуэщӏ телевизион щыӏэщ, дэ ди дейм мартым, мис мы гъатхэпэ мазэм и кӏэ лъандэрэ Иджы ди телевизионыр зэрызэхэт къудамэхэр япэ щӏыжысӏын, иужькӏэ жысӏэнур гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ. Адыгэбзэ, урысыбзэ, къущхьэбзэкӏэ ягъэхьэзыру къудамищ мэлажьэ нэтынхэр. Нэтынхэр кӏыхьу, сыхьэт ныкъуэ, дакъикъэ тӏощӏ хъууэ, нэхъыбэж хъууэ я кӏыхьагъкӏэ. Мис апхуэдэу зыгъэхьэзыр къудамищ щыӏэщ. Хъыбарыщӏэхэр къату зы къудамэ щыӏэщ, бзищымкӏи лажьэу. Абы къыщынэмыщӏауэ, пщэдджыжьым дей мо тӏэкӏу цӏыхухэр къэуша нэужькӏэ, нэгу зегъэужь хуэдэу, хъыбарегъащӏэ ӏуэху гуэрхэри хэту иджыри зы къудамэ мэлажьэ. Хъыбарегъащӏэ къудамэр коронэр къызэрежьэ лъандэрэ увыӏэхакъым, бзищымкӏи мэлажьэ. Мыдрейуэ, мис а зи гугъу сщӏа пщэдджыжьым дей къат нэтынхэр, ахэр тӏэкӏу сыщыуэнкӏэ хъуну, ауэ мазэ зыщыплӏ хуэдиз хъуауэ ахэри мэлажьэ. Мыдрей нэтын кӏыхьхэр ягъэхьэзыру щыӏэ къудамищыр, урысыбзэр, адыгэбзэр, къущхьэбзэр, а щыр нобэр къыздэсым лажьэкъым. Ара ди ӏуэхур зэрыщытыр. Аращ, ауэ ӏуахыну ащ Тхьэм жиӏэмэ, а ещанэрей мыстыр къудамэри Тхьэм жиӏэмэ. Дыщогугъ, уэри пэжым ухуейуэ щытмэ, дылъаӏуэм, дылъаӏуэм, дылъаӏуэурэ, мыр зэ къызэӏуахыжыну пӏэрэ жытӏэурэ иджы десэжат, зыри дымыщӏуи, телевизионри ӏуамыхыжым ди жагъуэ хъуну си гугъэкъым. Зыдгъэпсэхур хэт ищӏэн, ӏуэху куэд сыт щыгъуи щыӏэщ, ауэ телевизион теухуауэ аращ, зыри жызмыӏэу щытми, си ютубым кӏэлъыплъхэм ящӏэ хъун, нэтын къыщизмылъхьэжкӏэ тедмыхыура нэтын, абы къикӏыр аращи. Тӏэкӏуи дыхуезэша морей телевизионым, ауэ цӏыхур сытми йосэр. Япэ щӏыкӏэ улажьэу уосэр, итӏанэ умылажьэу уосэр. Аращи, зэкӏэ дызэрымылажьэм тӏэкӏу десауэ дыщытщ. Ауэ фолажьэ жаӏэу щытмэ, лэжьэнми хуэмурэ десэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Уэри, дэри апхуэдэ дыщытым, си къуэш. Ниги Астемыр, уэри жыпӏат ютубым, ютуб сайтым уи нэтынхэр, уи нэтынхэр жызоӏэ, ауэ гупу фолажьэ си гугъэмкӏэ, ауэ фи нэтынхэр ютуб сайт уиӏэс, напалъэ уиӏэси, абы дыдоплъ уи нэтынхэм. Мыхэр япэкӏэ телевидением къегъэлъэгъуа иужькӏэ ютубым илъхьэу ара, Астемыр? Антӏэ, абы телевизионым къигъэлъагъуэ, и нэхъыбэр къегъэлъагъуэ, процент бгъущӏрэ тхур къислъхьэм щыщу телевизионым къегъэлъагъуэ абыжми, къигъэлъэгъуа нэужькӏэ си каналым изолъхьэж. Ауэ телевизионым къимыгъэлъагъуэу абы щымыщу тетх гуэрхэри къыхокӏ закъуэтӏакъуэу. Ауэ и нэхъыбэр пэжщ, телевизионым тетх нэтынщ. Зэрыжыпӏащи, зыгъэхьэзырыр си закъуэкъым, зи макъ зэхахыр, зи нэкӏу ялъагъур сэращ, ауэ мыбы мыст къыздэлажьэу, си гупым хэту цӏыху зыщыплӏ, зыпщӏытху иджырикӏи щыӏэщ, аращи, мыр гуп лэжьыгъэ, ар сыт щыгъуи жызоӏэр, фӏыщӏэ щыӏэми, ягъэ щыӏэми, псори зи фӏыщӏэри зи ягъэри нэтыным елэжь гупращ. Ниги а гупым я цӏэхэр жыпӏэмэ ди гуапэщ жызэнущ, ауэ ниги зыр зыгуэркӏэ зыр къанэмэ емыкӏу хъунщ жызоӏэри, гуп махуэ апщий жызоӏэ а гупым. Упсэу апщий, Тхьэм тхьэразэ пхухъу. Нтӏэ уи нэгъуэщӏ лэжьыгъуэ гупи мы нэтынхэм теухуауэ телевизион уэри ниги жыпӏащ къэрал телевидением къегъэлъагъур, абы иужькӏэ си ютуб сайтым изолъхьэ жыпӏащ, иужькӏэ нэгъуэщӏ тепхащ нэтынхэри утыку иболъхьэр, ауэ нэмыщӏ мыпхуэдэ утыку илъхьэу телевизион мыхъу нэгъуэщӏ гуп, нэгъуэщӏ сайт хуэдэ улажьэ гупхэр щыӏэ. Ниги Къэбэрдейм дызэпсэлъащ, мис псалъэм папщӏэ Емкӏуж Анзор, Кавказ фильм хуэдэ. Апхуэдэ фирет фильм синема иреуху, нэтын иреуху, апхуэдэ зыгуэрхэм яужь ит нэгъуэщӏ гупхэми уздэлажьэрэ, уи лэжьыгъэр нэмыщӏ лъэныкъуэми къегъэлъагъурэ, адрей республикэхэри хэту. Гуп сыхэту жысӏэну, нэгъуэщӏ гуп телевизионым щынэмыщӏауэ. Ауэ мис мы иужьрей илъэситӏым нэхъ жыджэру, абы ипэкӏи ауэдэ дыдэу мыжыджэрми, ар сигу илъу, абы сегупсысурэ сыкъекӏуэкӏа, ар сигу илъ жыхуэсӏэр адыгэм и хадэзехьэ, и жыггъэкӏ культурым теухуауэ куэд щӏауэ хъуапсэ сиӏэщ. Зыгуэр тесхарэт фэ тету, адыгэр игъэгушхуэну, адыгэр зригъэхъуэпсэжыну зыгуэр сщӏарэт жызоӏэри сигу илъщи, абы телевизион мыхъуу нэгъуэщӏ зы гуп зэхуэсшэсауэ къэрэм адыгэ жыплъ ар зыгуэрым ялъэгъуа хъун интернеткӏэ. Мы илъэсым ипэхэм щыгъуэ муэду сигу илъыр мыращ, адыгэм и жыггъэкӏ хадэзехьэ культурым теухуауэ сохъуапсэ зыгуэр тесхыну, ар техыным теухуауэ мылъку былым зыгуэр дыхуэныкъуэщи, мы ӏуэхур зигу ирихьхэр, мы ӏуэхум фыкъыхэпшынэмэ си гуапэщ жысӏэри, краундфайдинг жери, дуней псом къыщекӏуэкӏыуэ зыгуэрщ ар. А ӏуэху уэ уигу илъыр зигу ирихьым, а уигу ӏуэху илъ, уигу илъ ӏуэхур хъун щхьэкӏэ ахъшэ къыхелъхьэ абыжми, ӏуэхур уэ дыбогъэкӏыр. Арати, мис а краундфайдингым ипкъ иткӏэ хъыбар ттыщ абыжми, сызыхуэныкъуэ ахъшэр икӏи тхьэразэ къахухъу, мы тхьэмахуэм и кӏуэцӏым иубыду цӏыху щэ ныкъуэм фӏиху сыщымыущын бжыгъэкӏэ кърагъэхьа. Иджы мис а проектым цӏыху зыбжанэ хэту дызэгъусэу, ари телевизион проектщ къапщтэмэ, ауэ телевизионым и унафэ хэмылъу, телевизионым и цӏыху хэмыту, сэ езым си щхьэкӏэ абы солэжьыжыр. Мыдрейуэ иджыри нэгъуэщӏ гуэрхэр щыӏэ дызэлэжьу, зэкӏэ згъэхъыбарынукъым, ауэ Тхьэм жиӏэмэ, игъуэ хъурэ зи гугъу сщӏы проектыр утыку къилъхьэу щытмэ, а проектыр проектышхуэщ, а проектми дыщрипсэлъэн Тхьэм жиӏэмэ къэхъунщ. А проектыр абы нэтын техыни хэтынущ, абы адыгэбзи хэтынущ, хабзи хэтынущ, ар инуэ зыгуэрщ. Аращи, ӏуэху мыублэ блэ хэсщ жаӏэ иджыпсту, мазищ, мазиплӏ хъуауэ ӏуэхум иужь дитщ. Ауэ ӏуэхур ӏуэхушхуэщи, абы и къызэгъэпэщыным егъэлеяуэ пӏалъэ куэд еубыд. Аращи, зэпэщ мыхъуауэ сыхуейкъым утыку силъэдэну. Хьэзыр хъууэ щытмэ, абы и щхьэхуэу дрипсэлъэнщ. Ара телевизионым къыщынэмыщӏауэ сэ зи ужь ситхэр? Тэмэм, тэмэм, гурыӏуэгъуэщ. Ныги тӏэкӏу Астемир, тӏэкӏу си нэтын каналым тӏэкӏу реклам сщӏынси, си лъэпкъыхэ мы ютубым лъабжьэм мо ӏэпэ тебзу мыст щыӏэси, абы тепкъузэурэ абонэ фыхъумэ, абонэ дауэ жезын, ныги Турули адыгэбзэкӏэ жезыфӏым, ауэ абонэ фыхъумэ, ди гуапэщ. Мы ныги феплъ линкыр Facebook ирехъу, нэгъуэщӏ мыстхэм фыгуэшмэ, нэхъ цӏыхухэр еплъынс, нэхъ цӏыхухэр еплъмэ, дэри нэхъ ди гуапэ хъунщ, нэхъ дызэрыщӏэ хъунщ, нэхъ сэбэп хъунщ жызоӏэри, мыпхуэдэ мы линкыр фыгуэшмэ, си гуапэщ жызоӏэ. Астемир итхащ Узуняйлэ уи унэкъуэш Искендер Къайсэр Узуняйлэ неблагъэмэ, къуажэм дыкӏуэнс жиӏэу къеблагъэ Астемир жеӏэ си къуэш Искендер. Искендер мис а Къайнэр щысцӏыхуахэм языхэзщ. Нобэ хъыбар, нтӏэ, нтӏэ, хъыбарыр Инстаграмым щислъхьам щыгъуи тхьэразэ къыхухъу и напэкӏуэцӏым уилъхьа цӏыхухэм хъыбар яритам эфирым теухуауи Искендери Тхьэм уигъэпсэу жызоӏэ. Нэтыным и лъабжьэм итхэм жи адыгэбзэ тхам я мыстэр къегъэлъагъуми, абы сеплъыс. Нтӏэ, Астемир, а нэтынхэм къигъэлъагъуну мыстыр, уздэлажьэ мыстыр уэ къыхэпхрэ, сытым теухуауэ псалъэм папщӏэ къакӏуэ нэтыным мыпхуэдэ мыпхуэдэ зыгуэрэм зыгуэр утыку илъхьам хуэдэ, а унафэр къапщтэр уэра, хьэмэ гуп хуэдэ зыгуэр къапщтэ къищтэу ара? Ар зэрыщытри, телевизионым щылажьэу хъуам щхьэж езым и ӏэнатӏэ иӏэжщ. Сэ сыщыува гъащӏэм щыгъуэ ӏэнатӏэу сиӏар щӏалэгъуалэм теухуауэ, щӏалэгъуалэм и зэхэтыкӏэ, щӏалэгъуалэм и гуныкъуэгъуэ, и гур зыгъэгушхуэ, и гур зыгъэкӏуэд, сэ сщӏэрэ проблемэу щыӏэ, фӏыуэ щыӏэ, щапхъэу щыӏэ щӏалэгъуалэхэм теухуауэ, мыкӏэ социал проблемхэм теухуауэ, мыкӏэ спортым тӏэкӏу нэхъ, спортымкӏэ тӏэкӏу нэхъ унэтӏауэ сылажьэу щыта. Илъэситӏ, илъэсищ нэужьым сызэрылажьэм нэхърэ мыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэм сызэрыдихьэхыр къагурыӏуэщ абыжми, тхьэразэ къахухъу сызэхъуэпсхэм, сызэхъуапсэхэм. сылъэӏэса хъуащ. Сызэхъуапсэ жыхуэсӏэр адыгэ этнографикым, адыгэ хабзэм, адыгэ культурэм теухуауэ сщӏыну, сылэжьэну сехъуапсэти, мис а ӏуэху, а темэхэр си пщэ къралъхьауэ иджыпсту мис а темэхэм солэжьыр. Солъыхъуэ, солъэпхъащэ, зыгуэр къызогъуэт абыжми, мис мы нэтынхэр тесхыну сыхуейт жызори, си редактор нэхъыщхьэм и пащхьэ изолъхьэ абыжми, зи пащхьэ ислъхьа редактор нэхъыщхьэм жеӏэ, е хъунущ, е хъунукъым, жери. Акӏэ хъунукъым жиӏауэ щытмэ, хьэуэ, сэ хъуну къысщохъу, хъуну къыщӏысщыхъур мыращ, жызори си ӏуэху еплъыкӏэр къызогъащӏэ. Сэ сщӏэ, мис ауэдурэ тӏэкӏу дызэдауэ уэдурэ, дызэчэнджэщ уэдурэ, икӏэм-икӏэжым нэтыныр къыдох, нэтын темэри, итӏанэ нэтыныр техын щӏыдодзэ, догъэхьэзырри утыку къыдолъхьэ. Мис ауэдэ зыгуэру зэрекӏуэкӏыр. Сэ си унафэ закъуэкӏэ къекӏуэкӏкъым, мыкӏэ си редактор нэхъыщхьэми и унафэ закъуэкӏэ къекӏуэкӏкъым. Дызэгурыӏуэу, дызэпсалъэу, зы хэкӏыпӏэ гуэр къэдгъуэту тӏэкӏу дыщызэтемыхуэхэм дей, мис ауэдэ зыгуэрурэ дыкъокӏуэкӏыр. Хъарзынэ, си къуэш, тӏэкӏу ипэ жезам хуэдэ, а гупым псоми гуп махуэ апщий жызоӏэ. И сурэтыр ирисхьащ ныги щӏэнгъуазэ, жиӏауэ зы лэжьыгъэ утыку итлъхьат. Мыр си гугъэмкӏи уи YouTube сайтым утыку итлъхьауэ зыгуэрщ. Хьэмэ телевизионым къегъэлъэгъуат мы щӏэнгъуазэ мыстыр нэтынхэр. Мы щӏэнгъуазэ нэтыныр куэд щӏауэ мыри си хъуапсэхэм языхэзт. Нобэ адыгэбзэр, адыгэбзэм и щыӏэкӏэр, адыгэбзэм и щыӏэкӏэм утепсэлъыхьмэ, адыгэбзэм зы щыӏэкӏэ закъуэ иӏэура, ар уэрэ сэрэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэр зэрызэпсалъэ бзэуэ аращ. Ар политикэм и бзэкъым, ар щӏэныгъэм и бзэкъым, ар социал ӏуэхухэм я бзэкъым, ар пщэфӏапӏэм, мыкӏэ хьэщӏэщым ущриуэршэрыну бзэуэ аращ. Ар хъунукъым. Бзэр къызэтенэн щхьэ, бзэм зиужьын щхьэ, а бзэр цӏыхум къащтэн щхьэ, а бзэр цӏыхум зэрипэсын щхьэ, а бзэмкӏэ сыпсэлъар жиӏэн щхьэкӏэ, а бзэмкӏэ сытри къэпӏуэтэфу, сытри пщӏэфу ущытын хуей. Арати, адыгэбзэр щӏэныгъэбзэ хъун хуей, адыгэбзэкӏэ ди щӏэныгъэр зетхьэу щытын хуейщ жыхуиӏэр си фӏэщ. Абы дызэрыхуэкӏуэн хуейр, абы дызэрелэжьын хуейр сехъуапсэти, ярэби, мы ӏуэхум сэ тӏэкӏу зыгуэркӏэ сыхэпшынэфыну пӏэрэ, сыхэлэжьэфыну пӏэрэ жысӏэщ абыжми, мис мы проектыр нэгъабэ къызэдгъэпэща. Мыр телевизион проектщ. Телевизионым къигъэлъэгъуа нэужькӏэ си ютубым ислъхьэжауэра. Проектыр сыт зытеухуар жыпӏэу щытмэ, зымылъэгъуахэм щхьэ жызоӏэ, мыр адыгэм и этнографикым, и тхыдэм, и бзэм теухуа темэхэр къатщтурэ, ди щӏэныгъэлӏхэр дагурыӏуурэ, ахэр, ахэр, ахэм щӏэнӏуатэ ящӏа. Инджылыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, лекшн. Лекшн жыхуаӏэм хуэдэ къеджа, ди щӏалэгъуалэр едгъэблагъэщ абыжми, лекшныр щекӏуэкӏым щыгъуэ, абдейм ди щӏалэгъуалэр щӏэдэӏуа, упщӏэ яӏэм упщӏэ ирата, упщӏэ мо лекшныр къеджа щӏэныгъэлӏхэр упщӏэ къратам жэуап иратыжа. Мис ауэдэу екӏуэкӏа проектщ. Мы проектыр тӏэкӏу ныкъуэ хъуа, ныкъуэ щӏэхъуар мыр тетхщ, дгъэтӏылъыжщ, тӏэкӏу делэжьыжщ абыжми, интернетым итлъхьэн щӏэддзэщ, телевизионымкӏэ къэгъэлъэгъуэн щӏэддзэри, къэгъэлъэгъуэн дымыухауэ коронэр къэса, коронэр щӏидза. Арати, проектыр ныкъуэ къэгъэлъагъуэу иджыпсту къызэтеувыӏауэ щытщ, иджыри нэтынитӏ утыку итлъхьэн хуей, нэтынхэр телевизионым дгъэкӏуэфым зэрымылажьэм щхьэ, дэри дызэрымылажьэм щхьэ, абы щхьэ сэри ахэр зэзгъэпэщыжу ютубым ислъхьэ хъукъым, телевизионым япэ щӏыкӏэ мыкӏуауэ. Аращи, проектыр тӏэкӏу ныкъуэ хъуащ, ауэ Тхьэм жиӏэм коронавирусым кӏэ игъуэтмэ, лэжьэн щӏэддзэжмэ, а къэнэжаитӏри утыку итлъхьэжын. Мыкӏэ мы проектым акӏэ зиужьыну, къыпищэну сэ сыщогугъыр, зы гупсысэ гуэрхэри диӏэ. Проектыр япэу утыку итхьа хъуауэращ, ныкъусаныгъэ гуэрхэри иӏэщ, дыщыщыуаи щыӏэщ, ауэ хэкӏыпӏи щыӏэщ. А щыуагъэхэм я хэкӏыпӏэ щыӏэщ. Аращи, дылэжьэну, зедгъэужьыну, едгъэфӏэкӏуэну, проектым и форматыр тхъуэжыну къыщӏэкӏынщ, тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру. Проектым хэт цӏыху бжыгъэм и цӏыху бжыгъэр хэдгъэхъуэну хъунщ, проектыр зытепсэлъыхь темэм я бжыгъэр хэдгъэхъуэну хъунщ. Аращи, абыи дылъэӏэсыну, ари тхузэфӏэкӏыну дыщогугъыр. Тхьэм жиӏэм нэхъ фи лэжьыгъэ зэманхэр мы коронам иужьым нэхъ куэд хъунси, фи телевизионми, фи гупым и къарури нэхъ бэгъуэнси, нэхъ ин хъунси, нэхъ лэжьыгъэшхуэр утыку филъхьэн жызоӏэ. Нтӏэ, мы Щӏэнгъуазэм елъытауэ жыпӏащ, ауэ мы махуэхэм, мазэхэм, дыздит мазэм сэ солъагъу Джэрэз жиӏэу фи лэжьыгъуэ, зы лэжьыгъуэ утыку итлъхьауэ къежьащ. Мы Джэрэз жыпӏэ жыпӏа нэтыным хэтхэр лажьэрэ, хэтхэр къыбдэӏэпыкъурэ? Мыр иджыри иджы нэужьи щекӏуэкӏыну, къакӏуэн нэтынхэр деплъыфыну, къакӏуэн мыстхьэм дылъагъуфыну пӏэрэ, Астемир? Джэрэзым иджыпсту кӏыхьу, кууэ и гугъу ипщӏыну, и гугъу пщӏыну игъуэкъым. Проектыр зэкӏэ къэдгъэувыӏащ, ауэ проектым къыпищэнущ, ӏэмал имыӏэу. Иджыпсту долэжьыр, абы къыпищэным теухуауэ дызыдогъэхьэзырыр, сыт и лъэныкъуэкӏи зыкъызыдогъэпэщыр. Проектым и теплъэри, и купщӏэри нэхъыфӏ хъуауэ, и утыку илъхьэкӏэри нэхъ гъэщӏэгъуэн хъуауэ пытщэжынущ. Иджыпсту абы ар пытщэжыным теухуауэ цӏыху куэд мэлажьэр, зы цӏыхуибгъу, цӏыхуипщӏ хуэдиз мэлажьэр, ар нэхъыфӏ хъуным теухуауэ. Мыр зэкӏэ псыпэхэш жытӏэн къитлъхьа нэтын зыхыблыр псыпэхэш хуэдэу щытауэра, мыр ди къару зыхуэдэм деплъыжауэра, цӏыхум къазэрыщыхъу, ягу ирихь, иримыхь, ахэм тӏэкӏу гу лъыттэщ, тӏэкӏу деплъыжщ, жаӏэхэм деджэщ абыжми, проектыр зэкӏэ къэдгъэувыӏащ. Ауэ проектым пищэжынущ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ жызори, дыщогугъ нэхъыфӏ хъуну. Зыри дбзыщӏынукъым, псори утыку ӏуэхущ, мы проектыр зыхуэгъэзар адыгэращ. Адыгэм илъагъун щхьэкӏэ, дэнэ щыӏэ адыгэми лъэӏэсын хуэдэу Твиттер, Инстаграм, Фейсбук, Контакт, Телеграм, Ютуб, сыт щыӏэу щытми, сыт хуэдэ социал медиа жыхуаӏэ сыт щыӏэу щытми, псоми илъынущ а нэтынхэр. Аращи, а социал медиа жыхуэсӏахэм исхэм нэтынхэр псоми ялъагъуфынущ. Тхьэм жиӏэм. Астемир, мы зы мазэ ипэ, мазитӏ ипэ, хьэмэ нэхъыбэт. Адыгэ къэкӏыгъэхэр жыпӏэу зы нэтыным яужь уиту хуежьат. Мыс адыгэ си бзэр мыстхъуащ. Къэкӏыгъэхэр жыпӏэу мыс адыгэ жыгхэм елъытауэ. Тӏэ-нтӏэ. Тӏэ мыстым хы Фӏыцӏэ ӏуфэм дей укӏуэурэ абдрей нэтынхэр программхэр тепхынут, ауэ ныкъуэ къэнащ зыгъуамкӏэ. Мис ар нетӏэ и пэщӏэдзэм жыхуэсӏа проектра гуп хъууэ телевизион ӏуэху хуэдэуи щытщ, ауэ телевизионым и къару хэмылъу, телевизионым къыщылажьэ цӏыху сэр фӏэкӏ хэмыту зи ужь дитщ жыхуэсӏа проектыр мис аращ. Аращ. Мы маз, мы илъэсым япэ щӏыкӏэ гъатхэм, гъатхэпэм Кӏахэм дыкӏуэн хуея Шапсыгъ хы ӏуфэм. Мыкӏэ нэхъ гъэмахуэкухэм дей, шыщхьэӏу мазэм и кӏэхэм дей, Майкъуапэ дыкӏуэн хуея, мыкӏэ Черкессккӏэ дыкӏуэн хуея, мыкӏэ Къэбэрдей къуажэ зыкъом зыкъызэхэткӏухьын хуея, ауэ хъуакъым. Мо Шапсыгъым дежьэн хуейуэ ди ӏуэхур зэхуэхъуауэ, сыткӏи дызэпэщу, акӏэ къытпежьэн щӏалэхэри щыӏэу, коронэр къежьэщ, гъуэгухэр ягъэбыдэщ абыжми, дыкъызэтенауэ щытащ апхуэдэу. Абы иужькӏэ мо Кӏахэмкӏи дыздэкӏуэн хуея лӏыр коронавирусым илӏыкӏа, адыгэ кхъужь, кхъужьхэр, адыгэ кхъужьейм и фестиваль жери, мо тӏэкӏу нэхъ къущхьэ лъэныкъуэхэмкӏэ зы фестиваль иригъэкӏуэкӏыу Быбэ Мурат жери, абы и дей дыкӏуэн хуеяти, Мы гъэм егъэлеяуэ нэхъ сигу щӏыхьахэм, нэхъ сигу къэуахэм ящыщщ а Быбэ Муратыр коронавирусым зэрилӏыкӏар. Арати, ари ди ӏуэхур зэпыуда хъуа. Кӏэщӏу жыпӏэу щытым, мы гъэм коронэм зэпимыуда ӏуэху зыри къэнакъым. Ауэ сыт фӏыр жыпӏэу щытмэ, унэм дыщӏэсын хуей хъущ абыжми, карантин зыщӏыпӏи дыщӏэмыкӏыу, тхылъымрэ интернетымрэ дыкъыхуэнэщ абыжми, мы ӏуэхум щыщу, Мы ӏуэхум ӏэмал имыӏэу хэтын хуейуэ, къэтпсэлъын хуейуэ, жылэм къедгъэщӏэн хуейуэ щӏэныгъэ куэд къэзыугъуеижа архивхэм, сайтхэм, тхылъхэм, документхэм икӏэ-мыкӏэхэмкӏэ иту псалъэуха зырызурэ, адрей-модрейурэ куэд зэхуэтхьэсыжа. Аращи, етӏанэгъэ аргуэру коронэр зэран мыхъуу щытмэ, етӏанэгъэ зыри зихъуэжакъым дигу илъхэр, Тхьэм жиӏэмэ, тетхынущ, нэхъыфӏыжу, нэхъ гъэщӏэгъуэну, Тыркумкӏи дынэкӏуэну, ауэдурэ ӏуэхур, ӏуэхум зеубгъур, Шапсыгъыр, Абазэхэр зэрыс лъэныкъуэхэмкӏэ, Дюзджэ, Самсун лъэныкъуэхэмкӏэ дынэкӏуэну, ауэдэу догупсыс. Абы лъэныкъуэхэмкӏи мы ӏуэхум теухуауэ къэугъуеин, къэхутэн хуей гуэрхэр щыӏэ. Мыдрейуэ, мы гъэм а ӏуэхум щыщу сыт хъуар жыпӏэу щытмэ, а ӏуэхум и зыхэзщ. адыгэ жыгхэм я генетикэр джыныр. Нобэ цӏыхум и генетикэм и закъуэкъым, нобэ къэкӏыгъэм я генетикэр яджыр. Къэкӏыгъэм и тхьэмпэр къыпыкӏагъащӏэ пщӏондэ, удзыфэ пщӏондэ, псы щӏэзу щытыхукӏэ къыпач абыжми, лабораторием яшэ абыжми, ар жьауэм хэлъу, дыгъэ къытримыдзэу ягъэгъури, мис абы жыгым и генетик материалыр къыхах абыжми, жыгым и къежьапӏэр, жыгыр къызэрыхъуа щӏыкӏэр къахутэ. Мис ауэдэу иджыпсту дапщэ жыг лӏэужьыгъуэ, кхъужьей мыӏэрысей лӏэужьыгъуэу зы тӏощӏрэ тхум щӏигъу я тхьэмпэр зэхуэтхьэсщ Къэбэрдей псоми. Кӏахэмкӏэ дынэсакъым, ауэ кӏахэмкӏи джын хуейуэ жыг лӏэужьыгъуэ куэд щыӏэ. Къэбэрдейм щыӏэ гуэрхэр зэхуэтхьэсщ абыжми, Бжьэдыгъу къалэ едгъэша анализ ящӏын хуейуэ. Мис ар къыдэхъулӏахэм ящыщщ мы гъэм жыг хадэ ӏуэхум теухуауэ. Ари а нэтынхэм дей псори утыку итлъхьэжыну, а генетикэ къэхутэныгъэхэм кърикӏуахэр, къахутахэр, къэтщӏахэр, пэжым хуейуэ щытмэ, гъэщӏэгъуэн хъуну сыщогугъыр. Упщӏэ куэд щыӏэщ адыгэм, псом хуэмыдэу къэбэрдей адыгэм я жыггъэкӏ культурэр къызэрыгуэкӏыу, лъэщу щымытауэ, ауэдэ зыгуэру жызыӏэхэр мащӏэкъым. Аращи, мы генетикэм и фӏыгъэкӏэ сэ сызэреплъымкӏэ, мис ауэдэ делагъэхэр дыкъутэнущ. Сэ гурэ псэкӏэ, гурэ псэкӏэ и закъуэкъым, щхьэкӏэ къызгуроӏуэр адыгэм и жыггъэкӏ культурэр лъагэу зэрыщытар. Ауэ ар зи фӏэщ мыхъухэм щӏэныгъэм жиӏэр ӏэмал имыӏэу я фӏэщ хъуну мыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Генетикэр ар этнографиекъым, ар культуркъым. Генетикэр ар математикым ещхьщ. Зым зы хэплъхьэу щытмэ, тӏу къызэрыщӏидзым ещхьу, генетикэм къихутам шэч къытепхьэжыну ауэдэу щыткъым. Аращи, генетикэкӏэ мы ди къэхутэныгъэр къыщӏэдгъэбыдэну дыхуей. Мыкӏэ мы проектыр нэтын, нэтынхэр, мы проектым щыщ нэтын техыныр, ауэ нэтыным тетхыу щытмэ, абдей къыщымыну иджыри нэгъуэщӏ зыгуэрхэм дохъуапсэ мы жыг хадэ гъэкӏыным теухуауэ, мыр лъэщу зегъэубгъун хуей, мыр адыгэр утыку ирихьэфыну, адыгэр и культурэр иригъэлъэгъуэфыну зыгуэрщ, жыггъэкӏ культурэр. Мы Кавказ лъэныкъуэмкӏэ ди гъунэгъухэм я культурэм абыхэмкӏи соӏэбэ, ахэми содж, ахэми соплъэ. Дагъыстэнымкӏэ щыӏэщ культурэ хъарзынэ жыггъэкӏыным теухуауэ, Куржымкӏэ зыгуэрхэр щыӏэщ, ауэ мыдрей ди гъунэгъухэм къапщтэмэ, ауэдэ культурэ яӏэкъым. Сэ сызэреплъымкӏэ, нобэрей Урысей Федерасионым, мыкӏэ мы Къафкъасием ди гъунэгъу лъэпкъхэм адыгэм нэхърэ нэхъ нэхъыфӏу жыг зыгъэкӏ зыри исакъым. Ауропэ сытхэмкӏэ сыӏэбэну сыхуейкъым, ахэм ауэдэу куу сыщыгъуазэкъым, адыгэр псомрэ нэхъыфӏу жысӏэкъым, ауэ адыгэр абы теухуауэ фӏыуэ зэрыщытар, лъэщу зэрыщытар, адыгэр, сэ жысӏэращ, адыгэр иджыпсту, адыгэм иджыпсту зэрытепсэлъыхьыр зауэлӏу, шыбгым исауэ, джатэр къихауэ, зекӏуэ щыӏэу къэкӏуэжу, къуентхъ къахьу, адрейуэ мыдрейуэ, нобэ тхыдэм адыгэр зэрыхэтыр ауэдэу. Ар стереотип жыхуаӏэм хуэдэу хъуа. Адыгэр зэуэн фӏэкӏа ӏуэху нэгъуэщӏ зыри имыӏауэ. Ауэ мы жыг хадэ культурэр бджын щӏэбдза нэужькӏэ, Левент, къыбгурыӏуэр аращи, адыгэм ӏэщэ зэриӏыгъамэ нэхъыбэ, сэ иӏыгъа къудамэхэр пиупщӏрэ жыгхэр дигъакӏэу, бел иӏыгъа жыгхэр хису, абы къыщынэмыщӏауэ жыгхэм псы щӏэгъэлъадэ ищӏу, жыгхэм кӏэлъыплъу, жыгхэр зэрихьу. Ар культурэшхуэщи, а культурэр кӏуэд хъунукъым, а культурэр къэгъэщӏэрэщӏэжауэ ди иужь къэкӏуэну щӏэблэхэм, ди иужь къэкӏуэнухэм я дей нэгъэсын хуей, ахэм дэ къэдуугъуеижар, дэ къэдгъуэтыжар нэхъри ирагъэфӏэкӏуэн щхьэкӏэ. Пэжщ. Нтӏэ, Астемыр, зыгуэр утхат уэ Фейсбукым утхати, утхам щхьэкӏэ жызоӏэ. Спонсор къахуам, спонсор мысткӏэ къыбдэӏэпыкъуахэм елъытауэ кърата ахъшэр мыст мыхъуу аргуэру дылэжьэнурэ мыр проектыр мыстыр лэжьыгъэр утыку илъхьэнущ хуэдэ зыгуэр жыпӏати. А спонсорхэм къыбдэӏэпыкъуа ахъшэм елъытауэ апхуэдэ зыгуэр проблем щыӏэу пӏэрэ? Амэ зыгуэр утхат апхуэдэ Фейсбукым. Абы ар щӏэстхым и щхьэусыгъуэр, Левент. Мы жылэ ахъшэм жылэ ахъшэ пӏыгъыныр мыбдеж щылъым. Цӏыху щэныкъуэм щӏигъум дзыхь къысхуащӏри, ахъшэ куэд къезыгъэхьаи хэтщ, мащӏэ къезыгъэхьаи хэтщ, ауэ Абдейм де мащӏи куэди иӏэкъым, сэ мащӏи куэди къезгъэхьари псори зэхуэдэу лъапӏэ. Аращи, а цӏыхухэм дзыхь къысхуащӏа, я ахъшэм ӏуэхум халъхьа, мы ӏуэхур икӏэ нэзгъэсыну ауэдэу къысщогугъыр. Аращи, соукӏытэ, мис мы коронавирусым и ягъэкӏэ мы гъэм тщӏэну сызыхуеяр тхуэщӏакъым, цӏыхухэм къэзгъапцӏэу къащыхъун, ахъшэр сшхыжу къащыхъунщ жызори абы щхьэ согузавэр. Аращи, ахъшэр зэрызмышхыжыр, мы проектыр къыщӏызэтеувыӏар, коронэм ди ӏуэхур къызэригъэувыӏар утыку къислъхьэура. Цӏыхухэм абдей къислъхьэм къыщынэмыщӏауэ, а цӏыху ахъшэ къезыгъэхьауэ сцӏыхухэм сымыцӏыхуу яхэтщ. Анониму, гъэпщкӏуауэ къезыгъэхьа яхэтщи, ахэм зыри схуещӏэнукъым, ауэ мыдрей сэ сцӏыхуу ауэдэу ахъшэ къыхэзылъхьахэми а тхыгъэхэр яхузогъэхь. Фи ахъшэр зыщӏыпӏи кӏуакъым, ахъшэр щылъщ, ӏуэхур зэрынами зэрынэпакъым, ӏуэхур дэтхынущ, жызори мис ауэдэу емыкӏу мыхъун щхьэкӏэ щӏэх-щӏэх жысӏэнкъым, ауэ мазэ зыбжанэм зэ ауэдэу хъыбар гуэр къысогъэӏур, мы жыг хадэ ӏуэхум, мы жыг хадэ ӏуэхур зэрыкӏуатэр е зэрымыкӏуатэр, исту зэрымыкӏуатэр. Ниги ар гурыӏуэгъуэ си къуэш, сэри си нэтынхэр сызгъэтыжын сызоӏэ зэмзэм. Цӏыхухэр еплъым апхуэдэ иужькӏэ апхуэдэ мыс къыбдапыкӏухэми, ауэ мы си нэтынхэм зыгуэр ӏэмэпсымэ зыгуэрхэр къапщэхунс, батарей къапщэхунс, макъ мыстхэр ӏэмэпсымэхэр къапщэхунс, камерэ къапщэхунс жиӏэу къыбдапыкӏуэ къахэр щыӏэси, Уэлэхьи билэхьи пэжу жызоӏэ ниги ахэм елъытауэ ахэр къыздапыкӏуам щхьэкӏэ сызгъэтыжакъым. Мыхэр къыбдапыкӏуащ, ахъшэ къритаси, ахъшэр къисхыу, а ахъшэмкӏэ зыгуэрхэр къэсщэхуу мы программхэр сыухыхмэ, сгъэбыдэмэ, ар сэркӏэ емыкӏу хъунщ жызори сэри апхуэдэ гупсысэ сиӏэси. Уэ утхам щхьэкӏэ сыноупщӏащ мыр. Нтӏэ, мы YouTube напалъэм, фи YouTube сайтым еплъхэм я бжыгъэхэр уэркӏэ дахуэдэ си къуэш, цӏыхухэр еплърэ, хьэмэ мащӏэ еплъхэрэ уэркӏэ? Мис мы псалъэм папщӏэ, сэ нэхъ сызы бзэ къызгурыӏуэу, адыгэбзэм щынэмыщӏауэ, сызыщыгъуазэу щытыр урысыбзэра. Аращи, урысыбзэкӏэ трах нэтынхэм еплъхэм еплъыту щытмэ, уэри дауи адыгэбзэкӏэ трах нэтыным еплъыр фӏыуэ нэхъ мащӏэ, куэдкӏэ нэхъ мащӏэ. Ауэ ипэкӏэ зэрыжысӏащи, сэркӏэ куэд мащӏэ яӏэм, цӏыхуипщӏ фӏэкӏ къызэмыплъу щытми, а цӏыхуипщӏым а нэтынхэр ялъагъун щхьэ тесхынущ сэ. Урысыбзи сыхуейкъым, хамэбзи сыхуейкъым, япэ дыдэрауэ адыгэм и щӏэныгъэр адыгэбзэкӏэ утыку къилъхьэну соплъыр. Аращи, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ебгъапщэу щытмэ, мащӏэщ еплъыр. Ауэ мыкӏэ адыгэм и кӏуэцӏкӏэ укъеплъу щытмэ, сэ а цӏыхуищэри, цӏыху щитхури, цӏыху минри сфӏэмащӏэкъым. Итӏанэ сэ къызгуроӏуэ. Хайп жаӏэ абы, нобэ Урысейм ауэдэ зы псэлъафэ щыӏэщ. Ар ипэ иту цӏыхум ягу ирихьынур бощӏэ абыжми, цӏыхум ягу ирихьу нэхъыбэ лайк пхуагъэувын щхьэкӏэ, нэхъыбэрэ къыпхуэтхэн щхьэкӏэ, уигу иримыхьу, ухуэмейуэ, ауэ цӏыху куэд зэреплъынур пщӏэуэ зыгуэр пхутехынущ. Ар куэдым ящӏэр. Абыкӏэ я рейтингыр драгъэуей, я цӏэр ягъэӏур. Ауэ сэ ар абы сыхуейкъым, ар сфӏэпхэнжщ. Цӏыхум ягу ирихьынури, цӏыху нэхъыбэ къызэплъыфынури сощӏэ. Ауэ сэ сызыхуейр Думэныщхэ Аулэдин къыдэплъ куэдым яцӏыхун, абы зэ къызжиӏауэ щытам сытетщ сэ. Аулэдин Кабардинкэ ансамблым и унафэщӏу щытам щыгъуэ хабзэ хабзэ гъэщӏэгъуэн гуэр зэрихьа. Цӏыхур жи къокӏуэ, мыдэ Сахнэ жывоӏэ сценэм щхьэ. Сахнэм дей, сахнэм дей иту къэфакӏуэхэр къофэ, акӏэ тӏэкӏу нэхъ ищӏагъымкӏэ уехыу щытмэ, а къафэм еплъыну цӏыхухэр къэкӏуауэ щысщ. Иджы жи, а цӏыхухэм я дей ущӏехын щыӏэкъым, жи, абыхэм къагурыӏуэр, абыхэм къагурыӏуэр, абыхэм зэхащӏыкӏынур, абыхэм зэхащӏыкӏынур, абыхэм къагурыӏуэнур, абыхэм я щӏэныгъэр здынэсым къриубыдэну къафэхэр щӏэбгъэувын щыӏэкъым, жи. Уэ, жи, ахэм я дей уемыхыу езыхэр удей къыдэпшеин хуейщ, жи. Уэ уи сахнэм къыдэпшеин хуейщ, жи. Цӏыхухэр нэхъыфӏ пщӏын хуейщ, жи, цӏыхухэр нэхъ лъэщ пщӏын хуейщ, жи. Цӏыхухэр нэхъ лъэщ зэрыпщӏынур цӏыхухэм ямыщӏэ, цӏыхухэм зэхамыха гуэр, цӏыхухэм я нэгу къыщӏэмыхьа гуэр тепхын хуейуэра. Аращи, сэ сызытетыр а хабзэра. Псалъэм папщӏэ къызэупщӏыр, адыгэбзэкӏэ хьэ жыпӏэрэ жаӏэ мазэм и цӏэхэр. Нтӏэ дауэ зэрыжысӏэнур жызоӏэ. Июнь, июль, август хьэ жысӏэн хуей, мэкъуауэгъуэ, бадзэуэгъуэ, шыщхьэӏу схужыӏэну щытмэ. Мыкӏэ мыст нэхъыбэ цӏыхум къагурыӏуэну, нэхъыбэ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэну хьэ томыхрэ жари къысхуотхэр. Сэ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэнураӏым, сэ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ нэхъыфӏ зыщӏын, я гупсысэм зезыгъэужьын, я гупсысэр акӏэ зыгъэкӏуэтэн, езы цӏыхухэр езыгъэфӏэкӏуэн зыгуэрщ тесхыну сызыхуейр. Аращи, сызыхуейр тызохыр, а сызыхуейуэ тесхыр цӏыхухэм ягу къыдыхьэм си гуапэ, къагурыӏуэм си гуапэ, зыгуэркӏэ къагурымыӏуэм, ягу иримыхьам ауэдэри къохъу. Тщӏэм псоми псори ягу ирихьын хуейуэраӏым. Аращи, ягу иримыхьамэ, абы емыкӏу хэлъым, цӏыхур къомылъми, ари зы хэкӏыпӏэщ. Пэжщ. И цӏэр жыпӏащ Думэныш Аулэдин. Зыгуэркӏэ еплъмэ мы нэтыным сэлам гуапэ сыкъызох. Алейкум сэлам, ауэ еплъу къыщӏэмыкӏын. Нтӏэ, Астемир, псалъэм папщӏэ Тыркум зы телевизион канал ӏутхауэ, ТРТ Черкез ӏутхауэ апхуэдэ зыгуэр хъуамэ, хъуащ жытӏэнщ иджы. Мыпхуэдэ каналхэр фи нэтынхэр къегъэлъэгъуну хуеймэ, дауэрэ хъуну? Фи дей псэлъэнухэ, хьэмэ Къэбэрдей телевидением япсэлъэн хуейуэ? Ар дауэрэ мыст хъуну? Хуитыныгъэ къритынур хэт апхуэдэ зыгуэрхэм? Телевизионхэр зэгурыӏуэрэ зым и нэтыныр адрейм игъэлъагъуэу е зым и нэтын трихар къищэхурэ е къимыщэхуу тыгъэу ирату сытри къокӏуэкӏ. Ауэдэ къэхъурэ ТРТ Черкес Тыркум къызэӏуахыу щытмэ, проблем хэслъагъуэм ди телевизионым и унафэщӏхэр цӏыху хъарзынэхэщ, уепсалъэм къагурымыӏуэн щыӏэкъым. Ауэ сэ жысӏэращи, пэжщ, цӏыхур хуей телевизион яӏэну, я бзэкӏэ лажьэу, махуэр зи кӏыхьагъым нэтынхэр къигъэлъагъуэу, адрейуэ, модрейуэ. Ауэ сэ жысӏэр аращи, хэкурысри хэхэсри дызэрыубыдрэ мылъкукӏи дыкъызэгъэпэщауэ телевизион къызэӏутхыу щытмэ. Адыгэу хъуар дызэхыхьа иужь зы телевизион канал тхуэгъэлэжьэн, тхуэмыгъэлэжьэнуращ нобэкӏэ ди зыужьыныгъэр здынэсар. Телевизион бгъэлэжьэныр мыбдеж щылъым. Тыркум сыныщыкӏуам щыгъуэ щӏалэгъуалэ гуп сабгъэдэсауэ щыта, ТРТ Черкес дыхуей, ӏэмал имыӏэу ди бзэкӏэ дедэӏуэну дыхуей, нэтын жари къызгуроӏуэр. Сэри сыхуей Къэбэрдейм мыкӏэ ди гъунэгъу хэгъэгухэми адыгэбзэкӏэ нэтынхэр къыщыӏуу, гукъыдэж зиӏэм адыгэбзэ зэхихыу, апхуэдэу ди ӏуэхур ефӏэкӏуэну сыхуейщ. Ауэ ӏуэхум пэжу уеплъу щытмэ, ауэдэ телевизион каналышхуэ къызэбгъэпэщыныр егъэлеяуэ гугъущ. Нобэкӏэ ауэдэ телевизионым щылэжьэн цӏыху диӏэ. Къызэӏутхат жи, ахъшэ къыдатат жи, хэт абы щылэжьэнур, хэт нэтын езыгъэкӏуэкӏынур? Абы и концепцэр, и псагъэр хэт къызэзыгъэпэщынур? Абы нобэ адыгэм и теухуауэ щыӏэ щӏэныгъэр къэугъуеижауэ, а къэугъуеижа щӏэныгъэм къыпкърыкӏыу нэтын тхутехыну щыт. Упщӏэр упщӏэр егъэлеяуэ куэдщ, Левент. Аращи, сэ жысӏэращ, япэ щӏыкӏэ дэ дызэлэжьын хуейр, япэ щӏыкӏэ гу зылъытэн хуейр ди щӏэныгъэр здынэсар ара. Ди гупсысэр здынэсар, ди щӏэныгъэр здынэсар, а ТРТ Черкесым дыхуэхьэзыр, дыхуэмыхьэзыр. Сэ жысӏэращи, ТРТ Черкесыр къыдатрэ еуэ фщӏы жаӏэрэ тхуэмыщӏу щытмэ ди напэр текӏаӏэ. Етӏуанэ зыри къуамытыжынри, зыри къыпхуамыдэнри хэлъщ, аращи, ауэдэ зыгуэр жыпӏэн ипэ, утыку уихьэн ипэ, узэплъыжу, зыкъэпхутэжу, узыщӏэупщӏэжу, сэ сщӏэрэ, зыгуэрым уечэнджэщыжу, мис итӏанэ сыхьэзырщ жыпӏэу утегушхуэу щытмэ, ТРТ Черкес сыхуейщ жыпӏэнура. ТРТ Черкес сыхуейщ жыпӏэу упсалъэкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏым. Мис ар Тыркумкӏэ тӏэкӏу проблемэу солъагъу сэ. Цӏыхухэр хуейуэ жаӏэ ТРТ Черкес, тхузэфӏэкӏынщ жаӏэ ТРТ Черкесыр къызэӏутхыну, ауэ нобэкӏэ Тыркум а каналыр зыгъэлэжьэфын цӏыху сэ щыӏэу слъагъукъым. Япэ дыдэрауэ, уи бзэр лъэщу пщӏэн хуей. Тыркубзэкӏэ адыгэм теухуауэ лэжьэн канал сыхуейкъым сэ. Урысыбзэри ауэдэкъэпсщ, хьэрыпыбзэри ауэдэкъэпсщ. Сэ сызыхуейр адыгэм теухуауэ адыгэбзэкӏэ лэжьэн каналщ. Аращи, иджы нобэ телевизион жыдоӏэ, ауэ телевизионым дынэсын ипэ ди бзэкӏэ дыпсалъэрэ, ди бзэкӏэ тхылъ ттхырэ, ди бзэкӏэ деджэрэ, ди бзэкӏэ ди унагъуэу дыщыуэршэррэ, зэныбжьэгъухэр дызэхуэза нэужькӏэ ди бзэкӏэ дыпсалъэрэ, ди бзэм пщӏэ хуэтщӏрэ, ди бзэр къэдгъэпсэуалъэ иужькӏэ щӏэныгъэ тхакӏуэ къытхэкӏрэ. Нобэ усэфӏхэр щыӏэ адыгэбзэкӏэ ятхыу. Я усэ, усэ щымыӏэу щытмэ сыт щӏыщымыӏэр? Усэ щымыӏэфмэ, литератур, ӏэдэбият лъэщ адыгэбзэкӏэ щымыӏэфу щытмэ, телевизион канал щыӏэфыну адыгэбзэкӏэ. Мис аращи, Левент, тӏэкӏу къуацэкӏэ ӏуэхум, дауэ жаӏэрэ, къуацэм ухэуэкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Фӏыуэ угупсысауэ, укъызэгъэпэщауэ ӏуэхур епхьэжьэн хуейщи, сэ сыт хуэдэ ӏуэху едмыхьэжьэми, ар ТРТ Черкес иреху, ар newspaper жысӏэн, адыгэбзэкӏэ тщӏын, жи, ар ирехъу, радио ирехъу. Сыт адыгэм тщӏэу щытми, профессионалу тщӏын хуей. Ауэ щхьэщыгъэцӏэфтауэ, зэфӏэмыхьэ-зэфӏэӏуауэ, адэ-уадэкӏэ зэкӏэраукӏауэ, ауэдэ ӏуэху къызэдгъэпэщ хъунукъым. Нобэ профессионал ӏуэхукӏэ упсалъэу щытмэ, щапхъэри, зыдэплъапхъэри псори здэщыӏэр Ауропэращ, Америкэращи, ахэм уеплъурэ, ахэм я щӏэныгъэр здынэсар къэплъытурэ, ахэм я щӏэныгъэр здынэсам уи щӏэныгъэр еплъытэжурэ, мис ауэдурэ тӏэкӏу узыщӏэгупсыкӏыжын хуейщ. Аращи, мис ауэдэу дызыщӏэгупсыкӏыж иужь, псори нэхъ гурыӏуэгъуэ хъуну къысщохъу, Левент. Пэжщ. Уэлэхьи, сэ кӏэщӏу жызӏэнумэ, тӏэкӏу мыст езгъэщхьу хуэдэ жызӏэнумэ мыст Астемир. Бдзэжьей хуэдэ ди жьэр ӏухауэ дыхуейщ, дыхуейщ жаӏэкӏэ хъункъым. Уэри зэрыжыпӏаси, мис къэралыр феттас, мис канал. Программ фщӏы, программ утыку филъхьэ, фызыхуейр фщӏы хуэдэ зыгуэр жиӏэми, дэнэ? Ар проблемышхуэщ, псалъэм папщӏэ, мис ди къэралыр проблемышхуэ диӏэщ, ауэ бзэр школхэм еджэну сыхьэтитӏкӏэ хуитыныгъэ къритащ. Нтӏэ проблем куэд яӏэщ, ауэ ныджы жаӏэри мыст документ фытхэмэ феттынущ жаӏэ. Ди дейхэри документ иритым, иужькӏэ адыгэбзэ дыхуейщ. Апхуэдэ ари къатыжынущ. Сэ жаӏэ, уэ унэм адыгэбзэ упсалъэм, ауэ документ ефт жыпӏа. Хъунщ, сэ къуаншагъэ сиӏэщ, ауэ а документыр къэкӏуэн мыстхэр, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр дыхуеин щхьэкӏэ, ди напэр диӏэн щхьэкӏэ ар еттыну согупсыс сэ. Уэри зэрыжыпӏам апхуэдэси, мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ Мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ зыгуэр жезӏэн сыхуейщ. Ныджы упщӏэ фиӏэмэ, Астемир упщӏэ фиӏэмэ, мы Ютубым лайв или мессенджерым дей фытхэмэ, сэ ахэр абдейми сотх ныджы нэтыным и ухыпӏэм дей Астемир сыноупщӏынущ. Иджы кхъа фымыгъэемыкӏу Астемир сызэпсалъэм дэ зэ си нэр мобыкӏэ макӏуэ, зэ мобыкӏэ макӏуэ, ауэ зэ компьютерым соплъ, и мыстым соплъэ, иужькӏэ упщӏэхэм соплъэ, лъабжьэм къыдэк мыстхэм соплъэри, Лиуан мэпсалъэ, ауэ мысту зэ аткӏэ мыткӏэ йоплъ жиӏэу фымыгъэемыкӏу кхъа. Аращ. Нтӏэ, Астемир, мы телевизионхэм, нэтынхэм, мы лэжьыгъэхэм елъытауэ ди упщӏэхэр диухаси, тӏэкӏу ди лъэпкъым хуэзауэ, ди диаспорэм хуэзауэ нэхъ куу упщӏэхэм дыхыхьэнщ ухуейм. Дэгъуэ, уэри дэгъуэ. Астемир, мыбы жэуапыр кӏыхь сэркӏэ, ауэ диаспорэ жытӏэмэ, диаспорэ щыпсэу адыгэхэм елъытауэ уи гупсысэр сыт? Дауэрэ плъагъурэ? Диаспорэ щыпсэу адыгэхэм елъытауэ зы нэтын программ пщӏыну мурад фиӏэ, гупсысэ фиӏэ, фи гупым? Диаспорэм и ӏуэхур гугъум, уэрей, Левен, пэжу ухуейуэ щытмэ, зэрыжыпӏащи, диаспорэм и ӏуэхур жыпӏэу щхьэхуэу зы нэтын пщӏы хъуну, зы нэтын, зы нэтыным и закъуэкъым, нэтын зыбжанэ пщӏы хъуну, сыхьэт бжыгъэкӏэ упсалъэу, жыпӏэн сыт щыгъуи щыӏэнущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, диаспорэ къэрал куэдым щыӏэ, Диаспорэр мащӏэкъым. Диаспорэкӏэ, диаспорэ къэс езым я проблем гуэр яӏэж хъунщ. Сэ псоми сыщыгъуазэу, псоми хэсщӏыкӏыу схужыӏэнукъым. Иорданием зэи сыщыӏакъым, Израилым сыщыӏакъым, Сурием сыщыӏакъым. Мыкӏэ Алиманым нэхъ адыгэ исщ, Ауропэмкӏэ упсалъэми, абы сыщыӏакъым, Америкэм сыщыӏакъым. Аращи, ахэм теухуауэ сыпсалъэм тӏэкӏу емыкӏу хъунщ. Сэ тӏэу сыщыӏауэ тӏэкӏу нэхъ зыхэсщӏыкӏыр Тыркура, ауэ Тыркуми фӏыуэ хэсщӏыкӏыураӏым. Дыщыкӏуахэм зыгуэрхэм гу лъытта, зыгуэрхэр дигу ирихьа, зыгуэрхэр ди жагъуэ хъуа сэ сщӏэрэ. Ауэ сэ жысӏэнуращи, Тыркумкӏэ упсалъэу щытмэ, Тыркумкӏэ щыӏэ адыгэхэмкӏэ упсалъэу щытмэ, пэжщ, проблемэр куэдщ. Псалъэм папщӏэ, лӏэужькӏэрэ уеплъу щытмэ, нэхъ щӏалэӏуэхэм кӏэ укъэӏэбу щытмэ, кӏуэ пэтми зи бзэ зыщӏэжыр нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэ. Ар лъэпкъыр зэрыхэшэпсыхьым, лъэпкъыр зэрыкӏуэдым и нэщэну аращ. Иджы зы лъэныкъуэкӏэ уегупсысу щытмэ, ар гуныкъуэгъуэщ. Щӏэгуныкъуэгъуэр сыт жыпӏэу щытмэ, лъэпкъыр мэкӏуэд. Ауэ иджы хэку, адыгэм и хэку къызэрырахурэ, и хэку зэрырагъэбгынэрэ илъэсищэрэ щэныкъуэм фӏэкӏащ. Иджы ауэдиз илъэс хъуауэ хамэ къэрал ущыпсэууэ, мыкӏэ Тыркум минрэ щибгъу гъэхэм къекӏуэкӏа политикыр дощӏэ, адыгэхэр дакъузу, я бзэ ирамыгъэджу, я унэцӏэ зэрахьэну хуимыту, сэ сщӏэрэ, мис а къекӏуэкӏахэм уеплъу щытмэ, тӏэкӏуи фӏыуэ къызэтенащ адыгэр. Тӏэкӏуи пэжым ухуейуэ щытмэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ гумахэ гуэру щытамэ, нобэ къыздэсым си фӏэщ хъукъымэ, зи бзэ зыщӏэж куэд къэсыну. Адыгэм ауэдэу уеплъу щытмэ, и щхьэ кърикӏуам уеплъу щытмэ, нобэ тӏэкӏуи фӏыуэ къызэтенауэ къысщохъу сэ, Левент. Ауэ тӏэкӏуи фӏыуэ къызэтенащ жыпӏэу уи гур бгъэфӏу ущыс хъунукъым. Зэи уигу бгъэфӏ хъунукъым. Уигу бгъэфӏкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏкъымэ. Сэ футбол сыфӏэфӏ, топ джэгум соплъыр. Лионель Месси жери Барселонэм зы топджэгу иӏэщ, футболист жаӏэ. Абы и зы псалъэ гуэр зэ сыкъеджауэ щыта, илъэс пщыкӏубгъум фӏэкӏ. А щӏалэм абы щыгъуэм илъэс пщыкӏубгъу и ныбжьурати, си гъащӏэкӏэ сщымыгъупщэн псалъэ жиӏа абы щыгъуэм. Илъэс пщыкӏубгъу фӏэкӏ уимыныбжьми, мис мыхэр мыхэр пхузэфӏэкӏа, мыхэр мыхэр пщӏа, жери къопса къыжреӏэ интервью къезыӏыхым. Апхуэдизым, апхуэдизыр дауэ пхузэфӏэкӏа, жери къеупщӏати, Лионелым жиӏар мыращ. Дыгъуасэ сщӏам зы цӏыкӏу мыхьэнэ иӏэкъым, абы зыри къикӏым, абы сегупсыскъым, ар къысфӏэӏуэхукъым. Ар сигу илъу, си гур згъэфӏу сыщыскъым. ӏуэхури, гу зылъытэн хуейри, зэгупсысын хуейри нобэмрэ пщэдеймрэщ. Нобэ сыт схуэщӏэр, пщэдей сыт схуэщӏэнур, си къару сыт къихьынур, сыт схузэфӏэкӏынур? Аращ узэгупсысын хуейр, армыхъумэ, тхузэфӏэкӏам зыри къикӏкъым, жери абы сригъэгупсысауэ щыта куэдым. Аращи, адыгэм нобэр къыздэсым мащӏэми куэдми ди бзэ тхуэхъумащ, ди хабзэ тхуэхъумащ щыту ди гур дгъэфӏу дыщыс хъунукъым. Ауэдэ зыгуэр, фӏы гуэр щыӏэу щытмэ, хъарзынэ, фӏыри гъэкӏуэдын хуейкъым, фӏыри лъытэн хуейщ, ауэ сэ сызэреплъымкӏэ нэхъыбэу проблемэхэм тепсэлъыхьын хуейуэ къысщохъу, Левент. Аращи, сэ си щхьэкӏэ хэкурыс хэхэскӏэ зэхэдз сиӏэкъым, адыгэм и проблемэр тепсэлъыхьын хуей, дыбзыщӏ хъунукъым. Итӏанэ сэ гу зылъыстэр хэхэсыр хэкурысым щоукӏытэ, хэкурыс хэкум щалъэгъуа мыхъумыщӏэхэр жаӏэм, ди жагъуэ ящӏыну къащохъу, хэкурысыр еудэкъэпсщ, хэхэсым кӏуа нэужькӏэ ягу иримыхь гуэрхэр ялъэгъуауэ щыту щытмэ, я гур утӏыпщауэ тепсэлъыхькъымэ, я жагъуэ тщӏынущ, ягу щӏыхьэнущ жари, мис ауэдэу тӏуми ди бзэр дубыдауэ дыщысщ лъэныкъуитӏми. Аращи, мис ар хъунукъым. Дэ зы анэ дыкъилъхуауэ дыадыгэщ, зы адэ дыкъилъхуауэ дыадыгэщ, зылӏ дрибынщ. Аращи, гуныкъуэгъуэ щыӏэу щытым, гуныкъуэгъуэр зэхуэдэу дыдейщ, фӏы гуэр щыӏэу щытым, фӏыри ди зэхуэдэщ. Аращи, сэ сызэреплъымкӏэ, фӏыри ӏейри псори къэтӏуэтэфу, дымыукӏыту, дызыщымышынэу сэ сщӏэрэ, зым адрейр фӏэтхьэмыщкӏэ дымыхъуу, мис ауэдэу и щхьэр течауэ дыпсэлъэн хуейуэ сэ къызолъытэ, Левент. Нтӏэ, Астемыр, дызэпсэлъэн хуейщ, ауэ мис мыбдей дызопсалъэ, псалъэм папщӏэ. Ауэ дыздыкӏэлъыкӏуэн хуейщ си къуэш япэкӏэ. Зыгуэр дыубын щхьэкӏэ дыкӏуэурэ дылъагъун хуейщ. Дыкӏуэурэ псалъэм папщӏэ Налшык къалэм зы мазэ, мазитӏ, зы тхьэмахуэ дыпсэун хуейщ. Зы илъэс нэужьым аргуэру дыкӏуэн хуейщ. Аргуэр ещанэу дыкӏуа нэужьым, а, мыр мыпхуэдэщ, апхуэдэщ, мыпхуэдэщ жытӏэу зыгуэрхэр жытӏэну къару диӏэн хуейщ, ауэ зи дымыкӏуа хэкум, зи дымыкӏуа, тӏэкӏу ипэ уэри жыпӏащ, диаспорэм умыкӏуауэ, укъэмыкӏуауэ, абдейм а лъэныкъуэм елъытауэ мыхъумыщӏэ. Хуеймэ дахэ жыпӏэ, хуеймэ мыхъумыщӏэ жыпӏэ, ар сэркӏэ игъуэкъым. Аращ. Упщӏэ фытхэмэ, лъабжьэм фытхэмэ, нэтыным и ухыпӏэм де сыноупщӏэнущ, упщӏэхэр къокӏуэ хуэм-хуэмурэ. Нтӏэ, Астемир, Кетыкъуэ Тӏуащэ, мы жэщтеуэ мазибл зауэм и илъэсыщӏэ махуэм тхыдэм техуауэ цӏыхуитӏым сыпсэлъащ, ауэ тӏэкӏу гувауэ сыпсэлъащ, сытхащ, пэжу жысӏэнумэ. Абы елъытауэ зы программ сщӏыну сыхуеят, ауэ Тхьэм жиӏэмэ, Кетыкъуэ Тӏуащэм теухуауэ зы нэтыны сщӏынущ тхыдэм теухуауэ. Ар сэркӏэ хуабжьу мысту сызолъагъури, абы щхьэкӏэ абы теухуауи зы упщӏэ сиӏэнущ, Астемир. Кетыкъуэ Тӏуащэм илъэс зыбжанэ лъандэрэ программ ящӏ абдей зыхуэс цӏыхухэр. Блэкӏа илъэсми мыпхуэдэ зы фэеплъ ящӏахэщ. Цӏыхухэр ягъэлъэпӏэну макӏуэхэр, ауэ сэркӏэ бжыгъэр мащӏэщ, Астемир. Блэкӏа илъэсым цӏыхуипщӏ хуэдиз, цӏыху тӏощӏ хуэдиз фыкӏуауэ слъэгъуащ видеохэм, нэтынхэм. Ах, мыгъуэ, сэри сыхэтасэрэт, сэри зыгуэрхэр тесхасэрэт жызӏа, ауэ мыры жэуапыр кӏэхьщ, ауэ Кетыкъуэ Тӏуащэм сыт щхьэкӏэ фыкӏуэрэ? Абы и мыхьэнэр сыт, къуэш? Къетыкъуэ Тӏуащӏэр пэжым ухуейуэ щытмэ, Къэбэрдейм теухуауэ псалъэмэ, Левент, мы урыс-адыгэ зауэм и фэеплъ дгъэувыну щытмэ, абы и фэеплъ нэхъ ину, нэхъ лъэщу здэдгъэувын хуейхэм языхэзщ Къетыкъуэ Тӏуащӏэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, гъэкӏэ сыщымыуэмэ, минрэ щиблрэ блыщӏрэ бгъу гъэращ а зауэр щыщыӏар. Мис а зауэм Къэбэрдейм уей-уей жрагъэӏэу иса уэркъ щауэхэр, пщы щӏалэхэр хэкӏуэдауэ щытащ. Абы теухуауэ лэжьыгъэ гуэрхэри щыӏэщ. Нобэр къыздэсми тхыдэджхэр зыгуэрхэм щхьэ зодауэ, хьэуэ зэрыщытар муэду, хьэуэ зэрыщытар муэду жаӏэурэ. Ауэдэ зыгуэри щыӏэн хуейщ, тхыдэр щытщӏэ тхыдэр, сыт щыгъуи тхыдэм теухуауэ ущӏызэдэуэн щыӏэщ. Ауэ ущӏызэмыдэуэжын хуэдизу, шэч къытомыхьэжын хуэдизу сыт сыт мы ӏуэхум хэтыр жыпӏэу щытмэ, а махуэм мазиблым къриубыдэу адыгэм лӏыгъэу зэрихьамрэ и напэр зэрихъумамрэ псалъэм пэжым ухуейуэ щытмэ, сэ псалъэкӏэ къысхуэ сигу илъыр схужыӏэнукъым, апхуэдизкӏэ куущ мыбы и ӏуэхур икӏи зыкъэфт жари, ар мы зэм щыгъуэ къэхъуауэраӏым, ауэ зыкъэфт жари мо адыгэ дзэр къаухъуреихьщ абыжми, зыкъэттынукъым жаӏа, ди псэр пыту зыкъэттынукъым жари, арати, къаухъуреихьщ абыжми топышэкӏэ и нэхъыбэр зэтраукӏа, къелам къэзакъыр хэлъадэщ абыжми, сэкӏэ зэтраупщӏэтэжа. Аращи, ауэдэ уи тхыдэм хэту, ауэдэ къэхъуауэ ар пщӏэуэ уи унэ узэрыщӏэсынур сщӏэкъым, ар къыщыхъуа махуэм. Иджы уэ пэж дыдэу гу лъыпта, Цӏыхур хьэ мащӏэ жыпӏэри, цӏыху мащӏэ хьэ екӏуалӏэрэ жыпӏэри. Щхьэусыгъуэр куэд хъуу къыщӏэкӏын, Левент, ауэ сэ мис мы гъэм щыгъуэ сэ езыр сыкӏуэфакъым а фэеплъым. Мис Нтӏэ. мы гъэм Уи емыкӏу сыщӏэмыкӏуар коронэ тӏэкӏу къыдэузати, си унэм сыщӏэкӏ хъуакъым. Мы гъэм мэгъэризэм сыхэнащ а Къетыкъуэ тӏуащӏэ кӏуэным. Ауэ абы ипэ илъэсхэм ар къызэрысщӏэ лъандэрэ къэзмыгъэнауэ илъэс къэс сокӏуэ. Кӏуэр хьэ мащӏэ жыпӏэу щытмэ, иджыпсту хэкумкӏэ теухуауэ упсалъэмэ, Левент, дунейпсо етӏуанэ зауэ жаӏэ, дунейпсор ауэдэу йоджэ зауэм. Хэкур мыкӏэ Урысеймкӏэ укъэӏэбу щытмэ, Урысей псор къапщтэу щытмэ, а зауэм зэреджэр Хэку зауэшхуэ. А Хэку зауэшхуэ жыхуаӏэм хэку хэкӏуэдахэм утепсэлъыхьыныр, ахэм пщӏэ хуэпщӏыныр, ахэм фэеплъ хуэбгъэувыныр нобэ къезэгъыу зыгуэрщ. Сэ ди лъэпкъым щыщу мис а зауэм ди къуажэ дэкӏауэ цӏыхуибл цӏыхуий хуэдиз хэкӏуэда. Сэ абы хэкӏуэдахэм я пщӏэр згъэкӏуэдкъым, ахэм пщӏэ яхузощӏыр. Ауэ сэ си жагъуэ хъур сыт жыпӏэу щытмэ, мо зауэм хэкӏуэдар жыдоӏэ, абы пщӏэ худощӏри, Къетыкъуэ тӏуащӏэм хэкӏуэдам и гугъу тщӏыӏым. Лӏо щӏэдмыщӏыр ди лӏыгъэ хурикъукъым. Ди лӏыгъэ лӏо щӏыхуримыкъур нобэм зауэм теухуауэ упсэлъэныр политиккӏэ къезэгъкъым. А зауэм урипсалъэмэ, мис муэду а фэеплъым укӏуэрэ адыгэ нып къапщтэу щытмэ, гъуэгу бгъуэтынукъым. Политикым хыхьэнумэ, къулыкъущӏэ ухъунум, зыгуэр, зыгуэр, зы щӏыпӏэ унэсыну ухуейуэ щыту щытмэ, адыгэ нып пӏыгъ хъунукъым. Ди лӏыхъужьхэм я псэм теухуауэ сщӏэкъым, зы тыхь гуэр пщӏы хъунукъым, сэ сщӏэрэ, зы псапэ гуэр пщӏэ хъунукъым, ар къэбгъэлъагъуэ хъунукъым, жари, цӏыхухэм ар ящӏэу щытми, шынэу щысу къысщохъу, Левент. Ар мыст зы махуэ зы статья гъэщӏэгъуэн седжащ, мыст тхыгъэ гъэщӏэгъуэн, зытхари инджылызщ. А тхыгъэм и мыхьэнэр лъэпкъым, лъэпкъри цӏыху зырызу зэхэтура, цӏыхум, лъэпкъым и гур ирауда нэужькӏэ, жи, зыгуэр ӏей гуэр ялъэгъуа нэужькӏэ, жи, а ӏей ялъэгъуар генетик и лъэныкъуэкӏэ лӏэужькӏэрэ къалъоӏэсыж, жи, щӏэблэ, абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэхэм. Лӏо абы къикӏыр, дэ адыгэм мис мы зауэр ди нэгу щӏэкӏа. Мы зауэр зи нэгу щӏэкӏар дэраӏым, ди япэ итахэра, ауэ абыхэм ялъэгъуар дэ генетиккӏэ къытхуэкӏуауэ къысщохъу. Иджыри шынэр, шынэр, гузавэр тпкърыту къысщохъу. Нобэми адыгэм зыкъэтщӏэжаӏым. Нобэми адыгэм ди гур иуда. Къэбэрдейр бжыгъэкӏэ дынэхъыбэщи, тӏэкӏу нэхъ дыкъэбэдзэуэжауэ фэ тетщ, ауэ Къэбэрдейри дызэрыарауэ дыщӏагъуэкъым, сэ сызэреплъымкӏэ. Ахэр жыӏэн хуей, ахэм ущӏыукӏытэн щыӏэкъым. Абы Къетыкъуэ тӏуащӏэм кӏуэ цӏыху бжыгъэр щӏэнэхъ мащӏэ щхьэусыгъуэхэм ящыщщ ар. Мыдрейрауэ, Къетыкъуэ тӏуащӏэм теухуауэ тхылъхэр ятхым, сэ нэгъабэ, нэгъабэрэ Абы и щыпэгъэмрэ нэтынитӏ згъэкӏуа телевизионым адыгэбзэкӏэ абы теухуауэ. Ауэдэ зыгуэр тӏэкӏухэр щыӏэщ. Ауэ къапщтэу щытмэ, абы ди социал медиахэм, телевизионхэм, кӏэзетхэм, радиохэм зэрытепсэлъыхьыр мащӏэ дыдэщ. Интернетым зыгуэрхэр илъщ, ауэ ар мащӏэщ. Цӏыхум, цӏыхум ямыщӏэнри хэлъщ а зауэр зэрыщыӏар. Абы теухуауэ Мис мо Хэку зауэшхуэм ещхьу, махуэ къэс зыри къагъэлъагъуэкъым, зыри жаӏэкъым, аращи, цӏыхум зэрамыщӏэри хэту къыщӏэкӏынщ абы Левент. Мыдрейуэ, мы Къетыкъуэ тӏуащӏэр здекӏуэкӏар Налшыч дейкъым. Мыр здекӏуэкӏар нобэкӏэ, нобэ мы къуажэм, мы щӏыпӏэм пэгъунэгъуу щысыр Псыхъурей жыхуаӏэ къуажэра, пасэм Псыхъурейм зэреджэу щытар Лафыщхьэблэ. Лафыщхьэблэра пэгъунэгъуу щысри, ари мыст къуажэбгъум моуэ зы щӏыпӏэхэмкӏэ удолъадэ, гъуэгурикӏи умыщӏэм упхуэгъуэтыну щӏыпӏэ пхырыдза. Ар зэрыпхырыдзари хэтщ. Аращи, ари зы щхьэусыгъуэ хъунщ сщӏэр. Мыдрейуэ, мис мы фэеплъыр щагъэувым щыгъуэ проблемэ куэд щыӏауэ щытащ фэеплъыр ирамыгъэувыным теухуауэ. Ар ягъэувыну щыкӏуэм щыгъуэ, мыст полисым къаухъуреихьауэ машинэхэр щыту, мыст иныкъуэхэри бламыгъэкӏыну жаӏэу, иныкъуэ машинэхэри бламыгъэкӏыу къагъэувыӏэу, ауэдэу дыкӏуэщ абыжми а фэеплъыр къызэӏуахауэ щыта. Аращи, цӏыхум ауэдэ ялъэгъуа нэужькӏэ я гукъыдэжыр мэкӏуэд, зыщӏыпӏэ кӏуэну, зыгуэр ящӏэну, цӏыхум цӏыхури схуэгъэемыкӏукъым. Мо мор мэшынэ, мыр шынэкъым схужыӏэкъым, ауэ ар зылъэгъуа цӏыхур тӏэкӏу гузавэу къыщӏэкӏынщ. Сызыхуэмей зыгуэр срихьэлӏэмэ е сызыхуэмей зыгуэр си щхьэ кърикӏумэ жиӏэу, ауэдэ зыгуэр зигу илъи щыӏэ хъунщ. Аращи, мис ауэдэу щхьэусыгъуэ куэду зэхэтщ абы и ӏуэхур Левент. Ар пэжым ухуейуэ щытмэ, мыуэдэ псалъэмакъ мыхъуу, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ къапщту, темэ лӏэужьыгъуэу къапщту, бджыуэ социал и лъэныкъуэкӏэ, культур и лъэныкъуэкӏэ пхуэджыну феномену къысщохъу а исту зи гугъу сщӏар. Нобэ адыгэм и гупсысэкӏэр дауэдэ? Нобэ адыгэм иджыри и гур иуда? И гур иудамэ, щӏиудар сыт? И гур иудауэ щытым, дауэ и гур къызэрызэбгъэгъуэтыжыфынур? Мис ауэдэ упщӏэхэр бгъэуву, сэ сызэреплъымкӏэ, социал ӏуэху и лъэныкъуэкӏэ лажьэ щӏэныгъэлӏхэм лэжьыгъэшхуэ къапэщылъщ. Ауэ аджыри мис зэ щӏэныгъэмкӏэ зыкъыдогъазэри, нетӏэ ТРТ Черкес жытӏащ. ТРТ Черкес дыхуейуэ щыту щытмэ, ТРТ Черкесыр зыгъэлэжьэн цӏыху дыхуейщ жысӏа. Иджы мис социал къэхутэныгъэ жысӏакъэ, социал къэхутэныгъэ зыщӏын адыгэм е диӏэххэкъым, е диӏэу щытым зырызыххэ. Аращи, мис ахэм егупсысын хуей. Хьэ ауэдэ щӏэныгъэлӏ димыӏэрэ, хьэ ахэр къамыхутэрэ, хьэ ахэр къыфӏэмыӏуэхурэ. Мис ахэр упщӏэщ. Аращи, упщӏэм и жэуапыр лӏо жыпӏэу щытым сщӏэкъым, Левент. Упщӏэр куэдщ, жэуапыр мащӏэщ. Нтӏэ. Уэли, си къуэш, мы упщӏэхэм и жэуапым елъытауэ зы программ зы нэтын, мы зы упщӏэм елъытауэ зы нэтын упсалъэ хъунщ апхуэдэ кууэ упщӏэхэщ, пэжу жытӏэнымэ. Ауэ сэ си гупсысэ жызоӏэ мыпхуэдэ тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ дыгъэемыкӏун, дыгъэлъэпӏэн, сытми хъуным хуэдэ зыгуэрхэр утыку итлъхьэн хуейуэ сызолъытэ сэ, кӏэщӏу жысӏэнымэ. Нтӏэ, Астемир, ухуейм зы псы ефэ уезэшамэ. Хьэуэ, умыгузавэ, тэмэм псори. Сефэнщ жыуа, нтӏэ. Нтӏэ, Астемир, адрей къэрал республикэхэми, адрей щӏыналъэхэми адыгэбзэ допсалъэ. Дызэрыпсалъэр адыгэбзэщ, ауэ мы диалект ӏуэхум елъытауэ зыгуэр сыноупщӏынущ. Ныги псалъэм папщӏэ, Мейкъуапэм сыкӏуэмэ, бжьэдыгъухэм я жыӏэкӏэм и ныкъуэр сэ сызгурыӏуэм. Сэ тэмам сэ ныкъуэдыкъуэ сопсалъэ, си адыгэбзэр ныкъуэдыкъуэщ, ауэ ахэри си жызӏэхэм нэхъыбэр ягурыӏуэм. Сэ си нэ къокӏ псалъэм папщӏэ, а шапсыгъ лъэныкъуэм программ нэтын сщӏын сызоӏэ. Хуабжьу сыхуейщ, ауэ согузауэ, ныги жиӏахэр пхэнжу сызгурыӏуэмэ, и ныкъуэр сызгурыӏуэмэ, дауэрэ хъуну жызоӏэ. Мыпхуэдэ псалъэм папщӏэ Мейкъуапэм хьэщӏэ къедгъэблэгъат, ауэ мыбыкӏэ Къэбэрдей лъэныкъуэм жиӏахэм и ныкъуэр дыкъыдгурыӏуам жаӏащ. Щапхъэу ныги сыкъэкӏыхьынущ, ауэ Адыгей Республикэм ди едэжхэмрэ я тхыдэмрэ жиӏэу зы театр къэкӏуат мыбы, къагъэлъэгъуат. Илъэс, Слъэгъуащ, слъэгъуащ. Илъэс пщыкӏуитху хуэдиз илъэс ипэ Тыркум къэкӏуат, Анкарэм деплъащ, ауэ зы нэхъыжь гуэрэ Узуняйла щыщу псым хуэдэ адыгэбзэкӏэ псалъэу зыгуэр. Уэли театр дахэтэм, ауэ къэбэрдеибзэ псэлъатэм псори дыгурыӏуэт. Мар къэбэрдеибзэ псалъэм жиӏэу зрипэсатэм, и ныкъуэр дыгудгурыӏуам жытӏэу. Жиӏэу апхуэдэ жиӏат. Мыр щапхъэу жызӏэу аращ, Астемыр. Ныги кӏэщӏу сыноупщӏ хъунумэ, ди адыгэбзэм мыпхуэдэ диалектхэр, къэбэрдей лъэныкъуэ диалект ирехъу, бжьэдыгъу диалект ирехъу, абзех ирехъу, шапсыгъ сытми, мыр уэркӏэ ди адыгэбзэм и ирагъэбагъуэу, лъэщ ищӏу, къару илъхьэу зыгуэрэ, хьэмэ мыр зэран хъууэ зыгуэр ныги. Уэркӏэ дапхуэдэ уеплърэ? Мис, Левент, мис мис мы тхылъхэм къеплъ мыдей, мыдей. Урыс кӏахэ псалъалъэ, кӏахэ адыгэбзэ псалъалъэ томитӏ мэхъу. Мыкӏэ укъокӏуэри убых кӏахэ урыс псалъалъэ, мыкӏэ кӏахэ абхъаз урыс псалъалъэ, мыкӏэ адыгэбзэм кӏахэ адыгэбзэм и тхэн хабзэ псалъалъэ, мыкӏэ адыгэбзэ синонимхэм я псалъалъэ, мыкӏэ адыгабзэм и зэхэф гущыӏалъ жери томищ мэхъу. Мыкӏэ укъокӏуэри адыгэ урыс псалъалъэ, мыкӏэ укъокӏуэри урыс адыгэ псалъалъэ, мыкӏэ адыгэбзэм и псалъэгъэнахуэ, мыкӏэ адыгэбзэ фразеологизмхэм я псалъалъэ, мыдэ Едыдж Батырай и тхылъ Адыгэ лексикон, мыкӏэ укъоӏэбэ абыжми, мис мыр мы зыр къэсщтэнщ. Мыр Хъуажь Фахъри итха тхылъщ, мыр кӏахэ адыгэбзэ, къэбэрдей адыгэбзэ, тыркубзэ жоуэ тха тхылъщ мыр. Мыр мис а Къайнэр дыщыкӏуам щыгъуэ къэсщэхуауэ щыта фестивалым дей. Сэ махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу, махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу си къуэш сисщ мис псалъалъэхэм. Лӏо ущӏисыр жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэр зыщ. Мыбы ди бзэкӏэ дызэреджэр адыгэбзэщ. Иджы пэжщ, проблем щыӏэщ. Зым жиӏэр адрейм къыдгурыӏуэ. Лӏо къыщӏыдгурымыӏуэр дызэхэскъым, дызэхыхьэкъым, дызэкӏэлъыкӏуэкъым. Хэкумкӏэ сыкъэӏэбэнщи, Кӏахэмрэ Къэбэрдеймрэ ди зэхуаку километр щитхум щӏигъу дэлъ. Ар адыгэр дыкъыщазэум щыгъуэ щӏащӏэр ящӏу Къэбэрдеймрэ Кӏахэмрэ зэпаудщ абыжми, и зэхуакум къэзакъхэр къыдагъэтӏысхьэри, абы зэреджэу щытар линия, мыст. Мис муэду псыгъу муэду псыгъуу, кӏапсэ муэду къуажэхэр ягъэтӏысурэ адыгэ жылагъуэхэр зэпауду щыта. Беслъэнеймрэ Къэбэрдеймрэ зэкӏэрауда, итӏанэ Кӏахэ, Къэбэрдеймрэ Кӏахэмрэ зэкӏэрауда, итӏанэ Шапсыгъымрэ Абазэхэмрэ зэкӏэрауда, зэпауда. Мис ауэдурэ хэкур къыщазэум щыгъуэ ди зэхуаку географик лъэныкъуэкӏэ упсалъэмэ, километр куэд дэлъ хъуа. Иджы узэкӏэлъымыкӏуэмэ, зым жиӏэр адрейр зэхомыхыу щытмэ, дауикӏ узэгурыӏуэнукъым. Ауэ мы адыгэбзэ псэлъэкӏэхэр зэрызэтемыхуэр фӏы, ӏей жыпӏэу щытмэ, сыту фӏыт зэрызэтемыхуэр. Нэхъыбэжу, нэхъыбэжу диалект, нэхъыбэжу псэлъэкӏэ щыӏарэт, мы щыӏэм нэхъыбэж. Абы къикӏыр лингвистикэ лъэныкъуэкӏэ упсалъэу щытмэ, ауэдэ аудиз диалектым, аудиз диалектыр щӏыщыӏэм и щхьэусыгъуэр ди лъэпкъым и ныбжьыра. Аудиз диалектыр зэщхьэщыкӏын щхьэ, зэмыщхь хъун щхьэкӏэ, лъэпкъыр куэдкӏэ, куэдрэ къэгъуэгурыкӏуэн хуей, зы лъэпкъыу а бзэр я бзэуэ, мыст щӏэныгъэм зэрыжиӏэмкӏэ, илъэс щитху къэскӏэ, илъэс щитху и ныбжьу, дауэду жысӏэн ар, лъэпкъыр, псалъэм папщӏэ къуажитӏ зэщхьэщызэблэкӏрэ, а къуажитӏыр илъэс щитхукӏэ зэкӏэлъымыкӏуауэ щыту щытмэ, а къуажитӏым я бзэр къыпхуэмыцӏыхужыну зэщхьэщокӏыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, узэрымыцӏыхуу, узэмыпсалъэм, узэхуэмызэу щытмэ, бзэхэр нэхъри зэпэӏэщӏэ мэхъур. Абы зыри пхуещӏэнукъым. Мыр адыгэм и дей и закъуэ къыщекӏуэкӏыу зыгуэркъым, дуней псор аращ. Ауэ мыбы иригузавэхэм теухуа, иригузавэхэм яжесӏэну сыт жыпӏэу щытмэ, фымыгузавэ, фымыщхьэх, псалъалъэхэр пудыкӏейм, псалъалъэхэр пэрыхьэту щыӏэ, къэфщэху, феджэ, зэвгъащӏэ, кӏахэм фыкӏуэ, фыпсалъэ, кӏахэ адыгэбзэр зэвгъащӏэ, Нарт эпос хъищэ томиблыр щыӏэ, адыгэ диалекту хъуар иту, шапсыгъи, бжьэдыгъуи, хьэтыкъуей, абазэхи, къэбэрдей, зы къэмынэ ит диалекту хъуар итщ. Афӏэкӏа уимыӏэу щытми, абы уеджэурэ мы ди диалектхэм я ӏуэхур пхузэхэгъэкӏынущ. Ауэ иджыри зэ жызори, адыгэр дотхьэусыхэ, къыдгурыӏуэкъым бзэр. Мор моуэду мэпсалъэ, мыр моуэду мэпсалъэ, ар адыгэкъым, ауэду зэрыпсалъэм щхьэкӏэ. Хьэуэ, Къэбэрдейр нэхъ дахэщ. Хьэуэ, кӏахэр нэхъ оригиналщ, нэхъыфӏщ, нэхъ пасэщ, щэщэрэ. Мис а псалъэмакъыр къэгъэнэн хуей. Ар лъэпкъыр зэкъуэзыуд. Лъэпкъыр зэкъуэзыуд, нэхъ мыхьэнэншэ зыщӏ ӏуэхущ. Ар епщыкӏубгъуанэ, епщыкӏубланэ, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэми щыӏакъым, нобэ щӏыщыӏэни щыӏэкъым. Хэкур зыуэ щыщытам, хэкур щамыубыдам щыгъуэ, дызэкӏэлъыкӏуэти дызэрыщӏэт. Фи фӏэщ щӏы, сэ сыщыӏа, сыпсэуауэракъым а зэманым, ауэ слъэгъуам хуэдэу сощӏэм, Къэбэрдейм икӏыу кӏахэм кӏуауэ щытмэ, проблем лъэпкъ къыхэмыкӏыу зэрызэгурыӏуэу щытар. Лӏо щӏызэгурыӏуэр зэкӏэлъыкӏуэти. Иджы нобэ километр щитху ди зэхуаку дэлъщ жытӏэу дытхьэусыхэн хуейуэра, дыгъын хуейуэра? Хьэуэ, икӏи дытхьэусыхэнукъым, дыгъынукъым. Дымыщхьэхыу дыкӏуэну. А километр щитху гъуэгуанэр дымыщхьэхыу зэпытчыну. Сыхьэтий, сыхьэтибл ихьура а гъуэгуанэр зэпыпчыным? Нобэ дымыщхьэхыу дожьэ абыжми, Тыркум зыщыдогъэпсэху. Москова докӏуэ километр минкӏи, минитӏкӏэ докӏуэ абыжми, абы дыщыӏэщ. Ауэ кӏахэм дыкӏуэну, кӏахэм дахэтыну къыттохьэлъэ. Ар ди щхьэ тетлъхьэкъым. Нтӏэ арауэ щытмэ, лъэпкъ жыпӏэу укъэмывэ. Ар къавэ-навэура абы адэкӏэ къэнэжу хъуар, Левент. Пхъашэу псэлъэн хуей, зы цӏыкӏу щӏыдэпчыхыни, мыст тӏэкӏу ущӏэукӏытэни, сэ сщӏэрэ я жагъуэ хъунти щӏыжыпӏэни щыӏэкъым. ӏуэхур ӏуэхур ӏуэху зыӏутыр къызгуроӏуэ. Мазэ ипэ дыщыӏа кӏахэм, Мейкъуапэ махуитӏкӏэ. Фи фӏэщ щӏы, зы проблем щымыӏэ. Шапсыгъэр шапсыгъкӏэ къызопсалъэ, абазэхэр абазэхэкӏэ къызопсалъэ, ныбжьэгъу куэд зиӏэ кӏахэм щыщуи зыри проблем щыӏэкъым. Сэ сыкъэбэрдей, ахэр кӏахэ. Дызопсалъэ, дызэгуроӏуэ. Узэрыщӏэн хуейуэра, узэхуэзэн хуейуэра, мыст узэкъуаудыну хуейуэ идеологие къокӏуэкӏ нобэр къыздэсым. Нобэр къыздэсым урысей гуманитар щӏэныгъэм, урысей академик щӏэныгъэм жиӏэр вжесӏэнщ. Къэбэрдей адыгэбзэмрэ кӏахэ адыгэбзэмрэ зэпэщхьэхуэщ, зы бзэкъым жари, ар ди фӏэщ ящӏыну иужь итщ. Зы щапхъэ къэсхьынщи, тхьэмахуитӏ ипэ Москова щыщу щӏалэ гуэр къысхуэтха урыс. Сэ жиӏащ, мис муэду зы проект гуэрым сыщыщщ, Урысей Федерасионым ис лъэпкъхэм я бзэхэм теухуауэ нэтын цӏыкӏухэр тыдохыр, Уэ къэбэрдей-шэрджэс, жери мис ауэдэу къызжиӏа. Уэ къэбэрдей-шэрджэс адыгэбзэм теухуауэ зыгуэр тхужыпӏынт, ахъши уэттынщ абы щхьэ, жери жиӏа. Арати, жесӏа, Тхьэразэ къыпхухъу, дзыхь къызэрысхуэпщӏам щхьэ, къызэрысхуэтхам щхьэ. Си гуапэщ икӏи жытӏынщ, ауэ жысӏа, сэ жысӏэнур мыращ. Сэ адыгеибзэрэ къэбэрдеибзэрэ щыӏэу къэслъытэкъым. Нобэрей академик, урыс академик щӏэныгъэм жиӏэр здэкъым. Срителъхьэ. Сом минитху щхьэ сыкъитӏысхьу пцӏы сыупсынукъым. Сигу илъыр жысӏэнущ жысӏа. Адыгэбзэхэр нобэр къыздэсым ди щӏэныгъэлӏхэм, нобэр къыздэсым Левент ди щӏэныгъэлӏхэм Къэбэрдеймкӏи кӏахэмкӏи жаӏэр бжесӏын. Адыгэбзэхэр жари урысыбзэкӏэ ятх адыгские языки. Адыгские языки щыӏэкъым, адыгэбзэхэр щыӏэкъым, щыӏэр адыгэбзэ, зы бзэ. А зы бзэм диалект куэд иӏэщ, пэжщ. Псэ адыгэбзэм диалект куэд иӏэщ, ауэ ар зы бзэщ. Кӏахэм, кӏахэм шапсыгъым еупщӏи, сыт уи бзэр жыпӏэу щытым, адыгабзэ жиӏэну. Къэбэрдейм еупщӏи, адыгэбзэ жиӏэну. Нтӏэ, зы лъэпкъыр тӏу кӏахэми къэбэрдейми адыгэбзэ щыжытӏэкӏэ, ар бзитӏу хьэ жытӏын хуей. Арат щӏалэм къызжиӏар бжесӏын, Левент. Жысӏэнукъым жысӏа, къэбэрдей шэрджэсыбзэрэ адыгеибзэрэ жысӏэнукъым жысӏа. Жысӏэнур Черкасиан language жысӏа жысӏэнур. Жысӏэнур адыгэбзэ жысӏа. Арати, сыхьэт ныкъуэкӏэ гупсысэщ абы жиӏэу къысхуитхыжа. А, абы щыгъуэ тхьэразэ къыпхухъу нэгъуэщӏ къэтлъыхъуэнщ, жери пригъэубыдыжа. Арати, сыдыхьэшха абдеим де. Сытми, нобэр, нобэр къыздэсым пропагандэр мэлажьэр. Нобэр къыздэсым лъэпкъитӏу дызэрыщытыр, ди бзэхэр зэрызэхуэмыдэр, зэрызэтемыхуэр, бзитӏу зэрыщытыр нобэр къыздэсым ди фӏэщ ящӏыну иужь итщ. Пцӏыщ. Нобэ ар ддэ хъунукъым. Нобэ щӏэныгъэр здынэсам уеплъу щытмэ, нобэ гупсысэр здынэсар уеплъу щытмэ, ахэр уи фӏэщ пщӏыныр, ахэм, ахэм, ахэр уигу илъу псэуныр уадыгэу. Ар егъэлеяуэ емыкӏуу къызолъытэ. Ар уигу илъу щытмэ, ар уи фӏэщу щытмэ, уи фӏэщ хъууэ щытмэ, улъэпкъыжкъым, ущыӏэжкъыми, узэрыщымыӏэжыр жыӏэ, пцӏы умыупс, ари ӏэджэ и уасэ. Уэли пэжыр жыпӏащ. Сэ ныги тӏэкӏу ипэ щапхъэу жесӏау, сэ си щхьэкӏэ зы щапхъэт, Астемыр. Ауэ псалъэм папщӏэ сэ жысӏар зы диалектыр нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыпсэу ди адыгэ лъэпкъыгъухэр сыгъэпуду, сыгъэауэн сщӏаракъым. Уэ уэхьэлӏауэ жыпӏауэракъым ар. Сэ цӏыхум жаӏэр сощӏри арам. Абы сынокӏуэри Астемыр. Ныги сэ щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ укъэбэрдей жаӏэ. Сэ си егъажэкӏэ ныги къас мыстхэм сыкъэбэрдейщ жесӏакъым. Си политик гупсысэмкӏэ сыадыгэщ жесӏащ. Дэнэми. Сэ сыкъэбэрдейщ, жызоӏэ, дэнэми, хэти. Ныгирэ къэс уэ узэпсалъэм дей сэ сыкъэбзанщӏэу, сэ сыкъэбэрдейщ жыпӏащ Левент хуэдэ зыгуэр жиӏи, зы цӏыху къыпхуэзэнкъым. Сыт щхьэкӏэ сыполитик гупсысэу апхуэдэ сызолъытэ. Псалъэм папщӏэ мис гугъу сехьэ, пэжщ, ауэ гугъу зехьэр къэзмыгъанэу, ныги Мейкъуапэм си ныбжьэгъухэр Си ныбжьэгъухэр жеӏэ, Лиуан, Лиуан жызоӏэ, хъа, уэри ухуеймэ Лиуан жеӏэ, нэхъ тыншщ адыгэбзэм нэхъ хуэзэри. Лиуанми яжьэ яӏэм. Лиуан, уэ Налшык къалэм нэтынхэр бощӏ, ауэ ахэр адыгэси Мейкъуапэм щыпсэухэр мыадыгэу ара. Ныги а цӏэхэр жезыным, цӏыху къомым жезыӏащ сцӏыхухэм. Сымыцӏыхухэм занщӏэу сыбгъэдыхьэфкъым. Ныги ахэр жаӏэнущ, мыр хэт, сытым теухуауэ псалъэ, мыр хъуну хуэдэ зыгуэр. Яцӏыхухэм, пэжщ. Сэ мыпхуэдэ сцӏыхухэм жесӏащ, ауэ хъуну хуэдэ жэуап ныгирэ къэс мащӏэ къэкӏуащ. Псалъэм папщӏэ сошынэт сэ, пэжу жызӏэнумэ. Къуекъуэ Асфар Мейкъуапэ къалэм нэтын тщӏащ. Сыхьэтитӏ, сыхьэтищ хуэдиз дыуэршэращ. Ар сиуха нэужьым Тэмэм мыр мыхъу, сыт щхьэкӏэ сэ сышына жысӏащ сэр-сэрурэ. Пэжщ, пэжщ. Арати, мы нэтыным, Мейкъуапэм, Шэрджэс къалэми нэтынхэр тщӏынущ, Тхьэм жиӏэмэ, абы яужь ситщ, Мейкъуапэ лъэныкъуэм, Шапсыгъ лъэныкъуэм еплъхэри щыӏэмэ, кхъа фыкъыддэӏэпыкъуи, нэтынхэр тщӏынщ. Ныги сэ жысӏам хуэдэ дызэрымыцӏыхухэм занщӏэу сыбгъэдыхьэмэ, цӏыхухэр жаӏэ, мыр хэт, сытым теухуауэ псэлъэну. Сэ нэхъ сцӏыху ныбжьэгъухэр, сцӏыхухэр Налшык къалэм щыӏэщ, абы щхьэкӏэ нэхъ Налшык къалэм нэтынхэр сощӏ, ауэ сэркӏэ псори зыс. Мыри диӏэн хуейщ. Зэткӏэ псоми диӏэн хуейщ. Зыр сэ сыабзэхщ, зыр сэ сыкъэбэрдей. Къэбэрдей мыпхуэдэщ, абзэхыр мыпхуэдэщ, хьэтыкъуейр мыпхуэдэщ жытӏэмэ, абы хъунур хъуну хуэдэ зыгуэр къикӏыну. Ди бжыгъэри мащӏэщ, мыпхуэдэ мыхъумыщӏагъэм дыхэмытмэ нэхъыфӏ жызоӏэ молэ видеом и гупсысэмкӏэ. Нтӏэ, Астемир, диалектхэр ди къарущ, ди мыстыр диреӏэ жыпӏащ, ауэ дэ ди тхыбзэр, ди алфабетхэм, алфабетхэр зэтехуэ. Ар зы хъумэ дауэ хъун, нтӏэ? Ар хъун? Абы теухуауи зы нэтын цӏыкӏу згъэхьэзырауэ щыта, Левент, илъэсищ хуэдиз ипэкӏэ ӏуэху сщӏыщ абыжми, тӏэкӏу тепсэлъауэ щытащ абы. Ди алыфбейхэр зы щӏыным теухуауэ проект щыӏэщ. Зэрыщыӏэрэ зы илъэсым, илъэситӏым зэрыхъурэ куэд щӏа. Дунейпсо Адыгэ Хасэр иджыри щыдунейпсо Адыгэ Хасэм щыгъуэ ди лӏыфӏхэм ӏуэху ящӏщ абыжми, а проектыр Къумахуэ Мухьэдин я пашэу бзэщӏэныгъэлӏ гупым я пщэ дралъхьэ, я пщэ далъхьэщ абыжми, а проектыр ягъэхьэзырауэ щыта. Къэбэрдейм и парламентым а проектыр къищта, сэ зэрысщӏэмкӏэ. Пэжщ, дигу ирихьащ, кӏахэри къэбэрдейри дызылъэпкъщ, аращи, ди бзэри зыуэ щытын хуейщ, ди алыфбейри зыуэ щытын хуейщ, жари, адыгэ, къэбэрдей адыгэм и парламентым ар къищта а унафэр. Акӏэ кӏахэм и дей нэсщ абыжми, къэхъуар сщӏэкъым, сэ сымыщӏэр жысӏэнукъым, ауэ къэхъуам и щхьэусыгъуэр сщӏэкъым, ауэ къэхъуар сощӏэ. Къэхъуар аращи, кӏахэм Адыгейм и парламентым а унафэр къищтакъым. ӏуэхур абдей къыщыувыӏа. Иджы ӏуэхур алъандэрэ абдей инауэ итщ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм ауэдэ ӏуэху зрихуэкъым, зэ сыщымыуэу щытмэ, илъэситӏ ипэ исполкомхэм я зэхэзым дей а ӏуэхур къыщаӏэтщ абыжми, Табыщ Мурат сэ сыщымыуэу щытмэ, и пщэ иралъхьауэ щыта а ӏуэхур. Алъандэрэ тӏэкӏуи сэ пэж дыдэу сщӏэжкъым, ауэ зы илъэс, илъэситӏ мэхъу алъандэрэ. Сыт кърикӏуами, дауэ хъуами сщӏэкъым ӏуэхур. Ӏуэхур зы щӏыпӏэ нэса, къэувыӏа. ӏуэхур нахуэкъым, ӏуэхур утыку илъкъыми, схужыӏэнукъым. Сымыщӏэм сытепсэлъыхьынкъым. Ауэ зы алыфбей щыӏэн хуей жыпӏэу щытмэ, щыӏэн хуейщ. Ар псалъэм папщӏэ алиманыр хэкумкӏэ жаӏэр нэмыцэ. Щапхъэу къэсхьынщи, алиманыр сэ сэ зэрысщӏэмкӏэ адыгэм нэхърэ нэхъ гугъущ я ӏуэхур бзэм теухуауэ. Абы я диалектхэр дэ ди диалектхэм нэхърэ нэхъ ину зыщхьэщокӏыр, зэтехуэр. Ауэ алиманыр зылӏ къахэтщ абыжми, Отто фон Бисмарк жери, зылӏ къахэтщ абыжми, лӏы ткӏийт, пэжым лӏы пхъашэт, лӏы гуэри лей гуэрхэр зэрихьа хъун сэ зэрысщӏэмкӏэ. Ауэ дауэду мыхъуами, а Отто фон Бисмарк нэмыцэ лъэпкъыр зэригъэуӏуауэ щыта. Абы щыгъуэ хьэмэ мыбы иужь а нэмыцэ литературэбзэр къыщыщӏа, къыщыхъуар сщӏэкъым, сыщыгъуазэкъым, ауэ дапщэщми зэ а нэмыцэ литературэбзэр къэхъуауэ щыта. Ар политик гупсысэкӏэ зиӏэ лъэпкъхэм яӏэн хуей гупсысэщ. Диалект уиӏэми, тӏэкӏу уи бзэр зыщхьэщыкӏми, уи бзэкӏэ сыадыгэщ жыпӏэмэ, уи бзэкӏэ си бзэр адыгэбзэщ жыпӏэу щытмэ, дэр уэдэ лъэпкъхэм папщӏэ ауэдэ гупсысэ щыӏэщ. А гупсысэр дей къыщежьам, дей щиухын хуей. Хамэ лъэпкъхэм я дей дыплъурэ, зэрыжысӏам хуэдэу, Ауропэ сытымкӏэ дыплъурэ, гъэщӏэгъуэн куэд къытхуэщӏэнущи, ахэмкӏэ дыплъэн хуей. Ауэ цӏыхур щӏэшынэр сыт? А, мес, зы литературэбзэ дыхуэкӏуэмэ, зы алыфбей къатщтэу щытмэ, къэбэрдеибзэм, ауэдэу жысӏэн зэрыжаӏэм хуэдэу, къэбэрдеибзэм кӏахэ адыгэбзэхэр, диалектхэр щӏипӏытӏэнущ, жаӏэ, хэгъуэщэнущ, жаӏэ. Мэшынэр. Къазэрыщыхъур зы алыфбей жытӏа нэужькӏэ, зы литературыбзэ жытӏа нэужькӏэ, зыр адрейм хэшыпсыхьыну, зыр адрейм хэкӏуэдэну къытщохъу. Ауэ ар пцӏыщ. Хэкӏуэдэнкӏи ӏэмал иӏэкъым, щӏыхэкӏуэдэни щыӏэкъым. Литературэбзэр щӏыщыӏэр лъэпкъыр иризэгурыӏуэфу, лъэпкъым и ӏуэху зы диалект гуэркӏэ, зы эсперанто жери зы бзэ, ар тӏэкӏуи адыгэм щымыщу щытщ, ауэ эсперанто жари Европэм зэ зы бзэ гуэр къагупсысауэ щыта, тӏысщ абыжми ӏэрыщӏу зы бзэ гуэр ящӏауэ щыта. Адыгэбзэр ӏэрыщӏкъым, адыгэбзэр къэщӏауэ, адыгэ цӏыхум къагъэщӏауэ адыгэбзэр щыӏэщ. Аращи, адыгэбзэ щыӏэхэр зэхуэпхьэсыжу сэ сызэреплъымкӏэ, и фӏыпӏэр умыгъэкӏуэду, псалъэм папщӏэ кӏахэ псалъалъэхэм, Левент, къэбэрдей адыгэбзэм хэмытыжу, щэ бжыгъэкӏэ, сыщыуэнкӏэ хъун, ауэ мин бжыгъэкӏэ псалъэ хэтщ. адыгэ къэбэрдей адыгэбзэм хэмытыжу, хэкӏуэдыкӏауэ. Ар ауэдэу щӏэхъуа щхьэусыгъуэм сыхыхьэну сыхуейкъым, ауэ зэрыщытыр ара. Иджы ауэдэу щыту къэбэрдей адыгэбзэм кӏахэ адыгэбзэр хэшыпсыхьынущ жытӏэныр сэ сфӏэемыкӏущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, кӏахэ адыгэбзэр нобэрей къэбэрдей адыгэбзэм нэхърэ и псалъалъэкӏэ, лексикон жаӏэ, псалъэ хэт бжыгъэкӏэ, а псалъэхэм я жьагъкӏэ, я аутентикагъкӏэ жысӏэн нэхъ лъэщу къысщохъу кӏахэ диалектхэр. Ар ауэдэу лӏо жызыгъэӏэр жыпӏэу щытмэ, псалъалъэхэм сызэриплъа мыстыра, сызэриплъара. Мис мыбдеж псалъалъэм и нэхъыбэм срикӏуа. Псалъэ сфӏэгъэщӏэгъуэну, зэхэзмыхауэ, зым хэмытыр адрейм хэту пӏэрэ жысӏэурэ къыхызотхыкӏ, зэхузогъадэри, сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, кӏахэ адыгэбзэм хэт псалъэр фӏыуэ нэхъыбэщ. Аращи, иджы къэбэрдей, мис а зи гугъу тщӏа литературэбзэр зэ зыгъэ зэман тхуэщӏу щытмэ, къэхъуу щытмэ, а литературэбзэр къытхуэгъэхъуу щытмэ, сызэреплъымкӏэ кӏахэри къэбэрдейри зэхуэдэу и лъабжьэм щыӏэн хуей. Зыми гукъыд, зыми гукъанэ ямыщӏын щхьэкӏэ, Къэбэрдейр куэдыӏуэ фщӏащ е кӏахэр куэдыӏуэ фщӏащ жаӏэу, ауэдэ псалъэмакъ щымыӏэн щхьэкӏэ, гукъанэ къыхэмыкӏын щхьэ, зэхуэдэу, зэхуэдизу, зэхуэдиз пщӏэ яӏэу мы ӏуэхур къехьэжьэн хуейуэ къыщӏэкӏынщ. Ауэ сэ мы жысӏэхэр зэрыжысӏэр зы адыгэ щӏалэ уэду жысӏэура, сэ сыбзэщӏэныгъэлӏкъым, игъащӏэми сыщӏэныгъэлӏакъым, абыи кууэ срипсэлъакъым, кууэ ар анализ сщӏакъым, ауэ мы и щхьэфэм сызэрыхэтым теухуауэ, мы сызэджэ тхылъхэм теухуауэ сыпсалъэура Левент. Сэ си ӏуэху еплъыкӏэр ара. Адыгэбзэр зыщ, ӏей фӏы щыӏэкъым, адыгэбзэ диалект хъуар зэхуэдэу фӏыщ, лъэщщ, псорикӏи зэхуэдизщ, аращи, абы теухуауэ, абы къыпкърыкӏыу дыгупсысурэ, акӏэ ди ӏуэхур зэрыхъурэ, зэрыхъукӏэ нэхъыфӏ тщӏын хуейуэра, а ӏуэхур едгъэфӏэкӏуэн хуейуэра. Аращ, аращ, Астемыр. Игъуэс. Зы упщӏэ сытхат мыбы елъытауэ, ауэ сыщӏэгъуэжа сыноупщӏыну, ауэ. Щӏэупщӏэ. Ха, сэркӏэ мыхьэнэншэщ абы щхьэкӏэ. Мыпхуэдиз бзэм дыздытепсэлъыхьакӏэ, хэхэс щыпсэу адыгэхэм латин ирехъу, кирилл ирехъу хуэдэ унафэ я чэнджэщыр уэри фэри фыболъагъу къыщӏэкӏынщ хэкум. Абы елъытауэ зыгуэрхэр угупсысэрэ жызӏэнут, ауэ. Уэли сэркӏэ Абы теухуауэ жысӏэн сиӏэщ. Сэркӏэ жыпӏэну зыгуэрхэр щыӏэмэ, еблагъэ, ауэ сэркӏэ сэ си жэуапри естынси. Хэкум сытми аращ, си къуэш. Кириллмэ кирилл, латинмэ латин. Ди ди пкъыр, ди мыстыр аращ. Еблагъэ, Астемыр, уэ жыӏэ. Латин кириллыр ӏуэхукъым япэ дыдэрауэ жысӏэнур. Иджы мыст зы гупсысэ гуэр щыӏэщ. ӏуэху ӏуэху нэхъапэрэ ӏуэху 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 ӏуэхур ӏуэхуфӏу пщӏэрэ, ӏуэхур ӏуэху лъапӏэу, ауэ мынэхъапэу мис ауэдэ ӏуэху щыӏэщ. Адыгэбзэм теухуауэ псалъэу щытмэ, кирилл латиныр дэра дызыхуейр упщӏэр иджыри щыӏэщ, иджыри щыӏэну къыщӏэкӏынщ. Ауэ а упщӏэр етӏуанэщ, ещанэщ, еплӏанэщ. Кирилл, мыст латин абы унэсын ипэкӏэ езы адыгэбзэр тхузэгъащӏэмэ, адыгэбзэр ди щӏэблэм тхуегъэджмэ, адыгэбзэкӏэ мытхэфми, емыджэфми, адыгэбзэр яӏурылъу, адыгэбзэкӏэ я гупсысэ къаӏуэтэфу цӏыхур тхуэщӏмэ, процентищэм щыщу псалъэм папщӏэ процент пщӏейрэ тхур адыгэбзэкӏэ проблем щымыӏэу псалъэ хъуа нэужькӏэ, итӏанэ кирилл хьэмэ латин жытӏэ хъунущ. Ар ауэдэу щымыт пщӏондэ кирилл латин жытӏэныр сэ сфӏэемыкӏущ. Абы нэхъапэщ нобэ ди сабийм, ди щӏалэгъуалэм а бзэр зэраӏэпыщӏэхур. Иджы, ауэ процент пщӏейрэ тхурэ процент бгъупщӏым, бгъущӏым дэнэ щыӏэ адыгэми зэрагъэщӏэжат жи бзэр. Мытхэфми, емыджэфми псэлъэфт жи. Аращи, арати игъуэ хъуащ жи, мис дегупсысыну, кирилл хьэмэ латин. Сэ тӏуми срителъхьэкъым. Пэжым хуейуэ щытмэ, жысӏэни сиӏэкъым зэкӏэ ауэдэу, ауэ сэ нобэ щыӏэ, нобэ щыӏэ алыфбейм теухуауэ си гупсысэр мыра. Иджы нобэ нанур, дзадзур еджапӏэм щыкӏуэм и дей хэкумкӏэ ди алыфбейр щызэригъащӏэм дей ди алыфбейр къытохьэлъэ. Лӏо къыщӏытехьэлъэр урысыбзэри адыгэбзэри зэгъусэу иджын щӏедзэ. Иджы урысыбзэр иджын щӏидза нэужькӏэ Япэрауэ, урысыбзэм и хьэрф бжыгъэр нэхъ мащӏэщ, 23 хъуура сщымыуэу щытмэ. Иджы урысыбзэм и хьэрфу хъуар, и макъыу хъуар жысӏэн, алфавитым хыхьа, алыфбейм хыхьа макъыу хъуар зы символкӏэ къэгъэлъэгъуа. Адыгэм лӏо къыдащӏар, тщӏар жысӏэнкъым, къыдащӏар. Алыфбейр зэхэзылъхьар адыгэраӏым. Адыгэм зэхалъхьащ хьэрып графиккӏэ, латин графиккӏэ зыгуэр зэхалъхьауэ щыӏащ, ауэ нобэрей кирилл графикыр зэхэзылъхьар сыщымыуэу щытмэ, Яковлев жыхуаӏэ щӏэныгъэлӏра, минрэ щибгъурэ щэщӏ гъэхэм Къэбэрдеймрэ Кӏахэмрэ къагъакӏуэщ абыжми, ар и ӏуэхуу, мис мы нобэ дызэрытхэ алыфбейр зэхилъхьауэ щытащ. Иджы алыфбейм лӏо мыхъумыщӏагъэу хэплъагъуэр жысӏэу щытмэ, нобэрей курыт еджапӏэм къызогъэзэж, ди адыгэ нану адыгэбзэкӏэ тхэн-еджэн зэзыгъэщӏэн щӏэздзам и дей къызогъэзэжри, сэ езым си нэгу щӏэкӏам зи гугъу сщӏыр. Мыр сымылъэгъуауэ зыгуэркъым. Сэри ауэдэкъэпсу а адыгэбзэр зэзгъэщӏауэ щытащ, мис а исту ди щӏэблэм зэрызэрагъащӏэм хуэдэу. Хъу макъыр стхын щхьэкӏэ, Левент, символиплӏ стхын хуей. Иджы адыгэр хьэрф бжыгъэкӏэ зэрынэхъыбэр къапщтэмэ, зы хьэрфыр къэбгъэлъэгъуэн щхьэкӏэ тӏу, щы, плӏы символу зэрыптхын хуейр къапщтэу щытмэ, адыгэбзэкӏэ тхэн, еджэн зэбгъэщӏэныр тӏукӏэ, щыкӏэ, плӏыкӏэ нэхъ гугъу мэхъу урысыбзэкӏэ тхэн, еджэн зэбгъэщӏэным нэхърэ. Ар ауэду хъу иужь уи нанур мэщхьэхыр. Лӏо щӏэщхьэхыр урысыбзэм ирелъыт. Урысыбзэм и хьэрфыр нэхъыбэщ, нэхъ мащӏэщ, Дэ абы зыри тхуещӏэнукъым. Иныкъуэм жаӏэ, адыгэбзэм хьэрф куэдыӏуэ хэтщи, макъ куэдыӏуэ хэтщи, хэгъэкӏын хуейщ жари. Ар пцӏыщ. Ар ӏуэхур ауэдэу къекӏуэкӏкъым. Макъ лей хэту щытмэ, езы бзэм, езы бзэм хуэм-хуэмурэ хокӏ икӏи къыхохьэ макъхэр. Ар езы бзэм и хабзэкӏэ къохъу, къокӏуэкӏ. Ар ӏэрыщӏу, сэ сыӏэзэщ е сэ сыщӏэныгъэлӏ жыпӏэу, мы макъыр хэзгъэкӏын е мы макъыр хэзгъэхьэн жыпӏэу ауэдэ щыӏэкъым. Бзэм езым зыхигъэкӏыжыну, хыхьэнумрэ хэкӏынумрэ. Ар пцӏыщ. Ауэ лӏо щӏэн хуейр жыпӏэу щытмэ, лӏо ящӏэн хуеяр жыпӏэу щытмэ, ди хьэрф бжыгъэр нэхъыбэу щытми, зы хьэрфыр зы символкӏэ къагъэлъэгъуэн хуея. А нобэ Абхъазымкӏэ зыбгъазэу щытмэ, ар лъэпкъкӏэ, ну, лъыкӏэ нэхъ тпэгъунэгъу лъэпкъыу а зыра щыӏэри, щыӏэхэр а зыращи, абыкӏэ зыдгъазэу щытмэ, абы я алыфбейр мис мы сэ зэрыжысӏэм хуэдэу зэхэлъхьа хъуащ. Абы аби тӏэкӏу сыщыуэнкӏэ хъунущ, ауэ абы зы хьэрф гуэрхэр символ зытӏукӏэ символитӏкӏэ къэгъэлъэгъуауэ зыгуэрхэр яӏэщ. Ауэ абыхэм ауэдэ хьэрфу яӏэр фӏыуэ нэхъ мащӏэ адыгэм диӏэм нэхърэ. Абы псалъэм папщӏэ нобэ рыр моду ттхыу щыту щытмэ, ар псалъэм папщӏэ жысӏэура. А рым и щхьэмкӏэ мо зы екъуа цӏыкӏу пагъэувэжщ абыжми, абы зы нэхъ нэгъуэщӏ зы макъ гуэр кърагъэкӏа. Псалъэм папщӏэ, хъур, хъу макъыр ятхын хуейт, жи. Хъур ятхын щхьэкӏэ хы а макъ пхъашэ къэзыгъэлъагъуэ символыр, ур жиӏэу зэпагъэува. Ар ауэдэу ямыщӏу, мис а хы жыхуиӏэ мыстыр хьэрфыр ятхыу, а хым и щхьэкӏэ мо зы екъуа цӏыкӏу, и щӏагъымкӏэ мо зы екъуа цӏыкӏу ятхыу, а хыр абыкӏэ къагъэлъэгъуэн хуея. Ауэдэу ящӏамэ лӏо къэхъунут, лӏо къэхъуну жыпӏэу щытмэ, къэхъунур арати, а зы хьэрфыр зы макъкӏэ къэгъэлъэгъуа хъунут. Аращи, ди нанум ауэдэ алыфбейр нэхъ тыншу къищтэнут, хьэрфи символищ имытху, зы символ итхын хуейт. Иджы мис, мис мыденде, мис иджыри зы телефон. Сэ нобэ мы телефоныр сыпсэлъэну къэсщтауэ щыту щытмэ, е сытхэну къэсщтамэ, сыходэ. Сызэрытхэнур сыт хуэдэбзэ, адыгэбзэ, хьэмэ урысыбзэ жызори. Иджы сэ сэркӏэ проблем щыӏэкъым. Адыгэбзэ сызэрытхэр, адыгэбзэ къагурыӏуэххэмэ. Ауэ абы емыгупсыс куэд щыӏэщ. Адыгэбзэкӏэ зы хьэрфыр ятхын щхьэкӏэ символиплӏ ятхын хуейщи, ар ямытхын щхьэкӏэ, нэхъ псынщӏэу ятха хъун щхьэкӏэ урысыбзэкӏэ матхэр. Урысыбзэкӏэ тхэхукӏэ адыгэбзэм и къарур мэкӏуэщӏ, нэхъ мащӏэ мэхъу. Аращи, мыр мыр объектив жаӏэ, объективу упсалъэу щытмэ, Мыр хъуэжын хуейуэ зыгуэрщ мы къекӏуэкӏыр. Сэ сызэреплъымкӏэ, мы хьэрфиплӏ, хьэрфищ, хьэрфитӏкӏэ къэгъэлъэгъуа символ, мыст хьэрфхэр, символищ, символитӏкӏэ къэгъэлъэгъуа жысӏэнат. Хьэрфхэр хъухэнукъым. А хьэрфхэр къэгъэлъэгъуауэ зэрыщытын кирилл, хьэмэ латин, сщӏэкъым. Дэ ди макъыр, ди бзэм и макъхэр кириллми латинми ещхькъым. Аращи, абы кириллми латинми, европей бзэхэми, мыкӏэ урысыбзэми хэмыт хьэрф куэд, макъ куэд ди бзэм хэтщи, ар егъэлеяуэ упщӏэшхуэщ. Абы пэжыр жысӏэнщи, сэ исту сытепсэлъыхьыну си ужь сихьэхэнукъым, сытегушхуэнукъым. Мыр Мис а нетӏэ зи гугъу сщӏа щӏэныгъэлӏхэм я ӏуэхущ. Бзэр я ӏуэхуу, адыгэбзэр я ӏуэхуу, адыгэбзэм къыщынэмыщӏауэ, адыгэ лъэпкъыр я ӏуэхуу. Адыгэ лъэпкъыр зы лъэпкъыу зэрыщытыр, адыгэ лъэпкъым зы бзэу адыгэбзэр зэриӏэр, зыуэ дызэрыщытын хуейр, зы анэ, зы анэ дыкъызэрилъхуар, зы анэ и кӏапэ дыкъызэрыпыкӏар я фӏэщу, идеологиекӏэ мыӏуэнтӏауэ, щӏэныгъэфӏ яӏэу зэхэтӏысхьу, щӏэныгъэлӏ гуп лъэщу елэжьу зэхэгъэувэн хуей ӏуэхущ мыр. Абы абы ипэкӏэ латин хьэмэ кирилл жаӏэу щӏызэдэуэн щыӏэкъым. Хьэуэ, егупсысын хуей, сэри согупсыс, дауэду пӏэрэ жызори, ауэ си щӏэныгъэр хурикъукъыми, утыку щыжысӏэну сыхуейкъым. Дэтхэнэ нэхъыфӏ, дэтхэнэ нэхъ ӏей жысӏэу, ауэ ар жызмыӏэми, мис абы ипэ къихуэу, мис мыхэр жысӏэну сиӏэщ, Левент, а мис а адыгэ алыфбейм кирилл латин сытхэм теухуауэ. Къысхуогъэгъу, Астемыр. Псы тӏэкӏу ефэ. Уэри ефэ, си къуэш. Сефа, умыгузавэ. Зэрызгурыӏуамкӏэ ӏуэхур Мартинщ. Мартинщ, нтӏэ, упщӏэр Мартин. Япэкӏэ ефмэ мы нэтыным Мартин хеящӏэ суд ӏуэхум и махуэм сэ сотх. Уи хъыбарыфӏхэр дыножьэ жызори Фейсбукум. Аращ дыножьэ, дыножьэ. Нобэ дынэжащ, ауэ аргуэру зыгуэрым къэнащ. Ниги Астемыр, уи гупсысэр, сэ си гупсысэр жетмам, апхуэдэ куу зыгуэрхэр жетмамэ, дауэ хъуну жызоӏэ, сышынэу арам, ауэ сыхуэсакъыу арам, ауэ мы хеящӏэр ныгири макӏуэ. Зэран хъуну зыгуэрхэр жытӏэмэ жызори, ауэ нобэ Мартин и суд ӏуэхум сыт хъуа? Иужькӏэ уи гупсысэр сыт? Мартин и ӏуэхур зэ ипэкӏэ илъэс ныкъуэ хъуауэ зэрыхъум хуэдэу хъуа мыри, Левент. Дыщыӏа нобэ Нарткъалэ гуп хъуэ, зы гуп хъуэ дыкӏуэри, Мартин и хеящӏэм и судым щыӏа зы цӏыхуищэ, цӏыхуищэ щэ ныкъуэрэ хуэдиз щыӏа хъунщ. Абы щыщу цӏыху тӏощӏитӏ хуэдизра хеящӏэм щӏыхьэфар, адрей щӏыбым дэтауэра. Лӏо къекӏуэкӏа жыпӏэу щытмэ, зыри къекӏуэкӏакъым. Ипэхэм хуэдэуи Аудиз цӏыху зэхуэсщ. Иджы ӏуэхур здекӏуэкӏыр Налшыч къалэкъым, ӏуэхур здекӏуэкӏыр Нарткъалэщ. Иджы цӏыхум нобэ лэжьэгъуэ махуэт. Цӏыхум я ӏуэху къагъанэ, я лэжьыгъэ зыгуэр къагъанэри, ӏуэху ящӏри аудиз цӏыхур Нарткъалэ йохри, Мартин дэщӏыну макӏуэ. Акӏэ лӏо къэхъур судым щӏедзэ, хеящӏэм щӏедзэри, мы Мартин и ӏуэхум къэралым и лъэныкъуэкӏэ щыхьэту цӏыхуитӏ хэтщ. Зы ермэлы щӏалэрэ зы урыс щӏалэрэ. Иджы а щыхьэтитӏыр илъэс ныкъуэ хъуауэ ягъуэтыжкъым, зэрыжаӏэмкӏэ. Здэпсэум докӏуэри, жи, мыст, ермэлы щӏалэр здэпсэум докӏуэри, жи, муэду судым урагъэблагъэ, мис мы Мартин и ӏуэхум теухуауэ уи псалъэ зэхахыну хуейщ. Мартин наркотикыр иӏыгъауэ щыхьэт утехъуауэ жаӏэри, ар ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар дауэ жари, еупщӏу жрагъэӏэжын хуейуэ А щӏалэр къалъыхъуэри илъэс ныкъуэ хъуауэ къахуэгъуэткъым, къэралыр псори зэхэту. Полицри иужь итщ, прокуратурэри иужь итщ, докӏуэри догъуэткъым, жари мэтхьэусыхэхэр, аращи, ар ямыгъуэт иужь судыр екӏуэкӏыфкъым. Ягъэӏэпхъуэ, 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 тӏощӏрэ ебланэра, хьэмэ тӏощӏрэ еханэра мазэм и махуитӏым языхэзым аргуэру ягъэӏэпхъуа судыр. Докӏуэри, жи, а ермэлы щӏалэр къэтлъыхъуэну, и адэм дыхуозэри, жи, и адэм, модэ, жи, модэ Ростов жери зы къалэ щыӏэщ мыбы. Километр щий хуэдиз Къэбэрдейм пэжыжьэу. А къуажэм кӏуауэ щыӏэщ, жи, ди благъэ гуэрхэм я деж жари, а ермэлы щӏалэр а къалэм щамыгъуэту жаӏэ. Аращи, судыр екӏуэкӏкъым. Докӏуэ, дыкъокӏыж, докӏуэ, дыкъокӏыж. Мыст дакъикъипщӏкӏэ судыр йокӏуэкӏ, цӏыхур къралъэфажьэ. Мы коронавирус зэманым цӏыхури къеплъэфэжьэну емыкӏущ, гупу зэхыхьэнри емыкӏущ. Зыгуэр имыщӏу, зэхимыщӏу сымаджэу къыщӏэкӏрэ нэгъуэщӏ цӏыху гуэри ицӏэлэнкӏэ хъунущ, ари шынагъуэ щыӏэщ, цӏыхур абы йогупсыс. Ауэ арауэ щытми, Мартин и ӏуэхур адыгэ ӏуэху, жылэ ӏуэху хъуащи, сыт хуэдэ емынэ уз къекӏуэкӏми, сыт хуэдэ коронавирус уз къекӏуэкӏми, цӏыхур макӏуэ икӏи кӏуэнущ. Мы ӏуэхур къызэрежьэ лъандэрэ, мы ӏуэхур пхэнжу къызэрежьар дощӏэ. Мартин сэ минитӏрэ пщӏы гъэ лъандэрэ соцӏыху. Зэрысцӏыху, зэрысцӏыху лъандэрэ. Зы ӏуэхукъым, ӏуэхуитӏкъым зэгъусэу дыздыхэтар, гуфӏэгъуи дыхэта, нэщхъеягъуи дыхэта, сщӏэрэ емыни тэлои тлъэгъуа, ауэ сэ Мартин наркотик къызогъанэри, фадэ ефу игъащӏэм слъэгъуакъым. Псалъэм папщӏэ, сэ нэхъ си нэгу, сигу къинэжауэ емыкӏу сыкъэвмыщӏ, си хьэгъуэлӏыгъуэра щыӏэри, Мартин хьэгъуэлӏыгъуэм ущыкӏуам щыгъуэ, сыщымыуэм махъсыми ефа. Псы ӏэфӏ, псы ефу щысауэра. Мартин и щыӏэкӏэр ауэдэщ. Иджы ауэдэ щӏалэр наркотик зрихьэлӏэ жыпӏэныр емыкӏуу гъэщӏэгъуэн дыдэу зыгуэрщ. Арати, а ӏуэхур къызэрежьэу гурыӏуэгъуэт Мартин, дауикӏ, ауэдэ наркотик ӏуэху зэрыхэмытар, мы ӏуэхур къыщӏежьари гурыӏуэгъуэт, къэхъури псори гурыӏуэгъуэщ. Ауэ дауэдэу мыхъуами, Мартин текӏуэну, дытекӏуэну, Мартин жысӏэу щытмэ, Мартин и цӏэр къисӏуэ щхьэкӏэ, Мартин и гъусэу Мартин къыдэщӏ псори, хуэгузавэ адыгэ псори къыдызощтэр, дауи, аращи, Мартин и ӏуэхур дэркӏэ фӏы хъууэ щыту щытмэ, адыгэр текӏуауэращ. Мыр Мартин и ӏуэху, и закъуэ и ӏуэхукъым, мыр адыгэм и ӏуэхущ. Аращи, дауэдизрэ кӏыхь ямыщӏами, дауэдизрэ щыхьэт щӏалэр къамылъыхъуами, зэ мыхъуми зэ къагъуэту, мы ӏуэхум кӏэ игъуэту, Мартин хуит зэрыхъужынум сэ шэч къытесхьэкъым. Аращи, ар къэхъуным теухуауэ дэ лӏо тщӏэн хуейр жыпӏэу щытмэ, дезэш хъунукъым. Мы ӏуэхур къызэрежьэ лъандэрэ илъэсрэ ныкъуэрэ мэхъу. Цӏыхум ауэдизрэ мы зы ӏуэхум теухуауэ щыжепӏэкӏэ, мэ тӏэкӏу еужэгъур, къыӏэщӏоужагъуэ, йозэш. Аращи, дезэш хъунукъым, къытӏэщӏэужагъуэ хъунукъым, къытӏэщӏэужэгъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Дыкъэмылэнджэжу, демызэшыжу мы ӏуэхум иужь дитын хуей. Мыбы хэкӏыпӏэу а зыра щыӏэр. Аращи, дэнэ щыӏэ адыгэри, хэкурысри, хэхэсри ди къару къызэрихькӏэ, хабзэм демыбакъуэу, дызэрыс къэралхэм я хабзэхэм демыбакъуэу, адыгэ хабзэм дытемыкӏыу, дуней псом къыщекӏуэкӏ этикэм, дуней псом къыщекӏуэкӏ хабзэм дытемыкӏыу мы ӏуэхум иужь дитын хуей лъэщу. Мис ауэдэ хабзэ псалъэм папщӏэ къагъэлъэгъуа иужьрей илъэсым Белоруссием. Мызауэу, мыбанэу, лей зыри зэрамыхьу, ауэ ягу илъыр жаӏэу, пщӏэ зыхурагъэщӏу, ягу илъ жаӏар цӏыху жыжьэ щыӏэми, хамэ къэралми, уи лъэпкъэгъуми, сэ сщӏэрэ бзэмыӏухэми къагурыӏуэу, зэхащӏыкӏыу, мис ауэдэу лъэщу белорусхэр псэлъа. Аращи, адыгэри мис ауэдэ псэлъэкӏэр, мис ауэдэ ӏуэхущӏэкӏэр, адыгэми ауэдэ ӏуэхущӏэкӏэр къезэгъыу къысщохъу. Аращи, ди щхьэ пщӏэ хуэдывгъэщӏыж, ди лъэпкъым пщӏэ дывгъэӏыгъыж, лажьи хъати жыхуаӏэм хуэдэу зэран зимыӏэ щӏалэхэр, зэран зимыӏэ щӏалэхэм зэран къалъыдывмыгъэгъэс зэрытхузэфӏэкӏкӏэ. Сэ мы ӏуэхум теухуауэ ара Левент жысӏэну сиӏэр. Иджыри зыгуэр упщӏэ уиӏэу щытмэ, къэӏу. Ули, нобэ щекӏуэкӏа хеящӏэм теухуауэ жыпӏащ, зэрихъуар жыпӏащ. Сэри тӏэкӏу согузауэ иджы мы хеящӏэм елъытауэ, махкэмэм елъытауэ, суд ӏуэхум елъытауэ, зыгуэр жытӏэмэ зэран, зыгуэр жытӏэмэ жызори сыгузауэу арат афӏэкӏа. Зы псалъэ щыӏэс. Зы псалъэ щыӏэс, пцӏым лъакъуэ щӏэткъым жиӏэу. Аращи, пцӏыр псалъэм папщӏэ мор мор пцӏы жеӏэ жыпӏэу утыкум зыгуэр жыпӏэмэ, а быупцӏа пцӏыр абы дей макӏуэ, лейуэ макӏуэ. Аращи, пцӏым лъакъуэ щӏэткъым, ауэ Сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ сэри сыфӏэщ хъуӏым. Уэри зэрыжыпӏаси, джыгъа тутын ефэӏым, джыгъар ефэӏым, фадэ ефэӏым. Сэ дэнэ сщӏын, апхуэдэ зыгуэр. Хъунс цӏыхур хеящӏэ суд ӏуэхум хехьэнкӏэ хъунс, машинэ еуэнс, зэзэуэнс, зыгуэр хъунс. Псоми хъунс, ар нормалу зыгуэрс, ауэ мыр дэри дытлъагъуи Сыадыгэс жа арас кӏэщӏу жысӏэнумэ, абы щхьэкӏэ мыпхуэдэ зы тезыр трагъэувауэ дылъотытэри, абы щхьэкӏэ Фридом Мартин жытӏуа Тхьэм жиӏэм и хъыбарыфӏхэри зыхэтхынс, ныги дысхуэзэнс, Мартини дысхуэзэнс, ипэм дысхуэзат, дызэрыцӏыхуат, ауэ жысӏам хуэдэ. Мы Мартини щапхъэу зыгуэрс. Мартин, нобэ Мартин, пщэдей нэгъуэщӏ зыгуэр, нэгъуэщӏ зыгуэр. Тӏэкӏу епэ уэри жыпӏащ цӏыхухэр мыпхуэдэ мыстхьэм къакӏуэхэм жыпӏэу. Ари гугъущ, ари гурыӏуэгъуэщ, цӏыхухэм мэлажьэ, шынагъуэ яӏэщ, унагъуэ яӏэщ, сэ дэнэ щӏын, я лэжьапӏэхэр яӏэщ. Сэр щхьэкӏэ жаӏэ, Лиуан, уэ мыпхуэдэ нэтынхэр бощӏ, ауэ мыпхуэдэхэр жыпӏэм. Уэли цӏыху псори зыгуэр жиӏэн инщ, ауэ псалъэм папщӏэ сыкъуэш, апхуэдэ уцӏыхуми, сымыуцӏыхуми, уи нэтынхэм зэритхами, сэ дэр дори дызопсалъэ, псори сыкъуэшу сызолъагъу, сышыпхъуу сызолъагъури. Псалъэм папщӏэ сэ къэралым солажьэ. Лъэс къэс мы пандемием къэнащ, тӏэу-щэ хэкум сокӏуэ, ӏуэхухэр сощӏ. Ахъшэ ӏуэхуу сызолъэу аракъым сэ. Хэкуми хэку гупсысэр мы туризм ӏуэхум елъытауэ жаӏэ зыгуэрхэр. Мы хэку гупсысэр абы къыхэсхауэ зыгуэрым. Сышынэм, ауэ сэри къэралым солажьэ, къэрал унафэм солажьэ. Абы и гупсысэр жиӏэнухэр сэ сощӏэ, сыхэтщ. Ауэ зыгуэр шынагъуэ иӏэм, шынагъуэ зо, гупсысэ зыгуэр иӏэм, къуажэм дэс, жагъащӏэкӏэ хэкум кӏуакъым, абыкӏэ щыпсэухэр илъэгъуакъым, псэлъакъым, я узыншагъэхэр, я проблемхэр, сытхэр имыщӏэу арати морати жаӏэ, ушынэрэ жаӏэ. Мыпхуэдэ псалъэр си жагъуэ мэхъу, цӏыху зыгуэр ищӏэнуси, зыгуэрым елъытауэ псэлъэнущ кӏэщӏу жысӏэнумэ. Астемир программэр уэ ит, ауэ сэри си гузэвэгъуэр жесӏа хъуащ, уи псалъэр сыпыупщӏа хъуащ. Аращ. Уи телефоным и къаруи батари дахуэдэ. Процентищэ илъщ, умыгузавэ. Тамам. Ныги гъэщӏэгъуэну зыгуэр жесӏэнси, мы нэтыным Ютубым етх, къакӏуэ мысхэр нэхъыбэр Ютубым етх, ауэ адыгэбзэ итхам и ныкъуэр къегъэлъагъуэм, гъэщӏэгъуэнси. Абы щхьэкӏэ зэ абыкӏэ соплъ, зэ мобыкӏэ соплъри, сынэсыфым хуэдиз лъабжьэм сытхэн яужь ситщ. Ауэ ныгирэ къэс мыпхуэдэ зыгуэр хъуатэ, гъэщӏэгъуэн зыгуэр мис, мыри щапхъэ, мыпхуэдэ зыгуэра утыку итлъхьэу инджылызхэм и программхэр яужь дитщи, адыгэхэр мис зы программ ищӏмэ дахэ-дахэу хъуну хуэдэ нэхъ тэрэзу дызэпсэлъэнт. Мис щапхъэщ мыри. Аращ Астемир. Жесӏари Лиуан си псалъэ сэ стхар утыку сыту лъабжьэм имытхэрэ жаӏэмэ, емыкӏу къэзмыхьын щхьэкӏэ жесӏауэ аращ. Астемир аргуэру зы куу упщӏэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэ и центрыр Налшык къалэм щыӏэщ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэхэм елъытауэ мыхъу, дапхуэдэ хъуа и лэжьыгъэр фызэпэсыр. Арати морати жезмыӏэу мыстыр сыноупщӏынущ. Ныги ебгъуанэрей мазэм тӏощӏанэ махуэр Черкес махуэ. Черкес махуэ утыку сыпхэнжумэ фыкъысхуогъауэ ныги зэ. Мыр япэ дуней Адыгэ Хасэм и гупсысэ къэралым утыку закону мыпхуэдэ махуэ жиӏэу утыку илъхьауэ зыгуэрщ. Сэ сызэрыщӏэмкӏэ. Пхэнжу зыгуэр жызэмэ, уэ зэбгъэзэхунщ. Ауэ сэ сыщӏэр Дунейпсо Адыгэ Хасэм утыку илъхьауэ, иужькӏэ къэралым унафэ къищтауэ зы гупсысэщ. Мыр тэрэз. Фэ мыстыкӏуа, фэ нэхъыбэр мыст жеӏэ. Официалу зэрыщытыр бжесӏэн, Левент. Сэ абы къекӏуэкӏар зыгуэр хъуакъым. Фоч дэ махуэ къэсы ди адыгэщ фыжыпӏуа. Куэри сыадыгэ пщэдей, сыадыгэ пщэдей, сыадыгэ. Аращи, сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ адыгэбзэ жезыӏэм. Уэ гугура сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ фыщытырэ, ящытхэрэ? Левент, уэ Тыркум ущопсэури, Тыркум я махуэ жиӏэу, Turkish Day жиӏэу псалъэм папщӏэ, ауэдэ щыӏэ абыкӏэ. Е нэмыцэм и махуэ, е урысым и махуэ. Ауэдэ щыӏэу игъащӏэм зэхэпха зы лъэпкъ гуэрым ауэдэ иӏэ? Уэли, махуэ лъапӏэр Къэралым игъэлъапӏэу махуэ Псалъэм папщӏэ, махуэ зыбжанэ иӏэ, махуэ зыбжанэ ипэ Урысей Федерасионым и махуэ жери зыгуэр щыӏэ, ар щхьэхуэ, къэралыгъуэ махуэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэри къэралыгъуэ щхьэхуэу ябжри, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и махуэр фокӏадэм и зыра. Ар гурыӏуэгъуэ. Сэ зи гугъу сщӏыр къэралыраӏым. Къэрал къэсыхункӏэ езым зы махуэ яӏэщ. Америкэм щхьэхуитыныгъэм и махуэ жари яӏэ, ауэ лъэпкъым, нэмыцэ лъэпкъым, урыс лъэпкъым, тырку лъэпкъым и махуэ жаӏэу щыӏэу игъащӏэм зэхэпха ауэдэ. Иджы а тырку фашист гупхэм ягъэлъапӏэу апхуэдэ махуэ яӏэщ, ауэ къэралым иӏэм, къэралым уэри зэрыжыпӏамкӏи хуэдэ зауэм и махуэ, зыгуэрхэм и махуэ, хуэзэхэм я махуэщ. Иджы Левент, сэ жысӏэнура, минитӏрэ пщыкӏутху ар унафэр къыщащтар тӏэкӏу сыщыуэнкӏэ хъун, минитӏрэ пщыкӏутхура, хьэмэ минитӏрэ пщыкӏухра. Арати, телевизионым сызэрыуврэ илъэсрэ ныкъуэрэ хуэдиз хъуауэрат. Арати, си пщэ къралъхьэ, мис мы гъэм адыгэм и махуэр япэ ягъэлъэпӏэнура, еуэ камерэр къащти, Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏхэм тех жари. Пэжым ухуейуэ щытмэ, къащта унафэри сыт зыри къызгурыӏуэтэкъым. Мис зи махуэри щӏащӏри кърикӏуэнури зыри къызгурыӏуэтэкъым. Арати, уэри тэмэм тетхыным жысӏэри дежьа, мис Мысостей дыщыӏа, Мысостей дей зыгуэрым тетха, дыкъэкӏуэжа, мокӏэ зы щӏыпӏэ деж тетха, мыкӏэ Абхъаз утым къэдгъэзэжа. Иджы а махуэм ирихьэлӏэу Дунейпсо Адыгэ Хасэм и исполкомыр екӏуэкӏт. И зэхуэсыр екӏуэкӏт. Арати, дыгъэ жьэражьэт, махуэр егъэлеяуэ хуабэт. Пэжым ухуейуэ щытмэ, мыст тӏэкӏу уи узыншагъэр, уи узыншагъэкӏэ тӏэкӏу мыст удэхуэхауэ щытмэ, укъэмэхынри хэлъ, ауэдизкӏэ хуабэти. Иджы Абхъаз утым и лъыр мрамор, ауэ мывэ, мысти, мывэ джейуэ, мывэ джейуэ иралъхьауэ илъурати, иджы дыгъэр ауэдэ мывэ джейм тепса иужь нэхъри нэхъ хуабэж мэхъу. Абы мыст бахъэ къыхокӏ, сэ сщӏэрэ, дунейр хуабэ мэхъу абыжми, ауэдэ хуабэкӏейм дей сытми а утым уитыныр егъэлеяуэ гугъуу зыгуэрщ. Арати, сыкъохьэ абыжми, Левент, слъагъуакӏэ слъэгъуар бжызоӏэж. Си нэгу щӏэкӏауэ зыгуэр пцӏы сыупса, соупсым. Арати, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и лӏыкӏуэхэр Тыркум къикӏахэр яхэту. Израилым къикӏари, Сирием къикӏари, Кӏахэмкӏи, Шапсыгъымкӏи, Хьэжрэ дэни къикӏа адыгэр щӏэсщ абдейм де тхьэмадэхэр. Арати, соплъри тхьэмадэхэр, иджы абы ауэдэхэм де мы хэкумкӏэ зы хабзэ мыхъумыщӏэ гуэр щыӏэщ. Къуажэхэм, хьэблэхэм, псыхъуэхэм я пщӏантӏэ ягъэув. Пщӏантӏэм удыхьэмэ, мо этнографикыу бжыхьхэр щыту, чийкӏэ хуауэ, мыкӏэ удыхьу щытмэ, джыдэ, ӏэдэ, уадэ сщӏэрэ, мыкӏэ лакъум тӏэкӏу ягъажьэ, мыкӏэ лы ягъавэ, ӏэнэхэр ягъэув, мыст цӏыху мэжэлӏахэр къокӏуэ абыжми ягъашхэ. Арати, мис ауэдэ хьэблэхэм, псыхъуэхэм я мыстым, я пэшхэм, я шэтырхэм ди тхьэмадэхэр щӏэсщ, йофэ-йошхэри. Машхэ, фадэр иракӏых, сэ сщӏэрэ, мэкъакъэ, мэпщӏыпщӏ, зэхэсщ. Абы сафӏокӏ, сокӏуэ абыжми, щхьэ щхьэщымылъу сэхьынэ цӏыкӏу ящӏауэ щытщ. Макъыр ину къоуэ, уи тхьэкӏумэ ӏупсыр ӏуиду, утым уримыгъэту. Аращ икӏи а сэхьынэ щхьэ зыщхьэщымылъ дыгъэ жьэражьэр дыгъэ жьэражьэу, сэхьынэм щхьэ щхьэщымылъу, сэхьынэр цӏыкӏуу, абдейм де нану цӏыкӏухэр, дзадзу цӏыкӏухэр, къэфакӏуэ гуп, уэрэд жыӏакӏуэ гупхэр къашауэ дыгъэ жьэражьэм къигъэмэхыну нэсауэ къофэрикӏ, сабэр драхуейри. А сэхьынэм и щӏыбагъым укъокӏуэкӏ абыжми, я щыгъынхэр сабэм иуэжауэ зэхэлъщ, ди тхьэмадэхэр йофэри ӏэнэм пэрысщ. Иджы, Левент, сыадыгэщ, сыадыгэ тхьэмадэщ, сыадыгэ дунейпсо хасэщ жыпӏэу жыпӏа иужь, адыгэм и ӏуэхур дэбгъэкӏыну, адыгэм и унафэ пщӏыну сыкъызэхуэсащ жыпӏа иужькӏэ, сэ уэ нэгъуэщӏ нэкӏэ сыноплъыну. Сэ адыгэм и махуэ жыхуаӏэм сынэкӏуауэ, уэ уефу, укъакъуэу, упщӏыпщӏу, уи ныбэр изу, мобдейм де сыкӏуарэ ди щӏэблэм дыгъэм я щхьэр къигъэвэжауэ, зы шхын я джийм ямыхауэ, абдейм де псы тӏэкӏу иту сыӏухьауэ слъэгъуа нэужькӏэ, Левент, сэ ауэдэ адыгэ махуэ сыхуейкъым. Ар адыгагъэр щыкӏуэд, адыгэ хабзэр щыкӏуэд, адыгэр щыкӏуэд махуэщ. Абы акӏэ сыӏэбэнщи, мы Гундэлэн къыщыхъуам щыгъуэ къэхъуар фощӏэр. Мыст Гундэлэн де сэ абы къыщӏэхъуа щхьэусыгъуэ сытхэм сыхэӏэбэну сыхуейкъым. Сэ пэжым ухуеймэ, а махуэхэм Абхъазым сыщыӏа. Литератур фестиваль щыӏэу тесхыну сыкӏуауэ Абхъазым сыщыӏа а махуэхэм. Си нэкӏэ слъэгъуакъым, ауэ си ныбжьэгъу хъуар хэтати, ялъэгъуамкӏэ сыпсалъэура. А махуэм щыгъуэ ди адыгэ щӏалэгъуалэм лей къытехьа. Дауэду хъуами, сыт и щхьэусыгъуэми, ар ди адыгэ щӏалэгъуалэм и делагъэуи къызощтэ. Дауэду ирехъу, ауэ ди адыгэ щӏалэгъуалэм лей къытехьа. Ар лей къыщытехьэм щыгъуэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ жыхуаӏэр зэхэса Къэбэрдей театрым дей исполком ящӏу. Ди щӏалэгъуалэр удын гъущэкӏэ ираубэрэжьыхьу Бахъсэн дей Дунейпсо Адыгэ Хасэ тхьэмадэхэр зэхэсу, къыщӏаухэсыкӏыу зэхэса. Абы иужькӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ, Адыгэм и махуэ жыфӏэу къызжевмыӏэ. Пцӏыщ псори. Къызэрежьари, къыщӏежьари, къыщӏрахьэжьари зы къэмынэу пцӏыщи, икӏи ди махуэӏыми, икӏи ди махуэнукъыми, икӏи игъащӏи махуэ хъунукъым. А махуэр махуэ хъунукъым, а махуэр къызэрежьэрэ пхэнжщ. А адыгэ махуэр махуэ хъуну щытатэмэ, Левент, минитӏрэ пщыкӏутху гъэра, минитӏрэ пщыкӏух гъэра, а утым, утым сыщихьам щыгъуэ, а тхьэмадэхэр абдейм дэ ефу щӏэмысу къэтэджынт, щӏэблэр щӏашэнт абыжми, а мэжэлӏа къэфауэ а дыгъэм я щхьэр къигъэвэжауэ зэхэта ди щӏалэгъуалэ, ди сабийр щӏашэнти, мэ си, си, си къуэ цӏыкӏу, мэ сипхъу цӏыкӏу, мэ си фо цӏыкӏу жаӏэнт абыжми, зыгуэр тӏэкӏу иратынт. Сэ ауэдэ слъэгъуакъым. Арати, си щхьэкӏэ сэ абдейм дей адыгэ махуэр зиӏысыр къызгурыӏуа. Иджы адэкӏэ къыпысщэу щытмэ, Левент, мис ауэдэу щапхъэ куэд цӏапӏэ къэсхьыну. Абыкӏэ ди эфирыр дгъэбэгъуэнкъым. Адыгэм и махуэр щӏыщӏэзымыпэсри аращ, щӏыщӏэзымыпэсынури аращ. Сэ махуэ къэси си махуэщ. Нтӏэ, мес, щыгъуэщӏ махуэр фогъэлъапӏэ жаӏэ. Згъэлъапӏэ махуэр, а щыгъуэщӏ махуэм лъабжьэ иӏэ, Левент. А махуэм щыгъуэ ди хэкур къазэун яуха официалу. А махуэм щыгъуэ хэкум дырахуныр щӏагъэхуэбжьа, а махуэм куэд къэхъуа, а махуэр зэрыщыӏам зэрыщыӏам кърикӏуар фэ абдей фызэрыщыӏэра иджыпсту, фи хэку фимысу. А махуэр щӏыщыӏэм щхьэусыгъуэ иӏэ. Иджы адыгэм и махуэм догъазэ, Левент. Адыгэм и махуэм догъазэри, лӏо нобэ адыгэм и махуэр щӏэдгъэлъэпӏэну къэхъуар. Вот зы щхьэусыгъуэ къызжеӏэ. Фэ хэкум хуиту фыкъэкӏуэжурэ? Фэ хэкум мыст хэкум и Урысей Федерасионым и паспорт хуиту къыватурэ? Хэкурысым дызэрыхуейм хуэдэу ди бзэр дджыурэ? Сыхьэт бжыгъэхэр кӏэрамыуду? Мартин лажьи хъати имыӏэу къытралъхьэу, ауэдэ ӏуэху пцӏы къытралъхьэу, мокӏэ Куэбл Муамэр Игъащӏэ лъандэрэ мыст минитӏрэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏ гъэ лъандэрэ къигъэзэжауэ хэкум щопсэу, псапэ ищӏу, адыгэу, мыкӏэ зыщыпсэу къэралым и хабзэм зыдригъэкӏуу. А щӏалэр, а лӏыр щӏалэкъым, ар си адэшхуэ дунейм ехыжам и ныбжьщ. А лӏыр и хэку ипхужыну къепхьэжьэныр емыкӏушхуэщ. Ар щӏрахужыр сыт? Гъуафэ Руслан къыщӏралъэфэкӏыр сыт? Тарик Тэпчу Хъуэтыкъуэ Шамис щӏрахужар сыт? Иджыри нэгъуэщӏ гуэрхэм я цӏэ къисӏуэфыну щӏрахужар сыт? Ахэр ауэдэу ирагъэкӏыжу хэкум, ахэр я хэку хуиту къимыхьэжыфу, дэ ди бзэ хуиту дымыджу, ди хабзэ хуиту дымыджу, фэ хуиту фыкъэмыкӏуэфу, паспорт къывамыту, Сирием икӏа адыгэм нобэр къыздэсым къэрал программ тэмэму хуамыщӏауэ, ахэр а псор щыӏэу, нэгъуэщӏ къомыр щыӏэу, сыт хуэдэ махуэ дгъэлъапӏэр Тхьэм фыкъигъэщӏауэ щытым къызгурывгъаӏуэ сыт хуэдэ махуэ адыгэм а махуэм дгъэлъапӏэр. Къэхъуар сыт зыгуэр дгъэлъэпӏэну? Щхьэусыгъуэр сыт? Щхьэусыгъуэр дыныкъуэлӏу дызэрыщыӏэр арауэ щытмэ, тэмэм. Адыгэр ныкъуэлӏу зэрыщыӏэм теухуауэ и махуэщ жыфӏи дгъэлъэпӏэнщ, зэрыныкъуэлӏэм теухуауэ. ӏуэхур арауэ щытмэ, ауэ адыгэм и хэку игъуэтыжауэ, Адыгэм и геноцидыр унафэр къащтауэ, Урысым щыӏащ жиӏауэ, дуней псом ар къащтауэ, зы фӏы гуэр къэхъуауэ, зы фӏы гуэр тлъэгъуа нэужькӏэ, сэ япэ дыдэу си ӏэр модэу сщӏынущ абыжми, Левент, адыгэм и махуэщ жысӏэу сежьэнущи, а махуэр згъэлъэпӏэнущ. Ауэ нобэкӏэ адыгэм и махуэр щӏэзгъэлъэпӏэн зы цӏыкӏу, зы щхьэусыгъуэ слъагъукъым. Гурыӏуэгъуэу жысӏа? Упщӏэм елъытауэ, иджыри жыпӏам елъытауэ сэри зыгуэрхэр жезӏэу, тӏэкӏу иджыри нэхъ куу дэхын сызоӏэ, уэ жыпӏахэм елъытауэ. Иджы мы махуэм адыгэ тхыдэм зыгуэр хъуакъым жыпӏауэ, къэхъуауэ зы махуэтэмэ, мыр мыр хъуас, мыбы елъытауэ зы махуэс. Псалъэм папщӏэ зо, Кетыкъуэ Тӏуашэм и махуэм хъуатэмэ, нэхъ мыхьэнэ иӏэнт пэжу жытӏэнымэ. Иджы тхыдэм мыпхуэдэ махуэ. Къетыкъуэ Тӏуащӏэм зауэр щиуха, зауэр къыщыхъуа махуэм ирихьэлӏэу махуэшхуэ пщӏы хъунукъым угуфӏэну. Ар нэщхъеягъуэ махуэщ, ар ущыщыгъуэн хуей махуэщ. Гуфӏэгъуэ теухуауэ тщӏыну щыту щытмэ, ди щыгъуэ махуэхэм пымыщӏауэ а махуэр зэрыхэтхынур. Ауэ махуэр къыщӏыхэтхым зы щхьэусыгъуэ гуэр иӏын хуей. Иӏын хуей. Адыгэм и махуэ жыхуаӏэр мыст фокӏадэм и тӏощӏым зы цӏыкӏу къэхъуакъым, Левент. Тхыдэм уриплъэжу щытмэ, А махуэр легал ящӏыну ӏуэхур къыщрахьэжьам щыгъуэ зы гуп, щӏэныгъэлӏ гуп ягъэпсалъэщ абыжми, а махуэм Джатэжьокъуэ Шуужь жиӏэрэ, Джатэжьей Шуужь жиӏэрэ сытми, зы лӏы гуэр щымыӏауэ, абы зыгуэрхэр ищӏауэ, сщӏэж, сытми зы хъыбар гуэрхэр зэхалъхьэщ абыжми, зы цӏыкӏу ди темыгъэщӏапӏэу. Мес а махуэм ар щыӏащи, а махуэм адыгэм и махуэ дощӏ жарикӏи зыгуэр жаӏауэ щыта. Ауэ исту зи гугъу сщӏа лӏым и цӏэри тэмэму сщӏэжкъым, икӏи къысфӏэӏуэхукъым. Аращи, тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ, итӏанэ Белград, мыстыр, Белград щащӏауэ щыта зэгурыӏуэныгъэр, Къэбэрдейр къэрал щхьэхуиту къыщалъыщта махуэм, махуэр а махуэм тохуэ жари жаӏэ, ауэ зэрысщӏэмкӏэ а махуэм техуапэ, етӏощӏанэм. Аращи, сэ си щӏэныгъэр хуримыкъуу щыту щытмэ, зи щӏэныгъэ хурикъур ирепсалъи сыщӏрегъэгъуэж, ущоуэ икӏи. Мы махуэм мис мыуэдэ ӏуэху щыӏащ, мы махуэм адыгэм и махуэр дгъэлъэпӏэн хуейщ жрыреӏи зыгуэрым сыщӏрегъэгъуэжыф. Апщӏондэ сэ мы адыгэм и махуэм лъабжьэ иӏэкъым, къежьапӏэ иӏэкъым жысӏэнущ, зымикӏи си фӏэщ хъукъым а жысӏэм сытригъэкӏыфыну. Итӏанэ, къысхуэбэгъуэн, мыри къысщогъупщэ, зэ кхъа, мыр жызмыӏэу хъунукъым. Итӏанэ, кӏахэ адыгэм, кӏахэ адыгэхэм къыджаӏэ. Къэбэрдейм сыт хуэдэ адыгэм и махуэ бгъэлъапӏэр? Дэ дыадыгэкъэ жаӏэ кӏахэ адыгэм. Мы адыгэм и махуэр зыгъэлъапӏэр Къэбэрдейм и закъуэ. Иджы Къэбэрдейм и закъуэ адыгэ здэпсэур хэкумкӏэ. Хьэмэ Шапсыгъым щыӏэр адыгэ, Мэздэгум щыӏэр адыгэ, Хьэжрэтым щыӏэр адыгэ, Кӏахэм щыӏэр адыгэ. Ахэр адыгэ, хьэмэ хэт? Ахэр адыгэу щытмэ, ахэм я унафэ хэмыту, ахэм я псалъэ хэмыту, ахэм ямыщӏу Къэбэрдей адыгэм сыт хуэдэ унафэ къащтар адыгэм и махуэ жытӏэу? Мы махуэм адыгэр зы лъэпкъ ищӏрэ хьэмэ зыкъуиудрэ? Кӏахэ адыгэм си ныбжьэгъухэр къыщызэупщӏым дей, уа, сымыр мы махуэм дей вгъэлъапӏэр лӏо къыщызжаӏэм дей, соукӏытэ. Дгъэлъапӏэр сщӏэӏым. Ауэ сщӏэр сыт? Сызэрыукӏытэр сощӏэ, зэрыемыкӏур сощӏэ. Лӏо щӏэемыкӏур адыгэм зэхуэдэу ди махуэкъым. Мис мыдейм дей нетӏэ жысӏа, бзэр зэхуэдэу, хабзэр зэхуэдэу, лъэпкъыу хъуам, лӏакъуэу хъуам я пщӏэр мыкӏуэду жысӏэри. Мис мыдейм дей кӏахэ лӏакъуэхэм я пщӏэр ягъэкӏуэда. Кӏахэ лӏакъуэхэм я псалъэ хэмыту, я унафэ хэмыту, я жыӏэ хэмыту мы унафэр къащта хъуа. Ар емыкӏу дыдэщ. Иджы Къэбэрдей адыгэм и махуэ жрыреӏэ арауэ щытмэ. День Кабарды, Kabardian Day жрыреӏэ арауэ щытмэ. Адыгэ, Къэбэрдей адыгэм и махуэрауэ щытмэ. Адыгэ псом и махуэрауэ щыту щытмэ, кӏахэм лӏо щӏыхамыщӏыкӏыр мы ӏуэхум. Мис а упщӏэри къоунэху. Ныджы, Астемир, уэ жыпӏам елъытауэ, ныджы, сэркӏэ жызоӏэ, си къуэш, ныджы, мы махуэм тхыдэм зыгуэр махуэт, мы махуэ зыгуэр и мыхьэнэ и зыхэсхакъым пэжу жызӏэнумэ, сымыщӏэнкӏэ хъунс, фэри зыхэпхакъым. Ауэ, ныджы, уэ мыстхэр жыпӏащ, Щапхъэр ептащ, Абхъаз уэрамым мыпхуэдэ ящтащ, мар ящӏащ, мыр ящӏащ. Абы елъытауэ зыгуэр жесӏэнщ. Ныджы мы махуэр пхэнжи жаӏанкӏэ, пхэнжу зы махуэ утыку илъхьанкӏэ хъунщ. Абы хъункъым жыпӏэн хъунщ, ауэ сэркӏэ, сэ ныджы жыпӏам елъытауэ жызоӏэ. Псалъэм папщӏэ, ди Ид махуэхэм зыр, къэралым и махуэхэм зыр. Гупхэр уэрамым дэтщ, зыгуэрхэр ещӏ, стадиумхэр из мэхъу. Псалъэм папщӏэ, а стадиумым тхьэмадэхэр зэм-зэмызэ мэдыхьэшх, зэм-зэмызэ зыгуэр ящӏ, ауэ а махуэм и емыкӏу, и махуэм къуаншагъэ зыщӏу зыгуэрым, а гупым езыми емыкӏуу ялъытэхэр. Ауэ и махуэр а махуэр иджыри ягъэлъапӏэхэр, лъапӏэ махуэ сэркӏэ. Ныджы абдеж щысхэр зыгуэр ящӏамэ, ар сэ слъэгъуам уэ зэрыжыпӏэм хуэдэ, ахэм теухуауэ, цӏыхухэм теухуауэ жыпӏэну зыгуэрщ, лъэпкъым хуэзауэ жыпӏэну зыгуэркъым. Зы, етӏуанэу, уэ жыпӏам щхьэкӏэ жызоӏэ, сэ зыгуэрхэр згъэлъэпӏэну, згъэпудыну сщӏэм. Мыри цӏыхухэми жаӏэ къыщӏэкӏынщ, ауэ мыр къэралым унафэкӏэ къищтащ. Псалъэм папщӏэ, адыгэ фащэм и махуэ, мыр сыноупщӏыну сыхуейщ, уэ нэхъ пщӏэнщ. Щапхъэ жызоӏэри, адыгэ фащэм и махуэм сыт хъуа? Сыт щхьэкӏэ а махуэр адыгэ фащэм и махуэ ящӏащ? Адрей къэралхэми ягъэлъэпӏахэс. Мыр щапхъэ, сэри сыноупщӏым, Астемыр. Адыгэ фащэ и махуэ къызежьар бжызоӏэ. Адыгэ фащэ и махуэр мыстым фокӏадэм и тӏощӏрэ им щӏытехуар фокӏадэм и тӏощӏрэ им Стӏаш Юрэ жыхуаӏэр къыщыхъуа махуэщ. Иджы Стӏаш Юрэ зымыцӏыхухэм жызоӏэ, Стӏаш Юрэ адыгэ фащэр къэгъэхъужыным, адыгэ фащэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным теухуауэ нэхъыбэ дыдэ зыщӏахэм ящыщщ. Езыр кӏахэм щыщщ, егъэлеяуэ пщӏэшхуэ къыхуащӏу, кӏахэмкӏи Къэбэрдеймкӏи хъарзынэу щацӏыхуу зы лӏыфӏщ. Арати, кӏахэмкӏэ мы ӏуэхур къызэрежьар, къыздежьар кӏахэмкӏэ. Къыздежьар кӏахэрауэ щытми, Къэбэрдейми занщӏэу мы ӏуэхур къипхъуэта. Хэт и унафэкӏэ къежьа жыпӏэу щытмэ, зыгуэрхэмкӏэ сыщыуэнкӏэ хъуну. Сыщымыуэу щытмэ, Адыгей хасэ жыхуаӏэм и унафэу къежьэри, итӏанэ абы и унафэу къежьар Адыгейм и унафэ хъуа, Адыгей Республикэм и унафэ хъуа, Адыгей Республикэм и унафэ хъуар мыкӏэ щыӏэ адыгэми къапхъуэта. Лӏо къыщӏапхъуэтар жыбори къызоупщӏ иджы. Мы махуэр адыгэм и махуэм лӏо къызэрыщхьэщыкӏыр? Къызэрыщхьэщыкӏыр Левент. Адыгэ фащэр къэхъужа, къэщӏэрэщӏэжа. Сэ фащищ сиӏэ. Дыгъуасэ хьэгъуэлӏыгъуэ сыхэтати, хьэгъуэлӏыгъуэм цӏыхуибх, цӏыхуибл хэта фащэ ящыгъыу. Нобэ Накӏэ Аслъэн сэ сщӏэуэ цӏыху пщыкӏутху ихуэпа фащэкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэм хэтыну. Къинэмыщӏ, къинэщӏа. Цӏыхур куэдыкӏейуэ фащэ ящыгъ, фащэр ягъэлъапӏэ, фащэр фӏыуэ ялъагъу, сэ сщӏэрэ, фащэ псоми ирагъэд, фащэ нобэ уи унагъуэ имылъыныр ягъэемыкӏу. Си ныбжьэгъухэм къызжаӏэурэ сшэуэрэ я ӏэр субыдурэ фащэ хузогъэд. Фащэр яфӏэфӏщ, фащэр хэхэсми щатӏагъэ, хэкурысми щатӏагъэ. Фащэр адыгэр, фащэр ар адыгэм зыкъызэрищӏэжу зыгуэрщ, зы идеологикщ. Абы теухуауэ мэлажьэ. Фащэр щыӏэ, Левент? Фащэр щыӏэкӏэ, фащэм и махуэ щыӏэн хуей. Иджы занщӏэу къызэупщӏын, нтӏэ адыгэр щымыӏэу ара? Щыӏэкъым. Щыӏэу щыту щытмэ, бзэм и проблемэхэр щыӏэ, нтӏэ узыщӏэупщӏахэр щыӏэу щытмэ, хэхэс хэкурыс проблемэхэр щыӏэ. Хьэтэ РТ Черкес фимыӏэрэ? Хьэ хэкум телевизион сыхьэт тӏощӏрэ плӏыкӏэ адыгэбзэкӏэ лажьэу хьэ димыӏэрэ? Хьэ мор димыӏэрэ, хьэр мыхъур, мор мыхъурэ, хьэ мыр мыхъурэ? Дыщыӏэкъым. Дыщыӏэщ. Дыадыгэщ жыдоӏэ, уэри сэ, уэри сыноупщӏмэ, сыадыгэщ жыпӏэну, къызэупщӏым сыадыгэщ жысӏэну, ауэ хэт дыкъэзыщӏэр? Хамэм дыкъащӏэрэ? Ауропэм дыкъащӏэрэ? Урысым дыкъызэрипэсрэ? Тыркум дыкъызэрипэсрэ? Ди псалъэ кӏуэцӏрыкӏрэ? Ди жыӏэ къедаӏуэрэ? Ди псалъэм зы пщӏэ гуэр иӏэ? Иӏэу си фӏэщ хъуӏым. Лӏо щӏимыӏэр? Дыщыӏэкъым, дыкъащӏэкъым. Мыст зэрыжысӏэнур сщӏэкъым. Цӏыр, сыт, зы цӏыргъэ-цӏыргъэ гуэр сыт щыгъуи къыдолъэфэкӏыр, мыст зыри къимыкӏыу. Мыст зы мыхъу ӏуэху мыхъумыщӏэ гуэр зыри къимыкӏыу зыгуэрхэр дощӏэ, мыст дыадыгэ хуэдэу, адыгагъэ ӏуэху зетхуэ хуэдэу, мыст адыгэр ди ӏуэху хуэдэу пцӏы доупс сыт щыгъуи. Аращи, пцӏы дывмыгъэупс, Левент. Мыст адыгэм и махуэр адыгэм и ӏуэхукъым. Ауэ дыкъэпсу, а нтӏэ адыгэм и адыгэ ныпым и махуэри щыӏэ жаӏэ. Адыгэ ныпым и махуэр щӏыщыӏэр, Левент. Адыгэ ныпым, адыгэ ныпыр кӏахэми Къэбэрдейми зы илъэс, зы лъэхъэнэм къагъэщӏэрэщӏэж зэбгъуну лъэпкъым и ныпу къищтэжа, Адыгей Республикэми и лъэпкъ и республикэ нып ищӏа. Адыгэ ныпыр щыӏэщ, объективу щыӏэщ нобэ дыхуей дыхуэмейми. Хэхэсымкӏи щыӏэщ. Ныпыр щыӏэ, ныпыр къэщӏэрэщӏэжа, ныпыр кӏуэдыжа. Аращи, ныпым и махуэу щыӏэну игъуэщ. Адыгэр щыӏэкъым, адыгэр щыӏэкъым, Левент, дыщыӏэкъым, дыкъащӏэкъым. Ди республикэхэр нэпцӏщ хэкумкӏэ. Республикэ цӏэ диӏэщ, ауэ упсалъэу щыту щытмэ, илъэс къэскӏэ ди республикэм я хуитыныгъэхэр нэхъ мащӏэ мэхъу, тхузэфӏэкӏыр нэхъ мащӏэ мэхъу, ди лъэр щӏоху. Экономикэр щӏагъуэкъым, социал ӏуэхур щӏагъуэкъым. Щӏалэгъуалэр егъэлеяуэ куэду йокӏыр, мыстым, къэралышхуэхэм. Хэкум хьэ къамыгъэзэжрэ жаӏэ, мыст, фэр щхьэкӏэ, диаспорэм щхьэкӏэ. Ахэр адыгэкъым, ахэр икӏа адрей хэкурысым жаӏэр вжесӏэу ара иджыпсту, пцӏы дыупсынкъым жысӏа, щыщӏэдзэм щыгъуэ пцӏы дымыупсу щытмэ, хэкурысым жаӏэр ара куэдым. Ахэм хьэ къамыгъэзэжыр, ахэр, мис, мис хэкур ара, хэкур мыбдеж щыӏэ. Иджы, хьэуэ, мыр жысӏэну. Иджы къыщӏа, сэ соупщӏ, тэмэм, ахэм къагъэзэжкъым. Сэ си, си благъэхэмрэ си ӏыхьлыхэмрэ я ныкъуэр, я зы ӏыхьэфӏыр Мэзкуурэ Бытырбыхурэ хьэ щыӏэ, хьэ кӏуа, хьэ Къэбэрдейр ябгынэрэ. Экономиер щӏагъуэкъыми, цӏыхум ялэжьынрэ яшхынрэ яӏэкъыми, хэкур ябгынэ. Иджы ауэдэ хэкум цӏыху цӏыху икӏын къызогъа, имыкӏын къызогъанэри, ауэдэ хэкум цӏыху къихьэжынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, хэку, хэкум къэгъэзэжын хуей, хэкур ара, хэкум мыра жытӏэкӏэ зэфӏэкӏ. Пэжщ, хэкум и ӏуэхур мыщӏагъуэми, къэзыгъэзэжари мащӏэ. Ауэ Къэзымыгъэзэжхэр схуэгъэкъуаншэкъым, къагъэзэжкъым жысӏэу. Схуэмыгъэкъуаншэр хэкум ди зэхэтыкӏэр сощӏэри, ди мыхьэ, ди экономиер здынэсыр, ди гупсэкӏэр здынэсыр сощӏэри икӏи хэкурыс къэзымыгъэзэжхэр, къэзымыгъэзэжыфхэр схуэгъэкъуаншэ. Аращи, ахэм дыщрипсалъэм дей мыхэри къэтлъытэн хуей. Хэкум йокӏ нобэ. Ноби Истамбылакӏуэщ, ноби хэкур ябгынэ, Левент, ноби мыст хамэ къэралхэм йокӏ. Статистиккӏэ къэббжу щыту щытмэ, сэ сыщыуэнкӏэ хъун, ауэ иужьрей илъэсхэм, Левент, иужьрей илъэсипщӏыр къэтщтэнщи, сэ сызэреплъымкӏэ, нэхъ губзыгъэ дыдэу, лъхуэн-пӏэну, зыгуэр къагурыӏуэу, щӏэныгъэ яӏэу, еджауэ, епщауэ Къэбэрдейм ис щӏалэгъуалэм нэхъыбэр икӏа. Е хамэ къэрал щыӏэ, е Мэзкуу щыӏэ, е Бытырбыху щыӏэ. Иджы дэ ди лъэпкъыр зыгъэбэгъуэн хуей, ди лъэпкъым, ди лъэпкъыр ипэкӏэ зыгъэкӏуэтэн хуей щӏалэгъуалэр ди мыстхэм, ди къалэхэм дэкӏыу, ди къуажэхэм дэкӏыу, урыс къалэшхуэхэм дэтӏысхьа нэужькӏэ, адыгэ къамышэнри хэлъщ. Зэрыадыгэр ящыгъупщэжынри хэлъщ, адыгэ ӏуэху зэрамыхуэнри хэлъщ. Аращи, ди мыстыр, ди хэшэпсыхьыжыныр, ди кӏуэдыныр абы нэхъ щӏегъэпсынщӏэ. А урбанизацэ жаӏэ абы щхьэкӏэ. Къалэхэр, къалэхэм я мыстыр, я лъэщагъэр щыхэхъуэм дей. Адыгэр мис мы урбанизацэм дыздехьэр. Нобэ Налшыч щыӏэщ, ауэ Налшычи сэ сэ Налшыч сыкъызэрыдыхьэрэ илъэс пщыкӏущ мэхъу. Къуажэ сыкъыщыхъуар сэ зэрыжысӏащи. Сыкъызэрыдыхьэрэ къызэрысщыхъумкӏэ, илъэс къэсыхункӏэ Налшыч щызэхэпх адыгэбзэр нэхъ мащӏэ мэхъу. Ар шынагъуэщ. Ар егъэлеяуэ шынагъуэщ, абы куэд къокӏ. Школхэм щӏэ, мес зы махуэ Майкъуапэ дыщыӏати къыджаӏар вжесӏэн. Илъэс къэскӏэ, жи, къыджезыӏахэри я цӏэр къисӏуэнкъым, мыр тӏэкӏу сыту щэхуу къыджаӏа ӏуэхущ, ауэ къыджаӏар жысӏэнщи, къыджезыӏахэр жысӏэнкъым. Илъэс къэсыхункӏэ, жи, Майкъуапэ дэс нанухэм, адыгэ нанухэм, курыт еджапӏэм щӏэсхэм, жи, я бзэр зэращӏэр, зэрызрагъащӏэр додж, жи. Статистик и лъэныкъуэкӏэ, жи. Илъэс дапщэ, жиӏа, илъэс бжыгъэкӏэ сщыуэну, ауэ илъэс тхух жытӏэн, илъэс тхух, илъэс зыбгъупщӏ ипэкӏэ, къэдбж къызэрыдбжамкӏэ, жи, цӏыхуипщӏым щыщу цӏыхуиблым, сабииблым я бзэр ящӏэт, курыт еджапӏэм щӏэсхэм. Нобэ, жи, мис нэгъабэ иужьрейуэ къэтпщам, къэтпщытам уеплъу щытмэ, жи, сабиипщӏым щыщу щыращ зыщӏэр. Сабиищым щыщу Левент щыра адыгэбзэ зыщӏэр, Майкъуапэ дэс адыгэ сабийхэм щыщу. Мис мыр проблемщ. Лӏо ар ауэду щӏэхъур, уэлэхьи абы ар ауэду щӏэхъум дыхыхьэн щӏэддзэмэ, Левент, дыхэнэну дыкъыхэмыкӏыжыфу. Ауэдизкӏэ ӏуэхур куущ икӏи. Мыхэр проблемщ. Мыджы лъэпкъым хасэ диӏэу щыту щытмэ, лъэпкъым пэжу пэгъу-пэнтыхь пэрыт, цӏыху пэрыт диӏэу щыту щытмэ, проблемэр мыхэра, амыхъуу щытмэ, адыгэм и махуэракъым. Мыр проблемщ. Мыр проблему щыӏэхукӏэ, мы проблемэр зэфӏэмыкӏауэ адыгэм и махуэ щыӏэфынукъым. Кӏахэр хьэлэчу хошэпсыхь, кӏахэр Къэбэрдейм нэхърэ фӏыуэ нэхъ псынщӏэу хошэпсыхьыр урысым. Майкъуапэ урыс къалэщ, адыгэ къалэ. Налшыч къали хуэмурэ мыадыгэ къалэ мэхъур. Мыхэр жытӏын хуей, мыхэр къэтпсэлъын хуей. Нтӏэ, тхьэмахуитӏ ипэ, тхьэмахуищ зы программэм нэтыным си гугъэмкӏэ мыст, Битокъу Владимир нэтын тщӏат тхьэмахуищ ипэ. Трихар кином, ауэ зыгуэр итхащ, мыр адыгэбзэ имыщӏэу мыпхуэдэ русыбзэ тэрмэш тщӏыну схуэдэ жытӏати, Тыркум щыӏэ зыгуэр итхащ, хэкум псори адыгэбзэ имыщӏэу ара, сыту гъэщӏэгъуэн жиӏэу тыркубзэ етх. Аращ, ауэ ныги сэри кӏэщӏу зыгуэр жезӏэн сыхуейщ мы ӏуэхухэм елъытауэ, ныги уэр щхьэкӏэ мыр жызэр, мы нэтыным еплъхэм псоми щхьэкӏэ, ныги ди хасэхэр хэкум ирехъу. Ахэми зы проблем яӏэщ. Псалъэм папщӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ жыдоӏэ. Ахэми сэ сщӏэм, схэтам, ахъшэ ямыӏэнкӏэ хъунщ, Мэзкуу зыгуэрхэр жиӏэнкӏэ хъунщ, зыгуэрхэм тетынкӏэ хъунщ, ар зыгуэрхэм тетынкӏэ хъунщ кӏэщӏу жызӏэнмэ. Ауэ мыр сэ сызгурыӏуэм, Астемир, уэ щхьэкӏэ жызӏэм ныджы. Тыркум жаӏэ, псалъэм папщӏэ, КАФФЕД, КАФФЕД жыдоӏэ. Псалъэм папщӏэ, Анкара Хасэ, Къайсэри Хасэ жаӏэ. Псалъэм папщӏэ, нэхъ ину езгъэлъагъун щхьэкӏэ жызоӏэ, Молэ видео жаӏэ. Дунейпсо Адыгэбзэ Хасэ жаӏэ, Къэбэрдей телевизион жаӏэ. Сытми, псоми Зыри ящӏым арати морати жаӏэу унафэ ящӏ. Сэри мыр игъуэм, мыр хъун зыгуэрым сэркӏэ. Зыгуэрхэр ящ сыкъуэш, ар жытӏари, дыубахэри. Уэр щхьэкӏэ зэм, дуней адыгэбзэ хасэм щхьэкӏэ зэм. КАФФЕДми жаӏэ, Къайсэр хасэми жаӏэ, нэгъуэщӏ гупхэми жаӏэ, гупхэм, адрей хасэхэми жаӏэ, псоми. Уэ сыкъуэш, уэ сыкъуэш зари уэракъым. Уэ си лъэпкъохэ. Ныги цӏыхухэр зыр къуаншэ лэжьэнс, зыр мащӏэ лэжьэнс, ауэ зыгуэрхэр ящӏ, мы ящӏахэри тлъагъун хуей сыкъуэш, си лъэпкъохэ. Зыри ямыщӏа хуэдэ жытӏэмэ, ари игъуэм сэркӏэ. Псалъэм папщӏэ, уэ жыпӏас Гунделэным хетакъым. Ныги президентыр псоми кӏуэуэ хетынкъым. Президентыр псэлъэну мыст жиӏэс. Дауэ жезын, къалэм и тхьэмадэр кӏуэнси, къалэм и тхьэмадэм псэлъэнс, зыгуэр ищӏынс. Кӏуэр абдей зэзауэ хетынкъым. Сэ дэ псори абдей ящӏа, ямыщӏа, сыщӏэм сэ, абы елъытауэ жызэм сэ. Нэхъ ину согупсыс. Ар ищӏакъым, мор ищӏакъым. Дуней адыгэбзэ хасэм щхьэкӏэ жызэм мыр, тӏэкӏу ипэ жызам хуэдэ. Псом щхьэкӏэ. Ауэ псоми доплъри хасэм ахъшэ яӏэм, гуп яӏэм, доплъри гупхэр псори зыщ, ахъшэ яӏэм. Къакӏуэ цӏыхухэр мащӏэс, проблем куэд яӏэщ, абдей къокӏхэри, мыр ящӏакъым, мор ящӏакъым. Ящӏыфынакъым, къару яӏэм, сэ дэнэ сщӏэн? Кӏэщӏу жызэнумэ, мыпхуэдэ иубыныр ифӏэфӏу цӏыхухэр сэркӏэ игъуэм сыкъуэш, уэр щхьэкӏэ зэм, мы щекӏуэкӏа ӏуэхум щхьэкӏэ зэм, интернационалу зыгуэрэс. Мыр Къайсэри, Анкари, дэнэ сщӏэн? Ингилтере, Алманием щыӏэ, Германым щыӏэ, дуней адыгэ Европэ хасэ, абы щхьэкӏэ зыгуэр жаӏэ. Сэ дэнэ сщӏэн? Мыр ди проблем сэркӏэ. Ищӏами, псалъэм папщӏэ, сэ Астемыр фӏы слъагъум, ауэ зы программ дахэ ищӏащ. Уэли Астемыр мы программыр дахэ ящ. Хьэлэл ирехъу. Жытӏэн хуейщ Астемыр. Мыри диӏэн хуейщ. Ди лъэпкъым хуэзауэ си гууз гъуэншагъэу зыгуэрти, мыбы елъытауэ жезащ, ауэ мыбы зыгуэркӏэ сэ жызам хуэдэ, сэ сшынэу аракъым, ауэ сэри си гупсысэр жезын сыхуеящ мыбдеж. Тхьэм жиӏэм я цӏэхэр блэкӏакӏэкӏэ, мыпхуэдэ зыгуэрхэр жыпӏащ уэри, ар хъуащ, мор хъуащ. Абы елъытауэ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр елъытауэ, ахэри къеблагъэмэ си гуапэщ, КАФФЕД ирехъу, дуней адыгэбзэ хасэ ирехъу. Псалъэм папщӏэ ди хасэхэм тхьэмахуэ къэс мыхъуу зы мазэм зы хасэр къезгъэблэгъэну хуэдэ унэ гупсысэ сиӏэщ, гупсысэ къом сиӏэщ. Апхуэдэ си гуапэщ адыгэ хасэхэм, хэкум адыгэ хасэхэм я тхьэмадэхэмэ, хуеймэ Мейкъуапэ ирехъу, хуеймэ Шэрджэс ирехъу, хуеймэ Къэбэрдей ирехъу. Дуней адыгэбзэ хасэ, сэ дэнэ щӏэн адрей хасэ тхьэмадэри къеблагъэмэ си гуапэщ, мыбдеж я цӏэхэр блэкӏаси, жэуап ярытын хуеймэ, ари къеблагъэмэ ди гуапэщ. Ар жезынщ. Мыр мы закъуэр пыжезгъэӏыхьыж абы мыс Левент. ӏуэху гуэрхэр, ӏуэху зыгуэрхэр ящӏэ, зы жыпӏэри жыпӏащи, мы телефоныр къасщтэрэ мыбдеж згъэтӏылъауэ щытмэ, згъэтӏылъауэ щытмэ, зыгуэр сщӏащ. Зыгуэр зыри сымыщӏ, зыгуэр сщӏащ, ауэ мис телефоныр къасщтэу мыбдеж згъэтӏылъа, ауэ исту щӏэн хуейр ара хьэмэ нэгъуэщӏ? Ауэдиз жысӏэнур. Ули Левент, сэ си гупсысэкӏэ сыдемократщ, сэ си гупсысэкӏэ сыдемократщ. Цӏыху къэсыхункӏэ и ӏуэху еплъыкӏэ иӏэжыну хуитщ. Сэ уи ӏуэху еплъыкӏэм сыныхэзэрыхьу, хьэуэ, мыс Левент, уэ ауэдэу уегупсыс хъунукъым жесӏэфынукъым, сэри къызжаӏэу здэнукъым. Уэ уи ӏуэху еплъыкӏэми пщӏэ хузощӏ, ауэ уи ӏуэху еплъыкӏэр къасщтэкъым. Сэ си ӏуэху еплъыкӏэр нэгъуэщӏщ. Аращи, мыс ди ӏуэху еплъыкӏэхэр зэтемыхуу акӏэ дыпсэлъэнщ. Уэ сыкъуэш. Ауэ тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ, мыр ди лъэпкъым хуэзауэ зыгуэрт ар, си гу зыгуэр. Тыркум долъагъу ар абы щхьэкӏэ ар. Нтӏэ, Астемыр, телевизионым уолажьэ абдей. Зы хасэм ухетрэ, псалъэм папщӏэ, щӏалэгъуалэ хасэ. Апхуэдэ хасэм ухетрэ, хасэ гупхэм хетрэ абдей? Минитӏрэ пщыкӏухрэ, пщыкӏублыгъэрэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэ жери зэхэтшауэ щыта. Гуэри Нарт Хэкум деж щыжыпӏэжыныр куэдым, ауэ иджы схужыӏэжыным иджыпсту. Ауэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, ӏуэху гуэрхэри тхузэфӏэкӏа, зыгуэрхэри хъуа, зыгуэрхэри хъуакъым. Сыт щыгъуи псори хъууэ е сыт щыгъуи зыри мыхъууэ дэщыӏакъым. Аращи, сыт щыгъуэ хуэдэуи зыгуэр хъури зыгуэр хъуакъым. Ауэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм иджыпсту сыхэтыжкъым официалу. Ауэ ӏуэху кърахьэжьэмэ, зыгуэр ящӏу щытмэ, сахохьэ, сахолажьэ. Мы гъэм мис мы пандемием, мы коронавирусым ягъэкӏэ илъэс къэс едгъэкӏуэкӏ джэгухэри щыӏакъым. Хэгъэгу джэгушхуэ жытӏэу а къетхьэжьэжари ари щыӏакъым. Фащэгъэфӏэж махуэри щыӏакъым. Нып гъэфӏэж махуэри щыӏакъым. Зыри щыӏакъым мы гъэм. Арати, мы гъэм ӏуэхуншэу дыщыса. Аращи, мы гъэм дыӏуэхуншащ, ауэ етӏанэгъэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм ауэдэ ӏуэхуфӏ куэд ещӏэри, етӏанэгъэ ауэдэ ӏуэху гуэр кърахьэжьу щытмэ, сахэтынущ, сахэлэжьэнущ, ауэ официалу сахэткъым. Нобэ ауэдэу хасэ сыхэту е гуп гуэр сыхэту ауэдэу щыткъым, Левент. Ауэ ӏуэхуфӏ зыщӏу къысщыхъу, ӏуэху тэмэм зыщӏу къысщыхъуу хъуам, сызэрысхузэфӏэкӏкӏэ садоӏэпыкъу, я ӏуэхум сыхуолажьэ, мис ауэдэу жысӏэнщ. Гурыӏуэгъуэ, си къуэш. Астемир, къыдыхьэпӏэм деж жыпӏащ, сэ Тыркум тӏэу сынэкӏуащ, апхуэдэ сыцӏыхум, сымыцӏыху зыгуэрми елъытауэ зыгуэр жезмы сэркӏэ игъуэм жыпӏащ, ауэ диаспорэм Тыркум ирехъу, Европэм ирехъу щыӏэ хасэм елъытауэ уи гупсысэр сыт, къуэш? Хэкум щыӏэм нэхърэ тӏэкӏукӏэ нэхъыфӏщ, ауэ зэрынэхъ щӏагъуэ щыӏэкъым. Сыт жыпӏа, Левент? Дауэрэ плъагъурэ и лэжьыгъуэхэр? Кӏэщӏ дыдэу жысӏэнущ. Сэ нетӏэ и пэщӏэдзэм зэрыжысӏащи, сэ Европэм сыщыӏэххакъым. Тыркум тӏэу сыщыӏауэрэ, ари иужьрейр илъэситӏ ипэ. Адрей хасэхэм сыщыӏэххакъым, ауэ сэ интернеткӏэ слъагъу, зэхэсх, а слъэгъуа тӏэкӏумкӏэ сыпсалъэу щытмэ, сыщыуэнкӏэ хъуну. Сыпсалъэу щытмэ, хэхэс хасэхэр, Европэ хасэхэр, тырку хасэхэр тӏэкӏу нэхъыфӏщ хэкурыс хэку хасэхэм нэхърэ, ауэ зэрагъэхь щӏагъуэ щыӏэкъым. Кӏэуэду жысӏа, кӏэщӏу жысӏын. Къеблагъэ. Аращ, жысӏэнур ауэдиз жызоӏэ. Тӏэкӏу нэхъыфӏщ хэкурыс хасэхэм нэхърэ, ауэ ахэри сигу ирихькъым ауэдэу жысӏэн. Ауэ иджыри зэ жызори, сэ мыст хэкум сыщыщщ, хэкум къекӏуэкӏыр солъагъури, хэкум теухуауэ зыгуэр жызоӏуфыр. Ауэ зыхэзмыщӏыкӏым теухуауэ зыгуэр жысӏэну сыхуейкъым. Ауэ сытми зыгуэр жысӏэн щхьэ зыгуэр жысӏэну сыхуейкъым. Сщӏэр мащӏэщи, ауэдиз жысӏэу къэзгъэнэну сыхуейуэра, Левент. Слъагъур, зэхэсхыр, жа, мыст сэ сщӏэрэ, къралъхьэу слъагъу сытхэмкӏэ тӏэкӏу нэхъыфӏщ хэкурысхэм нэхърэ, ауэ зэрагъэхь щӏагъуэ щыӏэкъым. Си макъыр къакӏуэрэ? Къокӏуэ, къокӏуэ, тӏэ, тэмэмщ. Щыгъуэ махуэ Тыркум Кефкеным ящӏ КАФФЕД-м елъытауэ жызоӏэ. Нэмыщӏ хасэри, нэмыщӏ щӏыпӏэхэм мыст ящӏ, ауэ. Махуэ ди хасэр дэнэ щыӏэн хуей, сыт ящӏын хуей уэркӏэ? Сщӏэкъым сэ а Кефкен теухуауэ зыгуэрхэри мыарэзыуэ зэхэсха си гугъэщ абы мыст а Кефкен ягъэӏэпхъуа жаӏэурэ, а пэкӏур, ауэ сщӏэкъым сэ сызэреплъымкӏэ символикщ. Кефкен зэрахьар а щыгъуэщӏыр сэркӏэ символикщ. А символикыр сызэрыщыгъуазэмкӏэ, къызэзгурыӏуамкӏэ, минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм гъэкӏэ сыщыуэнкӏэ хъуну. Мо зэуӏуу, зэгъусэу, кхъухьым ису адыгэр я хэку ирашын щыщӏадзам щыгъуэ, япэ дыдэу Абазэмрэ беслъэней лӏакъуэ гуэрхэмрэ зрашэлӏар Кефкен дей. Сыщыуэнкӏэ хъуну, ауэ сэ зэрысщӏэр ауэдэ зыгуэрущ. Арауэ щытмэ, адыгэм и хэку ирагъэбгынэн щыщӏадзам щыгъуэ, и хэку ирахун щыщӏадзам щыгъуэ, япэ дыдэу я хэку ирахуахэр къыздерсылӏар, къыздекӏуэлӏар Кефкен дейуэ щыту щытмэ, Кефкен дей щрырекӏуэкӏ жызоӏэ сэ а пэкӏур. Сэркӏэ ар символикщ. Пэжщ, Самсуни укӏуэфыну, Трабзони укӏуэфыну, Истамбыл ӏуфи, Истамбыли укӏуэфыну, ахэми адыгэ кърамышэлӏауэ араӏым, ауэ япэ дыдэу Кефкен дей кърашэлӏар пэжмэ, Кефкен дей щрырекӏуэкӏ жызоӏэ. Дауэ нэгъуэщӏ зэрекӏуэкӏын хуейр жыпӏэу щытмэ, Левент уэри сымыщӏэ пэжым ухуейуэ щытмэ, сэ хэхэсым, сыхэхэсым, Тыркум, Тырку къэралыгъуэм и политикыр фӏыуэ сщӏэкъым, зэрызэхэтыр, ядэр, ямыдэр, адыгэм зэран къыхуэхъункӏэ хъуну, къыхуэмыхъункӏэ, къыхуэмыхъунухэр сщӏэкъым. Аращи, абы ипкъ иткӏэ зы упщӏэжэгъу гуэр хуэдэу муэду фщӏам арат тырку адыгэ, Тыркум щыӏэ адыгэхэм щыгъуэщӏ махуэр муэдэ зыгуэру евгъэкӏуэкӏарэт жысӏэу зыгуэр вжесӏэну сытегушхуэкъым. А Кефкен теухуауэ зы гупсысэ закъуэр сиӏэура, акӏэ сэ сызэреплъымкӏэ, Тыркум, мокӏэ Ауропэм, сэ сщӏэрэ Америкэм, дэнэ щыӏэ адыгэми, здэщыӏэ къэралым я ӏуэхур зыӏутым теухуауэ, я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏым теухуауэ, езы хэхэсхэм, хэхэс адыгэхэр зэгурыӏуэжурэ, мыст, зыгуэрурэ къэрал къэсыхункӏэ езым я гупсысэ гуэр яухуэжын хуейуэра. Аращи, зэкӏэ мыст, Тыркум сыщымыпсэукӏэ, сыщымыӏэкӏэ, Тыркум щыӏэ ӏуэхухэм сыхэмыпсэлъыхьмэ нэхъыфӏу къыщӏэкӏынщ, Левент. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ жыпӏащ. Дэтхэнэ илъэсра, мы илъэсра, хьэмэ къэкӏуэ махуэм, мазэм, илъэсхэм Урысейм я бжыгъэр ябжынущ. Зы лъэныкъуэр адыгэ жетӏын хуейщ, зы лъэныкъуэр къэбэрдей жетӏын хуейщ, зы лъэныкъуэр черкес жетӏын хуейщ, жаӏэ. Уэ сыт жыпӏэну си къуэш мы бжыгъэ ябжым дей? Иджы мы ӏуэхум узэрыбгъэдыхьэнур лъэпкъ хуэдэу. Адыгэр лъэпкъщ, адыгэр тхыдэм хэтщ, адыгэр тхыдэм къыхэнащ, къацӏыху, ноби дунейм къыщацӏыху, къызэрацӏыхур мыуэдущ, мыуэдэ щӏыкӏэущ жыпӏэу ипэкӏэ угупсысу. Лъэпкъ гупсысэкӏэ гуэр, стратегик гупсысэкӏэ гуэр уиӏэу мы ӏуэхум бгъэдыхьу щытмэ, черкесу зебгъэтхыну. Иджы, мыст, нтӏэ, адыгэр щэ, адыгэ, дымыадыгэжурэ адыгэ зедмыгъэтхын хуейуэра, жаӏэ. Иджы, адыгэр адыгэу зедгъэтхын хуейрэ хуэмейрэ, ауэдэ упщӏэ щыӏэнкӏэ хъунут. Мис мы абы зы лъэпкъ бжыгъэцӏэ гуэр щыӏэщ мыуэду къратхыхауэ. Урысей Федерасионым мис мыуэдэ лъэпкъхэр исщ ар иджы. Иджы адыгэмэ зыщыуауэ абы хэт фӏэщыгъэхэр къезбжэкӏын. Адыгей, адыгейцы, къэбэрдей, кабардинцы, черкес, черкесы жерикӏи, мис мы щыр адыгэм теухуауэ фӏэщыгъэу хэтщ нобэрей мыстым. Мис а къратхыхащ жыхуэсӏам. Иджы дэ дызыхэдэну дызыхуитыр а щыра. Адыгэ, адыги жиӏэу ауэдэ хэткъым мы мыстым, мы къитхыкӏ, къитхыкӏ жыхуаӏэм. Аращи, е адыгейцы зыфӏэтщыну, е кабардинцы зыфӏэтщыну, е черкес зыфӏэтщыну. Иджы а щым сыхэбгъадэу щытмэ, черкесыр хэсхыну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, кабардинец, къэбэрдей жыпӏа нэужькӏэ, ар адыгэм, черкесым и зы лӏакъуэращ, абыкӏэ адыгэ псор къэгъэлъэгъуа хъуӏым. Адыгей, адыгей жыпӏэу укӏуа нэужькӏэ къэбэрдейр къонэ. Мыст нобэ храгъэубыдэр аращи. Сытмикӏи, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, черкесыр сэркӏэ нэхъ захуэщ. Ады, адыгэ, адыги жиӏэу хэтауэ щытамэ, сегупсысынкӏэ хъунут. Адыгэ, адыги жиӏэу зыдывгъэтх жысӏэу, ауэ хэткъым ауэдэ ӏуэхум, ауэдэ ар ӏуэхум щыщ. Аращи, ди бзэкӏэ дыщызэпсалъэкӏэ дэ ди адыгэцӏэ фӏэщыгъэр зыщӏыпӏи кӏуэнукъым. Псалъэм папщӏэ, сэ мыст зы си лъэпкъэгъу гуэр адыгэбзэкӏэ сызэрыадыгэр иджыри имыщӏэу адыгэбзэкӏэ уэ адыгэ жиӏэу къызэупщӏу щытмэ, сычеркес жысӏэнукъым, сыадыгэщ жысӏэну, дауикӏ. Ди бзэкӏэ адыгэкӏэ дызэджэжыну, ауэ тхыдэм хыхьари, дунейм дыкъызэращӏэри, дяпэкӏэ дыкъызэращӏэфыну нэхъ къару зыщӏэлъри черкес фӏэщыгъэра. Аращи, черкес фӏэщыгъэм и жьауэ дыщӏэувэн хуей, ди лъэпкъым и къэкӏуэнур тфӏэӏуэхумэ, ди лъэпкъым и тхыдэр, и блэкӏар къытфӏэӏуэхуу щытмэ, черкесращ пэжыр. Мыст хэхэсыр нобэр къыздэсым къызэрацӏыхуххэри аращ, черкесщ. Тыркум сычеркес жыпӏам гурыӏуэгъуэщ ухэтми. Сыкъэбэрдей, сыабдзах, сыадыгей жыпӏа нэужькӏэ куэдым ар къагурыӏуэну си фӏэщ хъуӏым. Аращи, мыдейм дей ущӏызэдэуэни сщӏэкъым, мыст ущӏегупсысын щхьэусыгъуи зыри хэслъагъуэкъым. Сэ сычеркесщ. Акӏэ абы хуэмейр хуейкъым, зыри пхуещӏэнукъым. Ауэ сэ мы къитхыкӏ жыхуаӏэм сызэрегупсысыр иджыри. Хуейми, дызэрыхуейм хуэдэу срыретх мыстым. Къакӏуэу усхуэдэ лъэпкъ жызыӏэнухэр, хуеймэ сыурысу срыретх сэ. Абы иратхэнум хуэсӏуэху щыӏэкъым, абы иратхэнур къысфӏэӏуэхукъым. Сэ къысфӏэӏуэхур сэ сигукӏэ, си кӏуэцӏкӏэ сыхэт, си ныбжьэгъухэм хэту зыкъызэралъытэр. Хэхэсыр хэт? Зэрызэджэжыр черкес хьэмэ къэбэрдей. Нэхъыщхьэр мис ара. Иджы нобэ дыхуей дыхуэмейми де-факто интернеткӏэ сыткӏэ гурыӏуэгъуэ мэхъу ара. Щӏалэгъуалэм дычеркесщ жаӏэ. Нэхъыжьхэр зэресар нэхъыбэу дыкъэбэрдейщ, дыадыгейщ, дышэрджэсщ жаӏэу есащи, нэхъыжьхэр абы нэхъ къытемыкӏынри хэлъщ. Иджы сэ ахэм я пӏэ соувэри, ахэм я ныбжьым ситу щытамэ, ахэм ялъэгъуар слъэгъуамэ, советикым сыкъыхэхъукӏауэ щытамэ, сэри сыкъэбэрдейщ жысӏэнкӏэ хъунут, сычеркесщ жызмыӏэу. Сэ ахэм нэхърэ сынэхъыфӏщ жысӏэкъым, ауэ сэ сыкъыздэхъуар нэгъуэщӏ къэралщ, зэхэсхар нэгъуэщӏ гупсысэщ. Аращи, сэ си гупсысэр сычеркесщ. Иджы щӏалэгъуалэкӏэ уӏэбу щытмэ, нэхъыбэр аращ. Аращи, хуеймэ черкесу дырыретх, хуеймэ къэбэрдейуэ дырыретх, дэ дигурэ ди псэкӏэ дыадыгэщ, дычеркесщ. Аращи, псом нэхъыщхьэри нэхъ лъапӏэри мис ара. Сэ ауэдэщ мы черкес адыгэ ӏуэхум сызэрыхущытыр, Левент. Гурыӏуэгъуэ си къуэш. Тхьэм жиӏэм, Тыркуми апхуэдэ зы упщӏэ яупщӏу хуежьэн жызоӏэ зи мыхъум. Уэли упщӏэхэр нэхъыбэр жыпӏа, занщӏэу сыблэкӏынурэ упщӏэхэр сыноупщӏынущ ятха мыслъэри. Диаспорэм апхуэдэ тхылъ куэд ятхкъым, Астемыр. Ауэ тхылъ къыдэкӏахэри диӏэщ, уеджагъэнщ, псалъэм папщӏэ Еутых Турхан, Тэкъуэлэн Ягъу, Эркан, Кӏэдыкӏуей Эркан. Мыпхуэдэ Тыркум нэгъуэщӏ адыгэбзэ къыдэкӏахэри щыӏэщ, ныги я цӏэхэр жезмыӏэнкӏэ хъунщ, занщӏэу си гум къэкӏа. Сэ иджыри сыистамбылакӏуэщ, жиӏэ си гугъэщ. Къыдэкӏа. Дощӏэ. Шэджокъуэ Джафер и усэ тхылъ, мыпхуэдэ щапхъэри, мыпхуэдэ къыдэкӏ тхылъхэр дауэрэ плъагъурэ, Астемыр? Лъэщу сыщогуфӏыкӏ, сигурэ си псэрэ щызогъафӏэ. Иджыри зыгуэр къыдэкӏарэт, зыгуэр слъэгъуарэт жысӏэури сохъуапсэ, сыпоплъэ. Пэжым ухуейуэ щытмэ, адыгэбзэм теухуауэ упсалъэмэ, адыгэбзэм и къабзагъ, адыгэбзэм и лъэщагъ жыпӏэу щытмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, хэкумкӏэ щымыхъума куэд хэхэсымкӏэ щыхъума хъуа бзэм. Мис мо Турхьэн, Еркъэн, Екъуб сымэ я бзэм псалъэ куэд, псалъафэ куэд, фразеологизм жыхуаӏэхэм хуэдэ куэд къыхэнауэ хэтщ Къэбэрдеймкӏэ щымыӏэжу. Аращи, аркъудейм фӏэкӏ хэмыту щытмэ, мыр щыӏэн, щымыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Итӏанэ хэкурыс адыгэм я гупсысэр кърыреӏуатэ тхыгъэкӏэ. Хэхэс адыгэм я гупсысэр ауэдэ къабзэу тхыгъэкӏэ кърыреӏуатэ. Ягу илъыр кърыретӏэщӏ тхыгъэкӏэ, литературэкӏэ, ӏэдэбияткӏэ къахуэтӏэщӏмэ. Мыр дяпэкӏэ зы лъэпкъ дызэрыхъужынум, дызэрызэкъуэувэжынум, зы литератур, ӏэдэбият лъэщ иджыпсту димыӏэми, дяпэкӏэ диӏэ зэрыхъунум и нэщэнэ, и нэщэнэу зыгуэрщ, Левент. Аращи, пэжым ухуейуэ щытмэ, мы хэкум къыщыдэкӏ тхылъхэм нэхърэ, мис мы хэхэсым къыщыдэкӏыу адыгэбзэкӏэ ятха тхылъхэр нэхъ сигу щызогъафӏэ, нэхъ си гуапэ мэхъу. Икӏи пэжым ухуейуэ щытмэ, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну соджэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, хэкурыс адыгэбзэр ӏейми фӏыми нэхъ соцӏыхур. Хэхэс адыгэбзэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ, и псалъэуха ухуэкӏэр, псалъэ зэкӏэлъыкӏуэкӏэр, гупсысэ кӏуэкӏэр нэгъуэщӏ. Аращи, мис ауэдэ гупсысэ кӏуэкӏэ, псалъэ ухуэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къэплъэгъуа, зэхэпха, зэпэплъыта иужькӏэ, уи адыгэбзэри нэхъыфӏ мэхъу, дяпэкӏэ нобэ ди адыгэм къезэгъыу, ди нобэрей гъащӏэм къезэгъыу щыӏэн хуей адыгэбзэр нэхъ нахуэ къэхъуу къысщохъу. Мис ахэр зэпэплъытэ, ахэм уегупсыс иужь. Аращи, мис абы и лъэныкъуэкӏи мы Еркъэн сымэ, Турхьэн сымэ, Екъуб сымэ, Щӏэжокъуэ Зэфэр сымэ зэрыщыӏэр егъэлеяуэ лъэщщ. Аращ. Ныги сурэтыр уиболъагъу. Мы блэкӏа щыгъуэ махуэм елъытауэ, щыгъуэщӏэщ махуэм елъытауэ гуауэдэх жиӏэу интернетым зы организацие щевгъэкӏуэкӏащ. Абы и мыхьэнэр, и купсэр жиӏэу нэтын итщ интернетым. Ныги нэтыныр дгъэкӏыхьащи, мыр дэнэ къикӏа, дауэрэ хъуа жиӏэу гупсысэ елъытхам щыӏэмэ, интернетым итщ Думэныщ Ауледин жиӏэу апхуэдэ и хъыбарыщӏэр жиӏэу нэтын итщ. Нтӏэ, Астемыр, мыр сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ мы илъэсым сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ зыгуэр фигупсыса? Пандемием теухуауэ цӏыхухэр уэрамым къыдэмыкӏым щхьэкӏэ мыпхуэдэ зыгуэр фыгупсыса? Ари хэтщ, Левент, а жыхуэпӏари хэтщ. Мы гъэм дыкъыдагъэкӏынутэкъым уэрамым. Къапщтэми, ди жагъуэ хъутэкъым, гукъани диӏэтэкъым. Зыри къыдэкӏакъым, зыми зыри ящӏакъым сыт хуэдэ махуэм теухуауэ. Арати, адыгэри а махуэм дыкъызэрыдэмыкӏынур, пэкӏу дызэримыӏэнур гурыӏуэгъуэт. Ауэ нобэ офлайныр, мы гъэм офлайныр мыхъуами, зэкӏэ коронавирусыр интернетым щызекӏуэкъым, интернеткӏэ сымаджэ ухъукъым. Арати, интернет тӏэкӏур щыдиӏэкӏэ, адыгэм къытхуагупсысауэ щыӏэкӏэ жытӏэри, ари ди гупсысэм хэтащ мы сэмэгу сэмэгу ӏэр ӏэтыныр, гуауэдэх хабзэр егъэжьэн жыхуиӏэр. Ар и гупсысэу къежьащ, ауэ абы и закъуэкъым. Мыр пандемиер кӏуэдыжмэ, мы коронавирусыр кӏуэдыжу щытми, офлайн дыхъужми, пщӏантӏэм дыкъыдэкӏми, пэкӏу тщӏыу щытми, сэ сызэреплъымкӏэ, мыр адыгэм къекӏуу, мыр къэдгупсысауэ зыгуэркъым, адыгэм къекӏуу, адыгэм и хабзэм щыщу, ди нобэрей гъащӏэми къезэгъыну къысщохъу сэ мы ӏэӏэтыныр. Пэжщ, мы ӏэӏэтыр къыщекӏуэкӏыу щытар зыгуэр дунейм ехыжауэ щыгъуэщӏ удыхьауэ щытмэ, абы и ӏэ сэмэгу ӏэтыкӏэм и зы хабзэ псо иӏэщ. Мы ӏэ сэмэгу ӏэтыным и хабзэр нэхъ хъума здэхъуари, дэ мыбы и хабзэр къыщытщӏэжари хэхэсыращ. Абы теухуауэ мис нетӏэ бзэр хэхэсым бзэр хъума щыхъуащ жысӏа бзэм и зы ӏыхьэфӏ гуэрхэр. Абы ещхьыркъабзэу хабзэ куэди щахъума хэхэсым, хэкум щыкӏуэдыжауэ. Ахэм языхэзщ ӏэ сэмэгу ӏэтыныр. Мыр хэкум зэрыщыӏэр ямыщӏэжыххэураӏым. Зыгуэр тӏэкӏуи къэнэжа щыӏэщ, пэжым хуейуэ щытмэ. Зыгуэр тӏэкӏуи зыщӏэж щыӏэщ, ауэ хэкумрэ хэхэсымрэ мыбы теухуауэ щащӏэжыр, щатхыжар къапщтэу щытмэ, хэхэсым щыӏэр фӏыуэ нэхъыбэщ. Арати, мыр мы хабзэр къэӏэтыжыным теухуауэ хэхэсыр лъэщу къэщхьэпащ мыбдежым дей. Иджы мы сэмэгу ӏэтыныр къыщекӏуэкӏыу щытар, зэрыжысӏащи, зыгуэр дунейм ехыжамэщ. Нтӏэ, иджы мы 11 дей, ну, а махуэм зыгуэр ехыжакъым дунейм жаӏэ. Зыгуэрым, дыуэщӏ гуэрым дыдыхьакъым. Жарикӏи, дыуэщӏ гуэр дыщыдэмыхьакӏэ, лӏо ди ӏэр щӏэтӏэтыр жари, ауэдэ упщӏи къоунэху. Иджы тӏэкӏу мыс трансформейшн жысӏын, къыбгурыӏуэнми сщӏэкъым. Зы трансформейшн гуэрхэр щыӏэн хуей, Левент. ӏуэхум зеужьыр. Мы ӏэ сэмэгу ӏэтыныр, мис а зыгуэрым ухуэгузэвэну удыхьа иужьи, ӏэ сэмэгу пӏэтыныр сэ сфӏэигъуэщ, сфӏэдахэщ, адыгэм къекӏуу къысщохъу. Псалъэм папщӏэ, Щэныбэ Юрэ дунейм щехыжам щыгъуэ, мы гъэм Бещто Аслъэн Щэныбэ Юрэ и щыгъуэщӏым ӏэ сэмэгур щиӏэтауэ сощӏэ. Ауэ иджы адыгэм и дей къыдогъэзэжри, адыгэ псом, жылэ псом дей къыдогъэзэжри, иджы адыгэ жылэ псом щыгъуэщӏ махуэ щыдиӏэкӏэ, а махуэм а зауэм, а Истамбылакӏуэм аудиз адыгэ щыхэкӏуэдакӏэ, мелуан бжыгъэкӏэ ди лъэпкъым цӏыху щыхэщӏакӏэ, а ди япэ ита, а ди япэ ищахэм ди ӏэ сэмэгур хьэ хутӏэт мыхъурэ? Мыр жылагъуэ псо пэкӏухэм дей, жылагъуэ псо зэхуэсхэм дей хьэ къедгъэкӏуэкӏ мыхъурэ? Пэжщ, жылагъуэ псо зэхуэсхэм кърагъэкӏуэкӏ щыта хъункъым пасэм, ауэ нобэ къедвгъэгъэкӏуэкӏ жыдоӏэ. Мыст тӏэкӏу хабзэ, хабзэр, хабзэр сыт щыгъуикӏи мыст и мывэм хуэдэу жауэ, и пӏэ имыкӏыу, зимыгъэхъейуэ щыткъым. Хабзэр псым ещхьщ, ухэӏэба нэужькӏэ мыст и теплъэм зехъуэж, мыбыкӏэ кӏуакӏуэ, мыбыкӏэ къокӏуэ. Хабзэри псым ещхьу мыст жьыр къыздепщэмкӏэ кӏуэн хуей а псыр. Жьыр къепща нэужькӏэ псыр ирехужьэ. Нобэ жьы къепщэм адыгэр дрихужьапэ хъунукъым, дыщӏиӏубэ хъунукъым, ауэ жьы къепщэм тӏэкӏу зыдедгъэхьэхын хуей. Жьы къепщэм мысту жьы къепщэм зыдедгъэкӏуу тӏэкӏу дыпсэун хуей. Жьы къепщэм зыдогъэкӏу жысӏэу, мыст делагъэ куэдцӏапӏэ дывгъащӏэ жысӏэураӏым, ауэ нобэ лъэпкъыр мыуэдэ символ, мыуэдэ щыгъуэ символ хуэныкъуэщ, хуейщ. Аращи, щрыреӏэ. Псалъэм папщӏэ щапхъэу журтхэр къэсхьын. Журтхэм я лъэпкъ гъэкӏуэд махуэм дей, сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, зы махуэм сыхьэт бжыгъэ гуэр хэхауэ яӏэу, а дакъикъэм Маршынэм уис, лэжьапӏэм ущыӏэ, сэ сщӏэрэ, зыгуэрым уепсалъэрэ е ушхэрэ, сыт пщӏэуэ щыту щытми, укъэтэджу зы дакъикъэкӏэ ущыгъуэн хуей. Ар журтым жылагъуэ псом къащтауэ зы хабзэщ. А дакъикъэм Холокост жыхуаӏэм хэкӏуэдахэм щхьэкӏэ щыгъуэну. Иджы адыгэм дей къыдогъэзэжри, журтым ящӏар адыгэм щхьэ тщӏэ мыхъурэ, адыгэр сыткӏэ дынэхъ ӏей? Адыгэм ди щхьэ кърикӏуар журтым я щхьэ кърикӏуам нэхърэ нэхъ мыхьэнэншэ, нэхъ цӏыкӏу. Сэ сызэреплъымкӏэ, геноцид ӏей щыӏэкъым, фӏы щыӏэкъым, геноцид фӏы щыӏэкъым. Геноцидыр ӏейщ. Аращи, дэри мыр ди щхьэ къыщрикӏуакӏэ, дяпэкӏэ коронавирусыр кӏуэдыжу щытми, пэкӏухэм дыкъыщыдэкӏам де сыхьэтыр пщыкӏутӏым хэкум и сыхьэткӏэ къэдбжымэ. Хэкум и сыхьэткӏэ къэдбжымэ, сыхьэтыр пщыкӏутӏым де дэнэ щыӏэ адыгэри, дауи, псалъэм папщӏэ, кхъухьлъатэм, кхъухьлъатэр бгъэлъатэу удэсу щытмэ, укъэтэджу уи ӏэ сэмэгур пхуэӏэтынукъым кхъухьлъатэр бутӏыпщу и зехуэныр. Ауэ укъэтэджыфыну ауэдэ хуитыныгъэ, ауэдэ ӏэмал гуэр уиӏэу щытмэ, къэтэдж абыжми а дакъикъэм, дэнэ ущымыӏами а дакъикъэм уи ӏэ сэмэгур ший. Сэ мы гъэм анэшым сыкӏуэжауэ Къармэхьэблэ сыщыӏэу срихьэлӏат сыхьэт пщыкӏутӏми, сыкъыщӏэкӏщ абыжмикӏи, хадэм ситу си ӏэр сӏэта а дакъикъэм. Етӏанэгъэ лэжьапӏэм сыщыӏэу ирихьэлӏэу щытмэ, си ӏэр абы щысӏэтыну. Сылажьэу зыщӏыпӏэ сыщыӏэу щытмэ, лэжьапӏэ сыздэщыӏэм де си ӏэр щысӏэтыну. Мыр сэ сызэреплъымкӏэ дахэщ, адыгэм къокӏу, и къежьапӏэр адыгэ хабзэщ, тӏэкӏу зедгъэхъуэжами хабзэм и зехьэкӏэр аращи, къыддащтэм, къыддаӏыгъыу щытмэ, жылэм ягу ирихьу щытмэ, сэркӏэ хабзэ къекӏущ мыр. Ауэ жылэм хьэуэ, дыхуейкъым, дигу ирихьакъым жаӏэмэ, цӏыхум и нэхъыбэм ӏэ сэмэгу яӏэтын щӏамыдзэу щытмэ, мы хабзэр хабзэ дауи хъуну? Хабзэр ӏэрыщӏ дыдэу, хабзэр зыгуэрым къригъажьэми, хабзэр жылэм къимыщтэмэ, зэримыпэсу щытмэ, а хабзэр кӏуэдыжынущ. Аращи, мы гуауэдэх ӏэ сэмэгу ӏэтынри адыгэм къемызэгъмэ, мыхъуу щытмэ, езыр-езыру кӏуэдыжынущ, сэ сызэреплъымкӏэ. Аращ, си къуэш. Пэжыгъэс, игъуэс. Астемыр, Абхъаз тӏэкӏу ипэ жыпӏащ, ауэ Абхъаз уэрамым бэрэжьей махуэт си гугъэмкӏэ, хьэмэ щэбэт махуэрат. Щэбэт пщыхьэщхьэ, бэрэжьей пщыхьэщхьэт си гугъэмкӏэ. Мыпхуэдэ хьэгъуэлӏыгъуэр джэгухэр щекӏуэкӏ фащэр ящыгъыу. Мыр илъэситӏ хъуащ пандемием ипэкӏэ иухауэ си гугъэмкӏэ. Мыр иджыри хъуну мыпхуэдэ организацие фи гупсысэрэ? Иджыри пандемие иужьым мыпхуэдэ къеублэн организациер? Мы гъэм, пэжщ, пандемием щхьэ щыӏакъым джэгухэр, щыӏэнкӏи ӏэмал иӏакъым. Цӏыху къызэхуэсу ямыдэмэ дауэ джэгу зэрыщыӏэнур. Ауэ абы ипэ минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэм и бжьыхьэ мазэ хъухукӏэ щыӏащ. Мыр джэгур щыщыӏэр гъэмахуэм деж. Мыст гъэмахуэм. Мэлыжьыхьым и кӏэхэм къыщыщӏэдзауэ фокӏадэ мазэм и кӏэ хъухукӏэ, мис а пӏалъэм, а мазэ бжыгъэм къриубыдэу джэгур Къэбэрдейм, Налшыч къалэм и Абхъаз утым деж щокӏуэкӏ. Минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэ лъа пщӏондэ коронавирусыр къежьэн ипэ джэгур щыӏащ. Етӏанэгъи мы пандемиер зэ ужьыхыу щытмэ щыӏэнущ. Ари щыӏэным хэлэжьэным сащыщщ. Ар щызыгъэӏэр нэхъыбэу абы елэжьыр Нартхэку щӏалэгъуалэ хасэращ. И къарукӏэ, и гупыжкӏэ, и сомкӏэ, и мылъкукӏэ, и былымкӏэ езы щӏалэгъуалэм къызэрагъэпэщрэ екӏуэкӏыурэ зыри къыдэӏэну къыдоӏэпыкъу цӏыху закъуэтӏакъуэ зыгуэр, мыст, дауэ жысӏэн, псапащӏэу ахъшэ зиӏэ зыгуэр тӏэкӏу мащӏэу къыхуопшынэ иныкъуэхэм дей, ауэ къэралыр къыдэӏэпыкъуу е хасэхэр къыдэӏэпыкъуу зыщӏыр, ауэдэ щыӏэкъым. Мыр езы адыгэ щӏалэгъуалэм и гукъыдэж ӏуэхущ. Мыр минитӏрэ пщыкӏубл гъэм щыгъуэ дегупсысщ абыжми, мыр хэгъэгу джэгушхуэ жери тхылъ зыбжанэм иту дрихьэлӏат ар. Пасэм щыгъуэ адыгэр щыадыгэм, хэкур щыхэкум щыгъуэ, дэнэ щыӏэ адыгэри жэщибл-махуиблкӏэ зэхуэсрэ джэгу ящӏу, уэрэд усынкӏэ, джэгункӏэ, къэфэнкӏэ зэпеуэу, джэгуакӏуэхэм я зэхьэзэхуэ екӏуэкӏыу, зыкъому сытми гъэщӏэгъуэну зэхэтащ а лъэхъэнэм. Ауэ адыгэр дызэтрауда иужькӏэ кӏуэдыжа мы хэгъэгу джэгушхуэр. Арати, ярэби, мы хэгъэгу джэгушхуэр къытхуэгъэунэхужыну пӏэрэ, мыр къытхуэгъэпсэуэлъэжыну пӏэрэ жытӏэурэ дехъуапсэурэ тӏэкӏурэ дыкъекӏуэкӏа нэужь, минитӏрэ пщыкӏубл гъэм япэу дытегушхуа мыр едгъэкӏуэкӏыну. Арати, Кӏахэм, мокӏэ Хьэжрэт, Мэздэгу, Шапсыгъ, дэнэ щыӏэ адыгэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ зэхуэтшэсщ. Мылъку былымкӏэ цӏыху гуэрхэр делъэӏу щӏыхэдгъэпшынэщ. Абыжми хэгъэгу джэгушхуэр минитӏрэ пщыкӏубл гъэм екӏуэкӏауэ щыта. Минитӏрэ пщыкӏуий гъэм Мейкъуапэм дэ дывгъэщӏ жари къэлъаӏуэри, минитӏрэ пщыкӏуий гъэм Мейкъуапэ щекӏуэкӏа. Минитӏрэ пщыкӏубгъу гъэм аргуэру Налщыч къэтхьыжа. Мы гъэм Черкесск щекӏуэкӏын хуея. Ауэ зэрыжысӏащи, пандемием ӏуэхур игъэувыӏащ. Етӏанэгъэ ӏуэхур аргуэру дызэрымыну щытмэ, Налщычми Черкесскми мы хэгъэгу джэгушхуэр екӏуэкӏыну дыщогугъыр. Ар екӏуэкӏыным теухуауэ тхуэщӏэ къэдгъэнэнукъым. Мыр щекӏуэкӏым дей зэ зыгуэрхэр къытхуэтхауэ щытащ, мыст дыкъафэурэ докӏуэд, ди щӏалэгъуалэм дыкъагъафэурэ, къэфэн ӏуэху фӏэкӏри зэрамыхуурэ дагъэкӏуэд, ара тхуэтхауэ щыта зыгуэрхэр. Арати, сэ жысӏэращ, джэгур къафэ къудейкъым. Джэгум зэрихьэр лъапэщи къызэрикӏыжыр напэщ, жери зы псалъэжь щыӏэщ. Итӏанэ псалъэжь, етӏуанэ псалъэжьым и къэпсэлъыкӏэр тӏэкӏу сфӏызэхэзэрыхьыну хъунщ, ауэ и купщӏэр мыра. Зауэри джэгури зэхуэдэщ, тӏуми лӏыгъэ ухуейщ, жери апхуэдэ зы псалъэжь гуэр щыӏэщ. Мы джэгум дей адыгэр щагъасэу, адыгэр лӏыпӏэ щиуву, адыгэр джэгум дей псэлъыхъу ӏуэхур къыщызэригъэпэщу, я нэгу зрагъэужьу, сщӏэрэ, зэхэту, зэхыхьу, ар щхьэусыгъуэ ящӏрэ зэблагъэр зэкӏэлъыкӏуэу, зэгъунэгъур зэкӏэлъыкӏуэу, хэкур зэкӏэлъыкӏуэу, джэгур хэкур зы зыщӏ, лъэпкъыр зы зыщӏ ӏуэхугъуэу зы институт псо лъэщу къекӏуэкӏащ мыр. Иджы джэгум и мыстыр и хабзэр умыщӏэу, сэ псори сощӏэ жысӏэкъым, ауэ джэгум теухуауэ нэхъ лъэщу тхауэ щыӏэ зы тӏэкӏум седжащи, абы ипкъкӏэ сыпсалъэура. А джэгур арауэ, джэгур ауэдэу хабзэ лъэщууэ къыбдекӏуэкӏауэ, джэгум къэфэн фӏэкӏ хомылъэгъуэныр емыкӏущ. Джэгум и фӏыгъэкӏэ, джэгум джэгур ди щхьэусыгъуэу Кӏахэмрэ Къэбэрдеймрэ Шапсыгъымрэ Мэздэгумрэ дызэфӏэкӏуэдым, дызэрощӏэ. Кӏахэ щӏалэгъуалэр къокӏуэ абыжми, дызэхот, дызэрощӏэ, дызэкӏэлъокӏуэ. Дэ Кӏахэм докӏуэжри, дагъэхьэщӏэ, дыкърашэкӏ. Зыгуэр абдейм дей зэрыцӏыхункӏэ хъуну, зэгуэкӏуэнкӏэ хъуну, зэрышэнкӏэ хъуну. Нэхъ лъэщ дыдэу узэкӏэлъыкӏуэну ухуейуэ щытмэ, лъэпкъ ухъужыну ухуейуэ щытмэ, псом нэхърэ нэхъ лъэщу щыӏэр зэблагъэ ухъунура, уна щӏалэгъуалэр зэрыбгъэшэнура. Аращи, хэт ищӏэрэ мы джэгум дей зыгуэр зэрылъагъуу зэгуакӏуэу унагъуэ хъунри хэлъщ. Аращи, джэгур къафэ къудейуэ къызыщыхъум хуэгъэзауэ жысӏэращ ар. Джэгумкӏэ лъэпкъыр дгъэкӏуэду, джэгум зыри гупсысэ и щӏагъ щӏэмылъу жызыӏэхэм яхуэгъэзауэ ар жызоӏэр. Мы упщӏэри сиӏэт, ауэ зэманыр мыст хъуащ жиӏэу блэкӏа упщӏэти, абы содыхьэшх, абы и жэуапри ептащ мыдей. Нтӏэ, а джэгум щекӏуэкӏыну фи мурад джэгухэм онлайн апщий жызэу сэри лайв нэтын сщӏынщ, тесхынщ жызэу ар. Астемир, мы онлайн апщий хэт и псалъэ? Ауледин дауэ ида мыр? Апщий адыгэбзэс, онлайн инджылыбзэс. Мыбы теухуауэ мыр хъункъым жиӏа Ауледин. Хьэулэдин псомэ нэхъ гъэщӏэгъуэныр игу ирихьащ. Мы псалъэр пэжу сэ къэзгупсащ жысӏэнукъым мы псалъэр. Мы псалъэр куэд щӏа зэрызэхэсхрэ. Здызэхэсхари Фейсбукым ещхьу нэхъ пасэхэм тӏэкӏу нэхъ популяру, цӏыхур нэхъ ису зы сайт щыӏа Одноклассники жери. Ар ну, Урысей Федерасионым и кӏуэцӏ щыӏэ сайтщ ар, дуней псом ауэдэу. Фэри, фэри тӏэ, хэхэс адыгэри тӏэкӏу щыслъагъуу щыта абы. Мис а Одноклассники жыхуиӏэм де зыгуэрхэр щытхауэ слъэгъуа онлайн апщийр ятхауэ. Хэт зытхар жыпӏэу узэупщӏым сщӏэжкъым, ауэ сигу къина онлайн апщийр. Сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, нобэрей гъащӏэм къезэгъыу тӏэкӏу, хьэкъвакъыгъэ тӏэкӏу хэлъу, моуэ щӏалэгъуалэ дырипсыигъэ гуэр хэлъу, щӏалэгъуалэм къезэгъыу къысщыхъуа. Арати, илъэс, илъэситӏ ипэ абы щыгъуэм сыкъызэджауэ хъуар сигу, сыкъызэджауэ щытар сигу къэкӏыжщ абыжми, мы онлайн апщий щхьэ стхы мыхъурэ жысӏэри, тхын щӏэздза. Арати, пэжщ, зыгуэрхэри къэтхащ, мыр онлайныр адыгэбзэкъым, адрей модрей сэ сщӏэрэ, хъуаӏым, къезэгъкъым. Ари пэжщ, къызгуроӏуэ, онлайныр адыгэбзэкъым, ауэ нобэ интернетым дыщискӏэ, интернетым и хабзэри и зэхэтыкӏэри зы къэмынэ Америкэм, англосакс гупсысэкӏэм къыщыхэкӏакӏэ, а интернет, интернет кӏуэцӏым де фӏэхъус зэрызэтх псалъэми, а гупсысэкӏэр къызыхэкӏа бзэм щыщ зы псалъэ хэту щытми, зы ягъэ кӏыну къысщыхъукъым сэ. Псоми нэхъ си гуапэр Псалъэм папщӏэ, хэхэсми фӏыуэ щацӏыхуу къысщохъу Нэхущ Тимур. Хьэтиякӏуэу, джэгуакӏуэу, егъэлеяуэ щӏалэфӏу Къэбэрдейм Нэхущ Тимур диӏэщ. Нэхущ Тимур мис а псэлъафэр къищта, ар сигу ирихьа, итхын щӏидза. Аращи, зигу ирихьхэм къащтэ, зэрыжысӏащи, мыр мо ӏэ сэмэгу ӏэтыным ещхьура мыр. Зигу ирихьым къещтэ, зигу иримыхьым къищтэкъым. Цӏыхум ягу иримыхьу щытмэ, и нэхъыбэм ягу иримыхьу щытмэ, мы онлайн апщийри кӏуэдыжынущ. Аращи, тезгъэчыныхьым, хэзгъэзыхьым, фӏыщ, ӏейщ жысӏэкъым, ауэ сэ сигу ирохьри, ауэдэу фӏэхъус сотыр. Хьэуэ, сэри сигу ирохьыр, абы щхьэкӏи сыноупщӏащ сэри. Интернационал мэхъу апщийри адыгэбзэ хыхьэу нэхъ... Нтӏэ, нобэрей гъащӏэм къезэгъыу зыгуэр къысщохъу. Сэри апхуэдэщ, молэ видеор, молэ адыгэбзэкӏэ сотх, адыгэбзэкӏэ сотх. Латинкӏэ иджырэ къэс зи мыхъум молэ ирегэхьэ, хьэрф ещӏэнхьэс. Ари апхуэдэ зыгуэр. Нтӏэ, Астемыр, уи YouTube каналым и цӏэр сыт щхьэкӏэ латинкӏэ утхэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэр умытхыу? YouTube каналыр сэ тынш дыдэу къыбгурызгъэӏуэн иджыпсту. YouTube каналыр хамэ къэрал щыщ куэд къохьэ. Псалъэм папщӏэ, къислъхьэ джэгу къафэ сытхэр инджылызи, франси, испани, мокӏэ къэзахъи, мы дунейм къэмытхэ лъэпкъ щыӏэкъым комментарий къэзымыгъанэ. Аращи, щыдунейпсо медиэу щыщыткӏэ, дуней псор щызэблэкӏыу щыщыткӏэ, щрырет инджылыбзэу жысӏэри инджылыбзэ сщӏа. Мыкӏэ Фейсбукым укъокӏуэ, абыжми си Фейсбукри инджылыбзэщ, латинщ зэрытхар. Мыкӏэ Контактым, мис а Контакт жери иджыри зы медиа щыӏэщ Урысейм. А Контактыр нэхъыбэу зыцӏыхур Урысеймрэ Советикым хэта къэрал СНГ жыхуаӏэм хэтхэращ икӏи ахэм ящӏэр нэхъыбэу урысыбзэщи, абдейм дей си унэцӏэмрэ си цӏэмрэ кириллкӏэ сотхэ. Инстаграмым кириллкӏэ идэхэну мытхыу. Инстаграмым зэридэр латинкӏэ аращи, Инстаграмым дей латинкӏэ сотх, Твиттерым дей латинкӏэ сотх, Фейсбукым дей латинкӏэ сотх. Ауэдизщ. Амыхъумэ, зыгуэр нэхъ согъэлъапӏэ, зыгуэр нэхъ согъэпуд жысӏэу ауэдэ хэткъым. Хьэуэ, хьэуэ, угъэпудащ хуэдэ зыгуэр сыгупсысарам. Барселона уэ спорыр уолъагъу си гугъэмкӏэ, Барселона мыстыр, футбол гупыр. Нтӏэ, Барселона, Барселона срифанатщ, мис мы сурэт плъагъур щытетхар минитӏрэ пщыкӏух гъэра, мыст щӏалитӏ дыхъуу дыкӏуэщ абыжми, Рагъэблагъэри, мыстым, Барселона Атлетико Мадрид жыхуиӏэ матчым деплъа, мис мы Камп Ноу стадионым дису. Адыгэ ныпи здэсхьа абы Левент, адыгэ нып здэсӏыгъ сурэтхэр хьэ къомыгъуэтарэ, мыбдей адыгэ нып сӏыгъкъым. Адыгэ ныпыр абдейм дей, нтӏэ, адыгэ ныпыр здэсхьщ абыжми, абдейм дей адыгэ унагъуэ дыщагъэхьэщӏа Барселонэ, Дыщэкӏхэ унагъуэ дэсщ. Арати, абы дей дыщыхьэщӏати, Дыщэкӏ Расул жери зы адыгэ щӏалэ ӏейуэ къэлъэӏуати, а ныпыр абы къыхуэзгъэнауэ, нобэр къыздэсым ныпыр зэрехьэр. Иныкъуэхэм дей сурэтхэр къысхурегъэхь акӏэ-мыкӏэхэмкӏэ ихьауэ, телъу, кърихьэкӏыу, адрейуэ модрейуэ. А нып мис абы щыгъуэм сӏыгъар Барселонэм къэнауэ щыӏэ. Барселонэ зы адыгэ унагъуэ зэрыдэсыр вжызоӏэ, Дыщэкӏхэ я унагъуэ, нэхъыбэ дэсми сщӏэкъым. Я бзэ ящӏэ, я хабзэ ящӏэ, унагъуэр унагъуэ хъарзынэ. Дэ я дей тхьэмахуитхукӏэ дыщыхьэщӏа. Матчым деплъа, мыст, итӏанэ сэ, сэ Барселонэр футбол къудейм щысфӏэфӏыр. Сэ Барселонэр езы каталон лъэпкъыр сфӏэфӏ. Нтӏэ, каталан культурэм тӏэкӏу сыщыгъуазэщ, каталан тхыдэм тӏэкӏу сыщыгъуазэщ, абы теухуауэ фильмхэм соплъ, зэрыхъукӏэ тхылъ соджэ. А сыщыкӏуам щыгъуэ упщӏэ куэд цӏапӏэ яста каталон лъэпкъым теухуауэ. Каталон лъэпкъ, каталон гуэрым, мыст, сэ инджылыбзэ сщӏэкъым, ауэ тэрмэш ди зэхуаку дэту абы щыгъуэм къызжиӏауэ щыта. Езыр каталону каталонщ, абы къыщыхъуауэ сыщыуэрэ хьэмэрэ баскхэмрэ, Баскониер ари Испанием и зы хэгъэгущ, ауэ испан лъэпкъкъым. Ахэр каталонхэм ещхьу нэгъуэщӏ бзэкӏи мэпсалъэ, испану забжым. Арати, мис а баск лъэпкъымрэ адыгэмрэ фызэблагъэ, хьэмэ сыщыуэрэ жери, абы щыгъуэм зэзгъэщӏэгъуэнур къысхуэщӏакъым. А Каталонием щыпсэу лӏым ар къыздищӏар сщӏэкъым, ауэ ар зыгуэру къищӏа. Иджы нобэрей лингвист бзэщӏэныгъэм зэрыжиӏэмкӏэ, генетикэм зэрыжиӏэмкӏэ, адыгэмрэ баскымрэ пэжу жыжьэу адэ, адэ илъэс мин бжыгъэ гуэр ипэкӏэ дызэблагъэу къыщӏэкӏынщ. Ауэ, дауи, ди бзэкӏи дызэтехуэжкъым, дызэблагъэу тщӏэжкъым, ауэ генетикэмрэ бзэм кууэ хэӏэбурэ бзэм и къежьапӏэр зыджхэм зэрыжаӏэмрэ тӏэкӏу Зэщхьщ зыгуэркӏэ. Арати, мис абы щыгъуэм гъэщӏэгъуэну а баск лӏым, мыст каталон лӏым баскымрэ адыгэмрэ ди зэхуаку апхуэдэу зыгуэр зэрыдэлъыр къызгурыӏуауэ щыта. Астемир, сыт щыгъуэ укъафэу утыку дылъагъуну? Уэ ӏуэхухэмкӏэ, уи лэжьыгъэхэмкӏэ дыдолъагъу, уи документ программэхэр дыдолъагъу, ауэ зэи укъафэу дылъэгъуакъым. Сыт щыгъуэ укъафэу дылъагъуну? Мыст псоми къызжаӏэ, фащэ щезгъэдам щыгъуэ, иджы фащэр пщыгъыу щытмэ, къазэрыщыхъур укъэфакӏуэу. Фащэр цӏыхум ягу къызэринар мо советикым щыгъуэ ящӏа адыгэ ансамблхэм къэфакӏуэ гупхэм фащэ щатӏэгъа. Арати, цӏыхум къэфакӏуэхэм фащэ ящыгъыурэ ялъагъури есауэ, ӏэмал имыӏэу фащэ пщыгъыу щытмэ, укъэфэн хуейуэ къащохъу. Арати, япэ дыдэу фащэ щезгъэда махуэхэм щыгъуэ гугъу сехьауэ щытам уэрей. Къалэм сыкъагъэувыӏэурэ Си бын къэфэкӏэ ебгъэсэн, дэнэ къэфэкӏэ здебгъасэр, укъэфэну укъэкӏуауэра, жаӏэурэ мы дунейм къызжамыӏарэ къызамыпэсарэ къагъэнаӏым, ауэ иужьрейхэм нэхъ есэжа фащэ пщыгъыу щытмэ, ӏэмал имыӏэу укъызэрымыфэм. Ауэ сэ иджы къызжаӏэр джэгур къызыбогъэпэщ, мис а хагъэгушхуэ, адрей модрей, щхьэ укъэмыфэрэ жаӏэ. Сыкъыщӏэмыфэр дыдэу бжесӏэн, сыкъыщӏэмыфэ щхьэусыгъуэр. Игъащӏэ сыкъыщӏэмыфэну щхьэусыгъуэри бжесӏэнщ. Мюзик гупсысэкӏэ сиӏэкъым. Къафэр тэмэму зэхэсхкъым, сэ сызэрыхуейм хуэдэу. Ритмыр сфӏокӏуэд. Утыку сыкъибгъэхьэу щытмэ, пшыналъэ къеуэмрэ сэрэ зыкӏэ дызэтехуэнукъым. Аращи, джэгухэм дей ауэдэу къызэрыфэфыр имыщӏэжу зыгуэр къихьауэ къыщыфэм дей си жагъуэ мэхъур. Адыгэ къафэр ауэдизкӏэ дахэщ, ауэдизкӏэ лъэщщи, сэ сызэреплъымкӏэ, абы ухуэмыщӏауэ щытмэ, абы уи тхьэкӏумэм тэмэму зэхимыхыу щытмэ, а темпыр, ритмыр зэхомыщӏэу щытмэ, укъэмыфэххэмэ нэхъыфӏщ. Аращи, пэжым ухуейм щытмэ, мес дыгъуэпшыхь зы хьэгъуэлӏыгъуэ цӏыкӏу сыщыӏати, лъапэрисэ къыщеуэм де хьэ сыкъытелъадэу сыкъэмыфэрэ жыпӏэу ауэдэу уохъур, ауэ укъытелъадэкӏэ уи лъакъуитӏыр уи лъакъуэр пхузэблэхынукъым укъытелъадэкӏэ. Аращи, зэкӏэ сытегушхуэкъым кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Нтӏэ, игъащӏэм къэмыфэнура жарикӏи къызжаӏэри, сэ щапхъэу къэсхьыр Къардэнгъущӏ Зырамыку зымыщӏэ адыгэ си фӏэщ хъукъым щыӏэу. Нтӏэ, Къардэнгъущӏ Зырамыку итха гуэрхэм седжэжауэ щытати, игъащӏэм зэ къэфакъым Зырамыку утыку ихьэу. Аращи, Зырамыку тегъэщӏапӏэ сщӏауэ Зырамыкукӏэ зыкъыхызогъэкъэбзыкӏыр. Зырамыкуи къэфауэ щытакъым, сэри сыкъэфэнукъым жызори, ар си гушыӏэ хуэдэу тӏэкӏу тегъэщӏапӏэ сощӏ, ауэ пэж дыдэуи тегъэщӏапӏэр мысткӏэ анэдэлъхуу, анэдэлъху абы схуэщӏакъым. Ара ауэдизщ. Гурыӏуэгъуэ, си къуэш. Уджыр, уджыр нэхъ тыншщ, зи мыхъум удж, уджым ухэтынщ. Астемыр ныги къэкӏуа упщӏэхэри занщӏэу сыноупщӏыну зы сыхьэти гууащ, ауэ тӏэкӏу мы къэкӏуа упщӏэри сыноупщӏынщ. Мемшагъ Мутлу Къайсэр къалэм еупщӏащ, хэкурыс хэхэс зэпыщӏэныгъэр нэхъыфӏ хъун щхьэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр ипэ игъэхьын хуей? Мыбы теухуауэ нобэ къыздэсым хасэхэм я лэжьыгъэхэм дауэ еплърэ? Сегефа. Нтӏэ, нтӏэ, сэри мис мыбдеж къытридзауэ солъагъу. Сэри укъыздеджэм седжащ а мыстым Мутлу итхам. Мутлу, узыншэ ухъу уи упщӏэм щхьэкӏэ, мыст. Уэри упщӏэ гугъум пэжым ухуейуэ щытмэ, зы псалъэухакӏэ, псалъэухаитӏкӏэ мыр ужысӏын симыӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы мыстыр хэкурысымрэ хэхэсымрэ мащӏэми куэдми зэрызэрыгъуэтыжрэ илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ мэхъу ику иту. Иджы илъэс тӏощӏрэ пщӏырэм къриубыдэу лӏо къекӏуэкӏар жыпӏэу узэплъэкӏыжу щытмэ, сызэреплъымкӏэ къекӏуэкӏар куэду мащӏэщ. Лӏо ауэдэу щӏэхъуар жыпӏэу щытмэ, щхьэусыгъуэр куэд хъун. Хэкурысми ягъэ куэд диӏэ, хэхэсми ягъэ куэд диӏэ. Мыст сэ зыр сыубу, зыр сымыубу, мобы и ягъэ, мобы и ягъэ жысӏэу зыгуэр жысӏэну сыхуейӏым. Сэ сызэреплъымкӏэ зэхуэдэу ягъэр тӏуми ддейщ. Хэхэсми хэкурысми. Сызэреплъымкӏэ, псоми, псоми а мыстым а проблемэм и щӏагъ щӏэлъыр щӏэныгъэншагъэра. Дуней псом зи диаспорэр ин хэхэс куэд зиӏэ лъэпкъхэм ящӏэхэм фӏыуэ дыщыгъуазэу къысщыхъукъым. Стратежику дыгупсэф си гугъэкъым адыгэр. Ди зэкӏэлъыкӏуэныгъэр нэхъыбэ дыдэу ар мыр згъэпуду къыпщремыхъу. Мы фестиваль екӏуэкӏхэр егъэлеяуэ лъэщ, лъапӏэщ. Гупсысэфӏ егъэкӏуэкӏын хуей. Мазэ къэс щыӏэрэт фестиваль, ауэ а фестивалым акӏэ дыфӏэкӏыу зы мыст сщӏэкъым зэрыжысӏэнур. Нобэрей гупсысэ гуэр, политик, экономик, социал щӏэныгъэ мыст гуэр и лъабжьэ щӏэлъу зы мыст гупсысэ гъэщӏэгъуэн сытхэр, мо нобэрей гъащӏэм къезэгъыу, инновейшн жысӏэн, инновейшну, нобэрей гъащӏэм къезэгъыу зыри утыку илъу слъагъукъым. Ауэдэ гуэр утыку илъын щхьэкӏэ, япэрауэ сэ сызэреплъымкӏэ, ауэдэ утыку, ар утыку къызэреплъхьэн щӏэныгъэ уиӏэн хуей. Мыдрейуэ, ар утыку къиплъхьа нэужькӏэ, гупсысэфӏ сиӏэт, жи, мыстым теухуауэ, жыхуэсӏам теухуауэ. Гупсысэ уиӏэкӏэ зэфӏэкӏкъым, ар, ар мылъку гуэркӏэ къыщӏэгъэбыдауэ щытын хуей. А мылъку куэду зиӏэхэм хэкум теухуауэ, адыгэм теухуауэ гууз-лыуз яӏэу зы мылъку гуэр ягу пыкӏын хуейуэ къыщӏэкӏынщ. Ари, ари тхущӏ, ари тхущыщӏу къысщохъу сызэреплъымкӏэ. Мыдрейуэ кӏэщӏ дыдэу лӏо пщӏэну жыпӏэу щытмэ, сщӏэӏым. Ауэ сэ япэ дыдэу мыр жыӏэн хуейуэ къысщохъур. Хэкурысымрэ хэхэсымрэ теухуауэ ди зэкӏэлъыкӏуэныгъэ, ди зэпыщӏэныгъэр фӏы щӏэмыхъум и щхьэусыгъуэ щӏэныгъэншагъэм и гъусэу и щхьэусыгъуэхэм языхэзу къысщыхъур нэхъ лъэщ дыдэу жысӏэн, псомэ нэхъ лъэщу. Хэкурысым ди мыхъумыщӏагъэр хэхэсым къыджиӏэ. Хэхэсым я мыхъумыщӏагъэр хэкурысым жетӏэ. Иджы хэкум къэкӏуэжу дыхъун дыщӏэн жоуэ къэзыгъэзэжахэм я щхьэ кърикӏуа гуэрхэр сощӏэ. Хэкурысым егъэлеяуэ къуаншагъэ куэд къуэлъ, мыхъумыщӏагъэ куэд къуэлъ, дощӏэж псори. Нобэ лъэпкъым и экономир, и гупсысэр, и щӏэныгъэр здынэсам теухуауэ уеплъу щытмэ, тхузэфӏэкӏыр ауэдизщ. Нэхъыбэ тхузэфӏэкӏкъым. Диаспорэмкӏэ упсалъэу щытмэ, диаспорэмкӏэ сызэреплъымкӏи иджыри зэ жызори, сэ диаспорэм къыщекӏуэкӏыр фӏыуэ сщӏэкъым, ауэ сэ сщӏэм къыхэкӏыу жысӏэфынур мыращи, диаспорэми мы зи гугъу сщӏахэмкӏэ ӏуэхур, ӏуэхухэр зэпэщу къэслъытэкъым. Псалъэм папщӏэ, тхьэмахуитӏ-щы ипэ щӏалищ дыхуэгъазэ жари, хэкум къагъэзэжауэ, иныкъуэм къагъэзэжауэ, иныкъуэр университетым студенту щыӏэу дызэхуэгъазэ жари дызэхуэза. Я цӏэкӏи къисӏуэнкъым, ауэ дыщызэхуэзар Астемыр хэкурысымрэ хэхэсымрэ щӏалэгъуалэр дызэзэгъкъым, хэкум дей дызэхэзагъэкъым, мыст дызэгурыӏуэкъым. Дызэхыхьэкъым, лӏо, хьэ ауэду хъурэ, хьэ дызэкӏэлъымыкӏуэфрэ жари, гууз-лыузышхуэ яӏэу къэкӏуа щӏалэхэр арати, яжесӏара, ар ауэду щӏыщытыр жысӏа, хэкурысыр урысым и кӏуэцӏ диту дгъэхъуа. Дыадыгэщ жыдоӏэ, ауэ ди, мис, ӏыхьитӏу сыбгуэшу щытмэ, сэ и зы ныкъуэр сыадыгэ хъун, адрей и ныкъуэр урысщ. Сыхуей сыхуэмейми. Урыс, урысым сахэта, урысыбзэкӏэ седжа, урысыбзэкӏэ сопсалъэ, сщӏэрэ, аращи, ухуей ухуэмейми узыхэс къэралым, лъэпкъым и бзэ, и культурэ къыбощтэ. Ауэ дэ къэпсу Тыркум докӏуэ абыжми, Тыркум щыӏэ адыгэм Тыркум щыщ хьэл куэд къищта. Хьэрыпыр ара. Аращи, культуркӏэ дызэтехуэжкъым. Тыркум щыӏэ адыгэм зы культур иӏэ, хэкурысым зы культур иӏэ, хьэрыпым зы культур иӏэ. Дызэхуэза нэужькӏэ тӏэкӏу зыхуэдгъэкӏуэтэфкъым зыгуэрхэр, дызэгурыӏуэфкъым. Дэ дыадыгэми хамэ къэрал зэхуэмыдэхэм дыкъызэрыхъуар, къэрал зэхуэмыдэхэм дызэрыщыпсэур, гупсысэ гупсысэкӏэ зэхуэмыдэ дызэриӏэр къыдгурыӏуэж. Аращи, мис а дызэрызэтемыхуэм къыхэкӏри дызэгурыӏуэфкъым тэмэму. Сэ хэкум мыст Къайнэр сыщыщыӏам щыгъуэ сыукӏытауэ щыта егъэлеяуэ. Сыщӏэукӏытари бжесӏэн зыри сыбзыщӏыну. Зыгуэр къызбгъэдыхьэщ абыжми, тӏэкӏуи дызэрыцӏыху абыжми дызэдэпсалъэурэ, уа, Астемыр, жиӏа мыду илъэс зыбжанэ ипэ дынэкӏуат, жиӏа хэкум. Ди унэкъуэщхэр тлъагъуну, зэдгъэцӏыхуну. Арати, хьэгъуэлӏыгъуэ гуэр, джэгу гуэр щыӏэу дрихьэлӏэри, жиӏа, драгъэблагъэри, мы дунейм хьэгъуэлӏыгъуэм къыщекӏуэкӏа щыӏэкъым, жи фадэм, фадэ нэмыщӏ. Хэкурысым фадэ фӏэкӏ нэгъуэщӏ зи ӏуэху фимыӏура? Фадэ фӏэкӏ нэкурэ напӏэрэ фимыӏура? Ауэдиз фадэ фыщӏефэр сыт жари, къыщызжаӏэм щыгъуэ сыукӏытауэ щыта. Дыщӏефэр урысым къытхуихьар ара? Урыс культур. Аращи, дыдофэ фадэ. Нобэ нэхъыфӏ хъуащ ӏуэхур, щӏалэгъуалэр нэхъ мащӏэу йофэ, фӏыуэ нэхъ мащӏэу нэхъыжьхэм нэхърэ, ауэ иджыри фадэр, фадэ проблемэр щыӏэ. Фадэ проблемэр лӏэужькӏэ проблемэ хъуа. Фадэ куэду ефа нэхъыжьхэм къащӏэхъуа щӏэблэр, а щӏэблэм къыщӏэхъуэжа щӏэблэр генетиккӏэ мыузыншэнри хэлъщ. Ар щӏэныгъэм жиӏэра, генетикэ щӏэныгъэм жиӏэр. Ар проблемэшхуэ. Хэхэсымкӏэ догъазэ абыжми, хэхэсымкӏэ сэри сыбзыщӏынкъым зыри аргуэру жысӏэнщи, цӏыхубзхэр тутын щефэм дей къысгурыӏуэкъым. Дэ ди лъэныкъуэмкӏэ фадэр куэду щыту щытмэ, хэкумкӏэ ди благъэ цӏыхубзхэм сэ шэч къытезмыхьэжын хуэдизу сощӏэ, зы цӏыкӏу тутын зэремыфэр. Иджы щапхъэ къэсхьынщи, илъэсищ-плӏы ипэ Иорданием щыщ гупышхуэ къикӏат мыстым. Иорданием къикӏри хэкум щыхьэщӏэну къэкӏуа. Джэгу абы щыгъуэм едгъэкӏуэкӏти, дыкӏуэщ абыжми, Ащхъуэт Анзоррэ сэрэ джэгум къедгъэблэгъэну хьэщӏэщым дыкӏуэри дахуэза. Ар дыӏухьэщ абыжми, зы гупу цӏыхубзхэр щысщ, зы къэмынэу тутын йофэ. Адэкӏэ тӏэкӏу абы пэжыжьэу хъыджэбзхэр щытщ, псори тутын йофэ. Мокӏэ уӏэбэри цӏыхухъухэр йофэ. Арати, Анзоррэ сэрэ дызэплъыжри мы зиӏысыр жытӏэри къыдгурыӏуа. Къыщӏыдгурымыӏуар дэ абы тлъагъуу десакъым, тлъагъуу къыдгурыӏуа. Тутын ефэн культурэр а лъэныкъуэмкӏэ нэхъ щыӏэти, а лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ культурэр нэхъ къащта. Тутын культурэр антикультурщ, ар культуркъым, ауэ антикультурщ. Дэ фадэ антикультурэр къэтщта. Хэхэс джэгухэм ӏэнэ ягъэувкъым. Хэхэс джэгухэм фуршет жари, тхьэрыкъуэф ӏэнэ жари ягъэув абыжми, щӏалэгъуалэр нэхъыбэу къофэ, мэджэгу, адрей-модрей. Хэкумкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэр зытеухуа хъуар ӏэнэра. Аращи, ди анэхэр хэхэсым накӏуэрэ, сэ си анэр япэ иту хэхэсым накӏуэрэ, фи джэгур ялъагъуу щытым ягу ирихьыну. Ягу щӏримыхьынур дэ нобэ пцӏыщ ар, ауэ дэ нобэ къызэрытщыхъур хьэгъуэлӏыгъуэфӏым шхыныгъуэ зэмылӏэужьыгъуэу зы тӏощӏырыпщӏ щыӏэн хуей зэтемыхуэу. Пхуэмышхыжу, узэгуитхъуу, уеплъым укъэжьын къакӏуэу, ауэ щыӏэу шхыныгъуэ тӏощӏырыпщӏ. Дэ ди гупсысэкӏэр ара. Хэхэсым ейр нэгъуэщӏщ. Мис ауэдурэ культурэр зыкӏэ дызэтехуэжкъым, дызэгурыӏуэф. Хэхэсыр хэкум къегъэзэж абыжми, мыдей зэхэтыкӏэр елъагъур и гур къеуӏэ. Пэжщ, зигу къимыуӏа гуэрхэри щыӏэ, ауэ псоми я гур къимыуӏэу хъукъым, зыгуэрым и гур къеуӏэ, зыгуэрым и гур къиуӏэкъым. Мобы хьэ и гур къиуӏа жыпӏэу бгъэкъуаншэ хъунукъым. Цӏыхум и хьэл, нэгъуэщӏ цӏыху къэс хьэл зырыз яӏэ, зыгуэрым, ауэ зыгуэрым хузэфӏокӏ, ар мыст, ар проблем имыщӏыну хузэфӏокӏ зыгуэрым, зыгуэрым хузэфӏэкӏ. Итӏанэ экономие лъэныкъуэкӏэ куэд ягу илъу хэкум къагъэзэжурэ хъуакъым къэгъэзэжыкӏэр, яшха хэкурысхэм къагъапцӏурэ. Дэри хэкурысыр ӏутӏыж Мэжид сыщымыуэу щытмэ, жиӏа, япэ дыдэу хэкум сыкъыщыкӏуэжам щыгъуэ, жи, кхъухьлъатэм сыкъибэкъукӏщ абыжми, жи, слъагъун си гугъащ, жи, адыгэхэр шым тесу, шууейуэ, щӏакӏуэ ятелъу, пыӏэ ящхьэрыгъыу. Къэкӏуэжщ абыжми хэкур нэгъуэщӏт. Хэкур нэгъуэщӏ хъуа, хэкур ябгына хэкур араӏым. Аращи, мис мыхэр зэхуэдгъэкӏуэтэфу, дызэрыадыгэр, ауэ тӏэкӏу дызэрызэмыщхьыр къыдгурыӏуэжу, зым зым зыр худэтчыхыу, зыгуэрым къыдгурымыӏуэ гуэр ищӏауэ щытмэ, ар емыкӏу хуэдмыщӏу, емыкӏу хуэдмылъагъуу, дыхуэтэмакъкӏыхьу, мыст итӏанэ зэрыхъукӏэрэ дыхэхэсми, дыхэкурысми, дыхамэми, дымодрей модрейми щытмикӏи, нобэрей гъащӏэм къезэгъыу, нобэрей дэнэ щыӏэ адыгэми къезэгъыу хабзэ дыхуей, хабзэ лъэщ. Ди хабзэр епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм къыщынауэ щыӏэщ. Ди хабзэр здэхэбзэфынур епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм щыӏа жылагъуэ псэукӏэра. Нобэ адыгэм и псэукӏэр нэгъуэщӏщ. Нобэ адыгэм и псэукӏэм къезэгъынууэ хабзэ, гупсысэ щыӏакъым. А гупсысэр езыр-езырурэ къэхъунукъым, уафэм уафэм къехуэхынукъым. А гупсысэр къэзыгъэщӏыр цӏыхура, уэрэ сэрэ хуэдэ адыгэ цӏыхухэм. Аращи, ахэм тепсэлъыхьын хуей, мыхэм пэжым ухуейуэ щытмэ, пщӏы бжыгъэкӏэ, щэ бжыгъэкӏэ цӏыху елэжьын хуей, институт псо елэжьын хуей мыбыхэм, улахуэ яӏэу, щӏэныгъэшхуэ яӏэу, адыгэм и блэкӏар ящӏэу, дунейм щекӏуэкӏыр ящӏэу. Мыуэдэ институт щӏэныгъэкӏэ къызэгъэпэщауэ хэхэс хэкурыс проблемэр яджу, социал, экономи, культур, бзэ и лъэныкъуэкӏэ проблемэ щыӏэхэр ягъэунэхуу, ахэр къагъэлъагъуэу, ахэм гу лъыдагъатэу, ахэр анализ тщӏыуэ, ауэдэ институт диӏэ мыхъуауэ, Левент. Лъэпкъи дыхъужынукъым, ди хэхэс хэкурыс зэкӏэлъыкӏуэкӏэри зэпэщ зэпэщынукъым. Нобэ ди нэр уфӏынцӏауэ мис мыуэду дыӏэбэрабэурэ зыгуэрурэ дызэрылъагъуурэ ар хъуну. Ди нэр зэтетхын щхьэкӏэ, ди нэр къэплъэжын щхьэкӏэ социал лъэныкъуэкӏэ егъэлеяуэ лъэщу къэхутэныгъэхэр къегъэкӏуэкӏын хуей. Ауэдэ къэхутэныгъэ игъащӏэм зыми зыри иригъэкӏуэкӏакъым. Нобэ адыгэм, хэкурыс хэхэс адыгэм я зэхуаку къыщыхъур зэрытщӏэр хуэдгъэфащэкӏэрэ. Цӏыхум щӏэупщӏэн хуей. Псалъэм папщӏэ, цӏыху минипщӏ къапщту. Цӏыху минипщӏ къэсыхукӏэ зырызу уепсэлъэн хуей. Мыбы теухуауэ уи гугъэр сыт, сыт жаӏэу, мис муэду щӏэупщӏэ, мыст абы иджы и адыгэбзэ зэрыжысӏэнур сщӏэкъым, ауэ опрос, опросник жаӏэ урысыбзэкӏэ. Мис ауэдэ мыст упщӏэ зыбжанэ бгъэхьэзыру, а цӏыху минипщӏым уеупщӏу, а цӏыху минипщӏым я жэуапыр зы къэмынэ уеплъыжу, зэхуеплъыжу, адыгэм жаӏэр къэщӏэн хуей, адыгэм жиӏэр нобэми тщӏэкъым. Сэ исту зыгуэр жызоӏэ, уэ зыгуэр жыпӏэну, ауэ адрей адыгэм сыт жаӏэр тщӏэкъым, къэщӏэн хуей. Аращи, Мутлу, мыст жыӏэн хуеймрэ щӏэн хуеймрэ апхуэдизкӏэ куэдщи, зэ жыӏэгъуэкӏи схужыӏэнукъым, пэжым хуейуэ щытмэ, жысӏэн псори сщӏэкъым. Ауэ мис мы жысӏахэр щыщӏэныгъэу дызэриӏэр, проблемэу дызэриӏэр сэ си щхьэкӏэ солъагъу. Верэкъуэ Зати еупщӏащ Астемыр. И жэуапри уепта хуэдэщ, ауэ Астемыр хэхэсым ис ди лъэпкъыгъухэм теухуауэ программ лэжьыгъэ фиӏэ пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ Верэкъуэ Зати Европэм. Пэж зэрыщытыр жысӏэнщи, мыст мис а пэкӏухэм хуэдэ махуэхэм дей, итӏанэ зы гуфӏэгъуэ махуэ мыкӏэ псалъэм папщӏэ Мафӏэдз Сэрэбий и тхылъыр лъэтеувэ щыхуащӏам щыгъуэ Истамбыл абы накӏуэри зыгуэр траха, мокӏэ Израилым кӏуэурэ зыгуэр трах, сэ сщӏэрэ. Сытми, зыгуэр тӏэкӏу трахыр. Мыст фестиваль хуэдэу, концерт хуэдэу, лъэтеувэ хуэдэу зыгуэрхэм трахыр, программхэр. Кърагъэблагъэурэ, кӏуэуэ, къакӏуэурэ, зыгуэрхэр щыӏэщ, ауэ щыӏэр ирикъурэ. Абыкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏыжу жыпӏэу щытмэ, ирикъукъым икӏи зэфӏэкӏ. Мыст диаспорэ къэсыхункӏэ мыст щхьэхуу нэгъуэщӏ зыри ӏуэху имыӏэу сэ сызэреплъымкӏэ. Камерэ къапщтэу, камерамен угъусэу уежьэу диаспорэ къэсыхункӏэ къызэхэпкӏухьыфыну, кӏыхьу. Мыст къэбэрдей адыгэм щхьэхуу ухыхьу, абазэхэм щхьэхуу ухыхьу, хьэтыкъуейм щхьэхуу ухыхьу, абазэхэм щхьэхуу уахыхьурэ нэтын щхьэхуэ куэд цӏапӏэ пхуэщӏыну къысщохъу. Европэр ауэдэ къэпсщ. Европэм теухуауэ сэ сщӏэуэ согупсысэ, зыри согубзыгъыжкъым зыти. Европэм теухуауэ зыри ящӏауэ сщӏэкъым. Пэжыр жысӏэнщ. Сыщыуэнкӏэ хъуну. Сыщыуэмэ, зыщӏэхэм сагъэзэхуэжынщ. Иорданием зыгуэр траха, Израилым траха, Тыркум зыгуэр траха, ауэ ар зы къэмынэ фестиваль екӏуэкӏахэр, концерт екӏуэкӏахэр къыщагъэлъэгъуэж нэтынщ. Нобэрей хэхэсым я псэукӏэр мыра, гуфӏэгъуэу яӏэр мыра, гуныкъуэгъуэу яӏэр мыра, мыр я экономи, мыр я социал, мыр я бзэ, мыр я хабзэ жаӏэу анализ ящӏу, яджу, абыхэм гу лърагъатэу сэ ауэдэ щыӏауэ сщӏэкъым. Астемир, седжэнущ, ауэ пэжу жысӏэнумэ, мыбы мы упщӏэм и купсэр сэ тэмэму сызгурыӏуакъым. Анкара дэс ди нэхъыжь Къадир, Жыласлъэней щыщу Къадир итхаси, нобэрей адыгэхэр апхуэдизу дахэ, кууэ, лъабжьэ иӏэу иджу иджу Икӏи бейуэ бейуэ. зы зэраӏэм гу лъатэфу пӏэрэ, жиӏэу. Упщӏэр къызгурыӏуащ, ауэ гу лъызытэр дэра, хьэмэрэ гу лъызытэн хуейр бзэмыӏухэра, хамэхэра? Сэ мис нетӏэ жысӏа адыгэ дыныкъуэлӏэщ жысӏэри. Мыст пэжым хуейуэ щытым, мыст зыгуэрым игу изудын щхьэ жысӏакъым. Сэ ауэдэу къысщохъу, ауэ адыгэр дызэрыныкъуэлӏэу, мыст иджыри зыкъызэрыдмыужьыжауэ ди гъунэгъу лъэпкъхэм нэхърэ дызэрынэхъыфӏри сощӏэ. Хабзэкӏэ, сыткӏэ, культуркӏэ дызэрынэхъыфӏыр сощӏэ. Ауэ ар сэ ди гъунэгъухэм сажьэхэувэу яжесӏэнукъым, сымыгъэукӏытэн щхьэ. Икӏи сыхуейкъым. Ди щхьэ си щхьэ сыщытхъуж хуэдэу, си лъэпкъ згъэлъапӏэ хуэдэу, абы я лъэпкъ зыгъэикӏэ хуэдэу къащыхъунущ. Ауэ дэр-дэру дыщыпсалъэкӏэ, мыст, адыгэу дыщыпсалъэкӏэ, мыуэду жысӏэнщ, мыст. Дэр-дэру жытӏынщи, нобэ адыгэр мыуэду зэрыдэхуэхауэ, зэрызэкъуэудауэ дылъэщ. Дылъэщу къызолъытэ. Сэ си гур кӏуэдакъым. Кӏуэдынкӏи ӏэмал иӏэкъым. Сэ сэ фӏым фӏы сигу илъщ, фӏы согупсыс, фӏы къызэрыхъунур сощӏэ, фӏым сыпоплъэ, фӏым сытолажьэ, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ щыӏэкъым, уи гур кӏуэдкӏэ хъукъым. Дызэрыныкъуэлӏэр тщӏэн хуейщ, ауэ дигу кӏуэд хъунукъым. Мыст хэхэсхэм лъат, хамэхэм лъатэрэ жыпӏэу щытмэ, зы щапхъэ къэсхьынщи, мыст мыбы мыст а шууейхэр, адыгэш зиӏэхэр, сытхэр зэкӏэлъокӏуэ хуабжьу иужьрей илъэсхэм. Арати, зы дагъыстэн щӏалэ нэтын мыст иратщ абыжми, шы иратщ абыжми, адыгэш иратри, ныбжьэгъу къахуэхъущ нэгъуэщӏ адыгэ щӏалэ гупхэми зэкӏэлъыкӏуэн щӏадза. Арати, мазэ ипэ а дагъыстэн щӏалэр Къэбэрдейм къакӏуэри хьэщӏати, абы видео трихам, мис а жысӏэр жиӏащ, си гъащӏэм модэ слъэгъуакъым, модэ зэхэтыкӏэ, модэ хабзэ, модэ джэгу, модэ нэмыс, жьы, щӏэ. Цӏыхубз нэхъыщӏэ, цӏыхубз цӏыхухъу жерикӏи Дагъыстэныр япэу Къэбэрдейм къэкӏуати игъэщӏэгъуа. Иджы ар мыст сэ сщӏэуэ Къэбэрдейм къакӏуэу ди зэхэтыкӏэ зылъагъу сыт куэдым ягъэщӏагъуэ нобэр къыздэсым. Нобэр къыздэсым муэду дызэрымыхьэнэншэу итӏанэми дагъэщӏагъуэ. Аращи, мы жысӏахэм къикӏкъым ди гур кӏуэдын хуейуэ. Мыст ди блэкӏар лъэщ, егъэлеяуэ блэкӏа ин диӏэщ, культурэшхуэ диӏэщ, тхыдэшхуэ диӏэщ. А тхыдэшхуэм, а культурэшхуэм дыхуэфащэу, а тхыдэшхуэр, а культурэшхуэр къэдугъуеижу, едгъэфӏакӏуэу, къэдгъэпсэуэлъэжу, ипэкӏэ дгъэкӏуатэу, ди ди иужькӏэ къэкӏуэнухэм акӏэ ягъэкӏуэтэн къахуэдгъанэу, мис ауэдэу жылэкӏэрэ дыщыӏэн хуейуэра. Ауэдэ ауэдэ щыӏэкӏэ, ауэдэ псэукӏэ диӏэн хуейщ. Хьэмокуэ Заур итхащ упщӏэм, ауэ седжэну сфӏэфӏщ. Фи жэщ фӏыуэ, купщӏэ иӏэу фопсалъэ, фыпсэухэ, ауэ сыту цӏыху мащӏэ къекӏуэлӏахэр. Куэдым ящӏамэ, зэхахамэ, бэлыхьт фи уэршэрыр, жи. Ныги мыбы елъытауэ зыгуэр жезыс, YouTube сайтыр елъ бжыгъэр занщӏэу псори егъэлъагъум, апхуэдэ системэр нэхъ мащӏэ цӏыху ягъэлъагъу апхуэдэ зыгуэрэс. Мы бжыгъэр пщэдей махуитӏ иужь нэхъ улъагъунущ, ауэ ди гуапэ мэхъу, сэ си гуапэ мэхъу, цӏыхухэр еплъмэ, и гуапэ хъумэ, сэ нэхъ сылэжьэнщ жызоӏэ. Зы къуэш сиӏэщ, Хьэмыкъуэ Заур жери. Си къуэшырагъун абы къэпсэлъар. Си анэ шыпхъум и къуэ Хьэмыкъуэ Заур жери си къуэшырагъун къэзытхар. Мыст си каналым теухуауэ жысӏара Заур, сэ абы теухуауэ жэуап устынур. Мащӏэми гуащӏэу, мащӏэми гуащӏэу зы цӏыхуищэ къоплъу нэхъыфӏщ, зыри къимыкӏыу цӏыху мин къоплъ нэхърэ. Аращи, цӏыхур мащӏэщ щыту жысӏэу сэ си гур кӏуэдкъым псалъэм папщӏэ. Сэ си гур щыкӏуэдыр а цӏыху мащӏэм зыгуэр жамыӏэмэ, зыгуэрым игъэпӏейтеймэ, зыгуэр ягу иримыхьмэ е зыгуэр ягу ирихьу щытмэ, ара нэхъыщхьэр, сэ сызэреплъымкӏэ. Уэли, си къуэш, дэ ди щхьэм щхьэкӏэ тщӏымы, лъэпкъым хуэзауэ зыгуэрхэр тщӏыну яужь сит. Сэ сыт жызоӏэ, аматори зыгуэрхэм яужь сит. Феплъмэ, фигу ирихьмэ, зыгуэрхэр сщӏымэ си гуапэщ жызоӏэ. Джихьад итхащ ТРТ Черкес жызыӏэхэр япэуэ мис мы щӏалитӏым иредауэ жи Джихьад. Мадина итхащ Къайсэр къалэ Пащты Мадина. Фи пщэ фӏыуэ, Астемир, Къайсэр университетым Мис тхылъ жыхуэпӏэр, Мадинэ, тхылъыр электрон копие жыпӏэурауэ щытмэ, мис тхылъым, тхылъ куэдым я электрон копие щыӏэщ. Нетӏэ, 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 мыстыр лайвыр щыщӏэддзэм щыгъуэ жысӏауэ щыта, зы проект дигу илъщ. Куэд мыщӏэу и хъыбар къэфщӏэнущ жысӏэри. А проектым щыщщ лъэщу, ину, фэ тету, мыст утемыукӏытыхьыну адыгэм электрон library жысӏэн, инджылыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ сэ тхылъэщ жызоӏэ, ар зигу иримыхьи щыӏэщ. Адыгэ тхылъэщ электрону сайтым уихьэу щытмэ, электрон копиер илъу, хуиту къипхыу, удетыр ебгъатхыу, уеджэу, мис ауэдэ гуэрхэр дигу илъщ. Ар къыдэхъулӏэу щытмэ, дэнэ щыӏэ адыги адыгэ тхылъ теухуауэ и гуныкъуэгъуэр фӏыуэ нэхъ мащӏэ хъуну дыщогугъыр. Ауэ мы тхылъ къэсщэхуахэм, си мыдей згъэлъэгъуа тхылъхэр пэжым хуейуэ щытмэ, и ныкъуэр щымыӏэж зырыз жыхуаӏэм хуэдэу къыщӏэстӏыкӏауэра. Сылъаӏуэм, сыщӏэупщӏэм, интернетым сылъыхъуэм, Мейкъуапэ сыкӏуэм, тхылъщапӏэхэм сыщӏэупщӏ, селъэӏум, адрей-модрейуэрэ ерагъпсэрагъкӏэ зэзгъэпэщауэра. Электрон копиеу щыӏэхэр щыӏэщ, щымыӏэхэр скан щӏауэрэ, зэгъэпэщауэрэ, зэгъэуӏуауэрэ зы къупхъэ гуэрым иту интернетым къилъхьэн хуей. Ар си хъуэпсапӏэхэм щыщщ. Тхьэм жиӏэми икӏи щӏэха гувами, а си хъуэпсапӏэр нахуапӏэ хъунущ, абы шэч тесхьэм. Аращи, а нетӏэ зи гугъу сщӏа проектым, проектыр Мадинэ и фӏыгъэкӏэ тӏэкӏу къызэӏусхащ проектыр зиӏысыр, тӏэкӏу къыжысӏащ. А ӏуэхум щыщщ электрон тхылъэщ щӏынри. Хьэдзыгъуэ Фарухъ итхащ, бзэр сыт хъунур, си къуэш, дауэрэ хъунур, къэбэрдеибзэкӏэ хьэмэрэ сыт жиӏащ, бзэм елъытауэ и жэуапыр ептащ сэркӏэ. Мы закъуэр мы закъуэр жызгъэӏэж иджы, мыст Къэбэрдейм зы щӏэныгъэлӏ исщ, мыст Иуанокъуэ Нурбий жери. Нурбий езыр бжьэдыгъущ. Къыщалъхуари Кӏахэмкӏэщ, ауэ и щӏалэгъуэм Къэбэрдейм къэкӏуэн хуей хъущ абыжри, Къэбэрдейм щеджэри, Къэбэрдейм унагъуэ щыхъури, ди университетым къанэри, ди университетым илъэс куэдкӏэ щылэжьа. Иджыпсту илъэс и ныбжьыр илъэс бгъущӏым фӏэкӏауэ мысту пенсие зыгуэру жыфӏэт, тӏысыжауэ щытщ икӏи и лэжьыгъэр мыст иухауэ щысщи, Иуанокъуэ Нурбий бзэ щӏэныгъэлӏщ. Бжьэдыгъу адыгэбзэм нэхърэ нэхъ лъэщрэ нэхъ дахэрэ щымыӏэу жеӏэ. Ауэ литературэбзэ хъууэ щыту щытмэ, жи, литературэбзэм и лъабжьэ хъун хуейр къэбэрдейращ, псалъэм папщӏэ. Мыдкӏэ зы махуэ зы хэхэс щӏалэ хэхэсу хэкум къэзгъэзэжа гуэрым сыхуэзати, езыр лӏакъуэкӏэ шапсыгъщ. Хьакӏуцу, тӏэкӏу си кӏахэ макъ Хьакӏуцу жарикӏи шапсыгъ лӏакъуэ гуэр щыӏэщ, абы щыщщ. Абыи къызжиӏар аращ, сышапсыгъщ, сыкӏахэщ, ауэ литературэбзэ хъууэ щытмэ, лъабжьэ хъун хуейр къэбэрдейрауэ къысщохъу, жери. Лӏо ауэдэу къыщӏыпщыхъур жысӏати, бжыгъэкӏэ фынэхъыбэщ, жи Къэбэрдейр. Нэхъ гуащӏэу нэхъ къыздэнар къэбэрдейращ, жи. Ауэ хэхэс гуэрхэм къэбэрдейр нэхъ литературэбзэм и лъабжьэ хъун хуейщ, жаӏащ щыту, дыщӏэпхъуэ хъунукъым, емыкӏущ. Ар зигу иримыхьыни, ягу иримыхьу щытми згъэкъуаншэкъым, зигу иримыхьын куэди щыӏэщ. Аращи, литературэбзэ, адыгэ псори иризэгурыӏуэу, а литературэбзэмкӏэ тхыгъэхэр ятхыу сыт сщӏэрэ, фильмхэр трахыу къежьэ хъууэ щытмэ, ипэкӏэ зэрыжысӏащи, хэхэс кӏахэ диалектхэри, къэбэрдей диалектхэри зэрыхъукӏэ зэхуэдэу, зэхуэдизу хэгъэхьэн хуей, лъабжьэ щӏын хуейщ а литературэбзэм. Мыр тыркубзэкӏэ итхащ, ауэ сэ тэрмэс сщӏынщ, Астемир. Тыркум хэхэсым хэхэсым щыпсэу адыгэр хэкумрэ хъыбар яӏэу хуэдэ нэхъ хъыбар яӏэу ящытын щхьэкӏэ, ягурыӏуэн щхьэкӏэ хэкум къыдэкӏа тхылъ, журнал хуэдэхэр абы къакӏуэу, иужькӏэ тырку хэхэсым къакӏуэу, иужькӏэ хэкум къыщыхъуахэр тхьэмахуэ къэс зы программ хуэдэ фщӏымэ дауэ хъун жеӏэ. Хэкум мыпхуэдэ къыщыхъуащ жиӏэу хъыбар программ хуэдэ хъумэ дауэ хъун жеӏэ Сами Догъан. Уэли фӏы хъунщ, ауэ мыр сэ си закъуэ, сэ си къалэнкъым, Астемир и къалэнкъым. Фыкъыддэӏэпыкъун хуейщ, ара, Астемир? Пэжщ, ар ауэдэ зыгуэр жысӏэнурат, мыр мыст пэжу ухуейуэ щытмэ, хэхэсым хуэгъэзауэ, тхьэмахуэм къриубыдэу хэкум къэхъуар мыращ жиӏэу, зыгуэр тепхыныр фӏыт, лъэщт. Нэху дыкъыздекӏым еуэ дывгъэщӏ жысӏэнут, ауэ ар пщӏын щхьэ зэмани ухуей, цӏыхуи ухуей, щӏэныгъи ухуей, аращи, псори зэуэ къэбубыдыныр гугъу мэхъу. Аращи, ауэдэ зыгуэр пщӏыныр гугъущ. Ауэ тхылъым теухуауэ жысӏэнуращ, мыст. Адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ тхылъыр егъэлеяуэ мащӏэщ. Итӏанэ, мис мы мыстыр псалъалъэр къэсщтэнщи, мис мыр зы махуэ къыдэкӏа тхылъщ. Адыгэбзэ синонимхэм я псалъалъэ жери, зэрытхар адыгэбзэщ пщӏэрэ, ауэ мыбы урысыбзэ умыщӏэу, советскэм щыгъуэ, советикым щыгъуэ къекӏуэкӏахэр умыщӏэу уеджэу щытмэ, зыри къыбгурыӏуэну. Хэхэсым къыгурыӏуэн щхьэкӏэ хэкум къыщыдэкӏ тхылъхэр. Ар хэхэсым хуэгъэзауэ тхын хуей. Хэкум къыщекӏуэкӏыр умыщӏэу, урысыбзэ гуэру ди бзэм къыхэзэрыхьахэр умыщӏэу, хэкум къыдэкӏ тхылъым и зы ӏыхьэфӏыр къыбгурыӏуэну. Абы иджы къыдэкӏыр мащӏэщи, а мащӏэ къыдэкӏым и зы ӏыхьэфӏыр кӏэрыбоуд къазэрыгурымыӏуэн хуэдэу икӏи хэхэсым къагурыӏуэну къыдэкӏыр мащӏэ дыдэ мэхъу. Псалъэм папщӏэ, лӏо хэхэсым къагурыӏуэну хэкум къыдэкӏар жыпӏэу щытмэ, илъэс зыбжанэ ипэ Хьэдэгъалӏэ Аскер и Нарт эпос томиблыр къыдэкӏыжа щӏэрыщӏэу. Пудыбзэу Мейкъуапэ щащэ. Проблем щыӏэкъым къэпщэхуныр. Мыст Кӏэрашэ Тембот и мыстхэр, и тхыгъэхэр жиӏэрэ, и тхыдэ тхыгъэхэр жиӏэрэ, кӏахэмкӏэ зы тхылъыфӏ къыдэкӏа бзитӏкӏэ тхауэ, урысыбзэрэ адыгэбзэкӏэрэ, ар къэпщэху хъуну. Къэбэрдейкӏэ сыгупсэжми, Къэбэрдеймкӏи зыгуэр къыдэкӏа хъун. Закъуэтӏакъуэ щыӏэщ, ауэ а закъуэтӏакъуэри зэӏэпыхыным теухуауэ сэ сызэреплъымкӏэ лэжьыгъэ екӏуэкӏ. Мыдрейуэ журнал къыдэкӏхэр, литератур журнал къыдэкӏхэр хьэ зэӏэпамыхрэ жыпӏэу щытмэ, литератур журнал къыдэкӏхэр сызэреплъымкӏэ хэкумкӏэ щыӏэхэр мыхьэнэншэщ. Зэрыжысӏауэ, абы и тхыгъэр Советикым щыгъуэ ятха тхыгъэщ, коммунизмым теухуауэ куэд хэтщ, колхоз жыхуаӏэм теухуауэ куэд хэтщ. Адэ урысыбзэ умыщӏэм, мыбы къыщекӏуэкӏар умыщӏэмэ, и нэхъыбэр къыбгурыӏуэххэну, уеджэнуи ухуеину ухэхэсу. Аращи, мы проблемэр сэ сызэреплъымкӏэ куэду зэхэлъщ. Ар иджы тхылъ къудейкъым жраӏар сэри сызгурыӏуамкӏэ. Газет ирехъу псалъэм папщӏэ, адыгэ псалъэ щыӏэщ абы. Иужькӏэ хъыбархэр, мис Къэбэрдей телевизионым хъыбархэр щокӏуэкӏ. Апхуэдэ мис ар тэрмэшу дахэ хъунщ, ауэ мыр зы цӏыхум, цӏыхуитӏым и ӏуэхукъым, гуп ӏуэху, гуп ӏуэхущ мыхэр. Тэрмэш ищӏын хуей, сэ хъыбар тхьэмахуитӏ ипэ къезгъэжьат, ауэ хъуакъым, сэ седжэфакъым хъуну хуэдэ. Хъыбархэр жыу. Тыркум Тыркум мыр хъуащ, хэкум мыр хъуащ хуэдэу. Щапхъэ хъыбархэм елъытауэ гупсысэ си. Ауэдэ сайт, ауэдэ медиа нобэ зэкӏэ зы нэхъ мыхъуми интернетым къызэдгъэпэщыфын щхьэкӏэ улахуэ къахьу, ахъшэ къалэжьу, ар я лэжьыгъэу, абы фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэу цӏыху мылажьэмэ, уэрэ сэрэ ди гукъыдэжкӏэ, адыгагъэм къыхэкӏкӏэ сыткӏэ хъунукъым. Уэрэ сэрэ хуэдэхэм ди закъуэкъым, ауэ нэгъуэщӏ мис мыуэдэ ӏуэху зезыхуэу щыӏэхэм ӏуэху куэд яӏэщ. Мобыи, мыбыи, мобыи псоми лъэӏэсыф. Аращи, мы ӏуэхур ӏуэху хъун щхьэкӏэ, мыуэдэ ӏуэху щыӏэфын щхьэкӏэ, мыбы теухуауэ гууз-лыуз зиӏэ зыгуэр ахъшэкӏэ хэпшыну, ар цӏыху гуэрхэм лэжьапӏэ яхуэхъуу, абы фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэу, мы ӏуэхур ирамыхьэкӏыу щытмэ, мыр ӏуэху хъунукъым. Адрей хъуар щхьэгъэпцӏэжщ, сэ къызгурыӏуар ара? Нтӏэ аращ. Ауэ ди ар иджыкӏэ мыхьэра си къуэш. Астемыр мыр уеджэт, Муаммер итхащ, ди нэхъыжь Муаммер, ауэ уэ нэхъ хъарзынэ уеджэфынущ. Жыпӏар къыбдызощтэ, жи, мыст адыгэбзэ проблемым теухуауэ, мыст проблемыр ди щхьэ къралъхьащ, а проблемыр щыӏэ хуэдэу. Джар зэрыткъутэрэ макӏэ пстори, пстори жиӏам де тӏэкӏу щыуа си гугъэ къикӏар зыгуригъэӏуакъым, ауэ езы псалъэухам и контексткӏэ угупсысу щытмэ, ар дауэ ткъута хъуну жери ара си гугъэщ жиӏар, а мыстыр проблемыр. Левент укӏуэда? Левент кӏуэдащ. Сызэхэфхрэ? Сызэхэфхым зыгуэр къэфтхкъэ? Тхьэразэ пхухъу, Токъмакъ Айдын, Айдын, нтӏэ, Фейсбуккӏэ зэроцӏыху. Жьыщхьэ махуэ ухъу, куэду си гуапэщ. Уэрей мыхъуа, Левент, нтӏэ, пезгъэудрэ эфирыр? Нтӏэ, Левент, пызогъэудыж эфирыр ауэдэу щыхъуакӏэ. Тэмэм, тэмэм. Ара, Тхьэразэ къыпхухъу, къыфхухъу къыдэплъагъуами, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм зэхуигъазэ.